ይቅርታ ብቻ እንግዲህ ያው እንግዲህ ምን እናድርግ ኔትወርኩም ይሁን ወያኔዎችም ይሁኑ ምን እንደሆነ አላቅም ምንድነው አዎ እለን የግድ ሞርኒንግ ብለናል ኔትወርኩ እንኳን አስቸግሮን ነው እና ኮምፒውተር ቀይረን መጣን ምን አድርግ መቼም አያስቆም ከኮምፒውተሩም ይሁን ወይም ደግሞ ከኔትወርኩም ይሁን ወይም ኦፕሬተር ኤረርም ይሁን እንግዲህ የምታውቂው ነው አዎ እና ግን ተመልሰን መጥተናል ወያኔዎች ጁንታዎች የጁንታ ሳፖርተሮች አዎ መጀመሪያ እንትኑ ጠፋ ኮሜንት ሴክሽኑ ዲስአፒር እንደሳለን ከዛ ደግሞ እዛው ራሱ እንትና ቲፒኤልኤፍ ነው አዎ እሱ ነው እንደዚህ የሚያደርገው ያ he's sending several message ወብዬ ሰላም ብለናል ሃፒ መስቀል እንኳን ደህና መጣህ ነጉያው መጣናል ተመልሰን የት አባታቸው ያስቆሙናል እንዴ አይነት እኮ ያው አብነት ሄሎ ምላ my fellow citizen my fellow man my fellow Ethiopians welcome back ብለናል አየን አዎ እና ቀድም ስነግረ እንደነበረ 200 ነበር የምከፍለው እና እነዚህ ወያኔዎች እና እናንተ ዳብል ዲጂት ኢኮኖሚው ዳብል ዲጂት ዲቨሎፕ ኢትዮጵያን ማርኬት በኢኮኖሚ አደገ በዳብል ዲጂት እያሉ ሌክቸር የሚያደርጉት የኢንፍሌሽን ይባላል ኢንፍሌሽን you drop the inflation to the roof ያ 200 ነበር የምንከፍለው እኛ በእኛ ጊዜ ለሩም ዋን ሩም እንደውም እኮ ሴንትራል ፒያሳ yeah I was paying for one room $200 እና አሁን እነሱ አሁን ስንት ነው ያለ ነብዩ 5000 ነው ይሆናል ነው እኮ ዳብል ዲጂት እስቲ ተመልከተው 5000 ነው አሁን እኮ ያልከኝ እኮ አሁን ቢያንስ እንደውም ብታገኝ ነው እንደውም እዛ አካባቢ አታገኝም እንደውም እዛ አካባቢ የለም ፒያሳ እዛው central location for everything in walking distance everything I used to walk down Leghar station in the theater in the ambassador in the stadium 4 kilo everything in the walking distance everything was on walking distance if I want to I can go to 6 kilo 4 kilo walking distance ይኸው ደግሞ ኤርሚ መጣው ይለኛል ገደል ግባና ምን ልታደርገው የምትመጣት ወያኔ ቁራጭ ነው እና እንግዲህ ምንድነው እና ወያኔዎች አሁን ዛሬ አሁን ቅድም ያ ትግራይ የሚሉት ገብቶ ነበር እየተንጨረጨሩ ነው በአየር ተመተዋል በአየር የባይደን it is a misguided ዝም ብሎ እኮ ምንድን ሳንክሽ እኮ እንትን የለውም እኮ አብነት በፍጹም ምንም ይሄን ያህል አይደለም እኮ ሳንክሽኑ የነሱ ሳንክሽን there are no sanction food ታዲያ ምንድነው ሌላ ሳንክሽን የሚያደርጉት መሳሪያ ከዚህ ገዝተናናቅ የአሜሪካ መሳሪያ ብትገዛውም እኮ ትራቭሊንግ ኤክስፔንሱ በጣም ኤክስፔንሲቭ ነው to ship it from here እና እንደዛ ስለሆነ ምንም ነገር የለውም ዝም ብሎ የፕሮፓጋንዳ ሳንክሽን ነው እንጂ ሌላ ነገር የለውም it is a PR sanction it is a PR sanction የትኛው ኦፊሻል ትራቭል ሊያደርግ ነው የትኛው ኦፊሻል እንትን ሊያደርጉ ነው ባንክ ኒውዮርክ ባንክ ያለው ዋሽንግተን ዲሲ ባንክ ያለው የትኛው ኦፊሻል ነው ኢትዮጵያ ነው ኦፊሻል እና ምንም ነገር የለውም ዝም ብለ እንደው እኛም አንደጋግሞ የነሱን ሳንክሽን የባይደን ሳንክሽን nothing እና ፉድ ደግሞ they are not going to sanction food እና እንደዛ ስለሆነ ይሄን ያህልም ነገር የለውም በተለይ በዶክተር አብይ መንግስት ላይ ምንም ያመጣው ነገር የለም እንዴ እሱ እኮ ነው የሚለው እሱ እኮ ነው የሚያናድደው እሱ ላይ እኮ ነው ወያኔ ቴሮሪስት ግሩፕ ናቸው ኢንተርናሽናሊም እንኳን ይሄ አንድ ጊዜ ባለፈው ካፕል ኦፍ ዊክስ አጎ ይሄ አንድ ካናዳ ነን ፕሮፊት ኦርጋናይዜሽን አለ ነን ፕሮፊት ኦርጋናይዜሽን ይሄ በአለም ላይ ቴሮሪስቶችን እንትን የሚል ፎሎ አፕ ያደረገ ቴሮሪስት ግሩፖችን ሬጂስተር የሚያደርገው ኦርጋናይዜሽን አለ እና ቲፒኤልኤፍ
It has been on the list for years. It has been on the world terrorist list for years, guys. Yeah. እና እነዚህ በአሁን ብቻ እንትን በፓርላመንቱ ዴዚግኔትድ መባሉ ብቻ አይደለም። they've been on terrorist list, on the world terrorist list for many decades. እና እነዚህ እንደዛው ናቸው። ይሄ ደግሞ ኤርሚ ታውቆብሃል። አንተ ባንዳ ነህ። የባንዳ ልጅ ባንዳ ነህ አንተ፣ ውሸታም ሌባ። እስካሁን ድረስ ስትዋሽ ነው የኖርከው። ታውቆብሃል። ባንዳ፣ እልም ያልክ ግጥም ያልክ ባንዳ። አዎ። እና ባይደን የራሱ ችግር አለበት ከዚህ ዶሜስቲክሊ እና ከዚሁ እዛው የራሱ እንትን የሱ የፖለቲካ ማጣጣሚያ አንሆንም ኢትዮጵያውያኖች። አንሆንም። እሱ እንትን የሱን ፖለቲካ እንትን የሚያስረሳ ነገር ነው የሚፈልገው። እና ዶሜስቲክሊ ባይደን he's in trouble. He's down on the poll. He's not handling any domestic issue or international issue very well. እና they're in trouble. እና የነሱ ደግሞ እንትን ማረሻሻ አንሆንም። እና አሁን እንግዲህ ምንድነው ይሄ ዶክተር አብይ አድሚኒስትሬሽን እና ቅድም ስንናገር የነበረው ምርጫ ያደረጉ ጀርመኖች አሁን ደግሞ ዘይገንቱ ፎርም ዜር ገቨርንመንት እያደረጉ ነው። ኢትዮጵያ ላይ የሚሆነው ያ ነው። ምንም ልዩነት የለውም። what's happening in Germany, it is happening in Ethiopia. እና ይሄ በወርልድ አክሰፕትድ የሆነ ስታንዳርድ ሩቲን እንትን ነው። ሩቲንሊ it is happening around the world እና የተለየ ነገር አይደለም። ስማ አንተ TPLF ደንቆሮ፣ what's happening in Germany, it is happening in Ethiopia. We had an election, German had an election. Now they're going to form their government. We are going to form our government. Nothing. እና ምንም ነገር እና በዓለም ላይ የሚደረግ ነገር ነው የምንሰራኛ ኢትዮጵያውያን። በዓለም ላይ የሌለ ነገር አይደለም ፕራክቲስ እያደረግን ያለ ነው። በዓለም ላይ የሌለ ነገር ከብቶችን የምትገሉ ሴቶችና ህፃናቶችን፣ አሮጊቶችን፣ ሰዎችን ሲቪሊያን የምታፈናቅሉ፣ ሆምለስ የምታደርጉ እናንተ። በዓለም ላይ የማይደረግ ነገር የምታደርጉት እናንተ ናችሁ። ንፍጣም ኤርሚ፣ አንተ የ360 አጨብጫቢ አልነበርክም እንዴ? ዛሬ ደግሞ አይደለሁም ብል ንፍጣም፣ የኤርሚያስ ደጋፊ አልነበርክም አንተ? ስንት ጊዜ መጠ ነው ሌክቸር የምታደርገን የነበረው? 360 እያልክ እኮ ነው ልቤን የምታደርቀው። ገደል ግባ ሂፖክረት፣ ሌባ። 360 እያለ እኮ ነው ልቤን የሚያደርቀኝ የነበረው። አሁን ይኸው ራሱ ይኸውን ተመልከተው፣ ራሱ ይጽፋል 360 አይ ላቭ 360። ሄድና ኤርሚያስ ይሸጉርህ። ሜኪ ጉድ ሞርኒንግ ብለናል። ዌልካም ባክ ብራዘር። ነህ የ360 እንትን ነህ፣ የእነሱ ቆለጣ። እና ኢትዮጵያ የሚዲያ እጥረት የለም። የሚዲያ እጥረት የለም ኢትዮጵያ ውስጥ። እነዚህ 360 ከዚህ እነ ኤርሚ ከዋሽንግተን ዲሲ ሆነው ተቀምጠው እነሱ በቃ የገንዘብ መስሪያ ነው የሚያደርጉ። የገንዘብ መስሪያ ነው በቃ፣ ሌላ ነገር የላቸውም። ለኢትዮጵያ ሕዝብ አዝነው አይደለም። ለኢትዮጵያ ሕዝብ አዝነው አይደለም። እነሱ የራሳቸው this is how they make their living. They all are unprofessional. They have no skill. This is how they make their money. እንጂ ለኢትዮጵያ ሕዝብ ምንም ነገር አንድ እናስተምራለን ይላል። እዛው
እዛው አዲስ አበባ ላይ ያሉ ብዙ ሚዲያዎች አሉ። አዎ ውብዬ ሰላችሁን እንዴ? በጣም እኮ በዛ። ዝም ብሎ ማንም እየተነሳ ግሩፕም እየተነሳ ግለሰቡም እየተነሳ ያ ኒውስ ብሬኪንግ ኒውስ ይልሻል። ደግሞ እኮ ብዙ ጊዜ ሪሳይክል ነው የሚያደርጉት። ያ ሌላ ነገር የለውም። ወይም ገቨርንመንታል ወይም ደግሞ ከዚህ ከአልጀዚራ እነሱ እንግዲህ እነ ቢቢሲ ሪሶርሱም አላቸው። አትሊስት they travel they do investigative work ያደርጋሉ። አሁን 360 ምን አባቱ አድርጎ ነው? የትኛውን ኢንቨስቲጌቲቭ ሪፖርት አድርጎ ነው መጣችሁ እንትናችሁ የምትሉ? እነሱንም እንደ ኒውስ ሚዲያ የምንቆጥራቸው እንዴ? ታዲያስ ዋን ኒውስ ሪሳይክል እኮ ነው የሚያደርጉት። ሪሳይክል እና 360 ማለት የነሱ ገንዘብ this is how they make their living. that's it. ዩቲዩብም ከፈላቸው እነሱም ፈንድሬዝ የሚያደርጉ they are using the Ethiopian culture, the Ethiopian politics to make their money. They live here. If they want to help the people, they should live on the ground. They should live in the ground like the other peoples. እዚህ ተቀምጦ ልጆቹንም እንትንም እያደረገ እነሱ ግን የሚያባላ መርዛቸውን ብቻ ነው እንትን የሚሉ። አይኖሩበትም። እየኖሩ አይደሉም። ታክስ አይከፍሉም። መዛገር ታክስ አይከፍሉ። የኢትዮጵያን ህዝብ የኢትዮጵያን ባህል ፖለቲክስ ያንን ነው እያወሩ they use them to make money, to make a living. that's it. ጎበዞች ከሆኑ ለምን ሌላ ቦታ አይሰሩም? እንግዲህ ታዲያ CNN ለምን አይገባም? ፎክስ ሲቢኤስ ለምን አይሰራም? የላቸውማ። ኖሌጅ የለም። this is basic guys. ብዙዎቻችን we work in incorporate America. እነሱ ግን የላቸውም፣ ስኪል የላቸውም። የኖ ስኪል ኖ ኖሌጅ ንፍጣሞች። እና ይሄ እንትን ይበል፣ ይሄ ይግባችሁ። እንደነ ኤርሚ ያላችሁ ተበዳ ይለኛል። ራስክን ሂድና አንተ ራስክን ሸጉረው ንፍጣም። እኔ ሌባ አይደለሁም። እኔ ፈንድሬዚንግ አድርጉልኝ አልልም። ፈንድሬዚንግ ላይክ አድርገኝ እያልኩ አልለምንም። የለማይ ልጅ አንተ ነህ ፈሳ። ራሴ እንደሌለው በምኖርበት ዓለም I compete. I found a job. I work in corporate America. You son of a bitch. Tell Ermias and the so-called 360, tell them to get a job in corporate America. Tell them to get a skill. ለቃውት የመጣውን ህዝብ በህብረተሰብ እኮ የእነሱን ባህል ፖለቲክስ ያንን እኮ እያወሩ ነው እነሱ ገንዘብ ሜክ የሚያደርጉ። that's it. they use them for money. እንዳንተ ያለው ድንቁሩ ግን አይገባውም። ሄድና ይሸጉርህ። ኤርሚ ሄድና ኤርሚያስ ይሸጉርህ ንፍጣ። ታዲያስ እንዴ ለምን ኡበር አይነዳም እንደ ሌሎች? ሀብታሙ አያሌው ለኦሮሞ ይጮህ፣ ሀብታሙ አያሌው ለአማራ የሚጮህ ነው። ያጮህና የሚጮህ ከሆነ ሄድና እዛው እየኖረ እዛው ይጮህ። እኔ የመጣሁበት ህብረተሰብ ማነው ሀብታሙ አያሌው የሚለውን የሚሰሙበትም የላቸውም። there is no means, there is no YouTube, no network. they can't hear him. የባንዳ ልጅ ትግራይ TPLF ሰማህ አይደል? አባትህ ሙቶ ይሆናል ዛሬ። ጌታቸው አሰፋ ይሄ እኮ የጌታቸው ረዳ ልጅ ነው። ትግራይ ይህ ሌባ ቀጣፊ የጌታቸው ልጅ ነው። እና ሙቶልሃል አባትህ። ኤር ካምፔን ሙቶልሃል ዛሬ። እና እንግዲህ አሁን ይኸው ገቨርንመንት ዶክተር አብይ ሂዝ ገን ቱ ፎርም እሌና ግርሞርኒ ብለናል። ቁራጭ
ፎርም ገቨርንመንቱ ፎርም ይደረጋል እንደ ጀርመን እንደ ዲቨሎፕድ ካንትሪ ይደረጋል እዛ እነዚህን the first thing first እነዚህ ወያኔዎችን መጥፋት አለባቸው እነሱ ሰምተኛል አይደለም ትግራይ yeah the first day of business yeah the first day of business yeah the new government must ensure safety and security to the Ethiopian people the first in priority እና ያንን ደግሞ በምንነው ጋራንቲ የሚሆነው destroy junta once for all destroy junta how እንዴት ነው የኢትዮጵያ ህዝብ ሴፍቲ እና ሴኩሪቲ ጋራንቲ የሚሆነው ያ by destroying junta እነሱ ናቸው በቃ ኦነግን የሚቀጥሩ እነሱ ከኦነግ ጋር የሚሰሩ እነሱ ከቴሮሪስት ጋር ይሄ ማን ነው ይሄ ደግሞ አሉ ቴሮሪስት ስሞል ግሩፖች አሉ ቴሮሪስቶች አሉ ባብ ወርቁ ግርሞን ይበለናል ጌታዬ ያው what did he say መቼ ጻድቃን ተናገረና ሌሎች እኮ ናቸው የተናገሩ they are divided they create division in between them now ሰምተናል ያልሰማን እንዳይመስል ጻድቃን ምንድነው ያላለ ጻድቃን ሄድና he wasn't included in the press release እኔ ካየሁት የለበትም እሱ የለበትም our own military አልሰማሁም እሱ ያንተ ነው እሱ ያንተ ነው ሌባ እስቲ አሁን ሙቶም እንደ ጻድቃን ወይም አሁን እንኳን አንተ እንትን ልትል ነው ሙቶ ይሆናል በኤር ካምፔን ጻድቃን ለዛ ነው ስሙንም የጠራኸው ለዛ ነው ያ ድሪም ኦን ጻድቃን እንዴት ታዲያስ ኤፍሬም ንገረው ከዛ ከንትኑ ውስጥ የለም ከዚህ ከነሱ ሃይ ሚሊታሪ ኦፊሰር ከተባሉት የለም where was he TPLF where was he የለም እኔ ሁሉ ጊዜ እንዳማረብኝ እኮ ነው አንቺ ደግሞ ዛሬ ነው ያማረብትኛለሽ እንዴ ሁሉ ጊዜ እኮ ነው ሁሉ ጊዜ ነው እኔ እንዳማረብኝ አምሮብሃል ትለኛለሽ እኔ አልሰርቅ እንደሰው እንደነዚህ አላጭበረብር እንደነ 360 ለምንድን ነው why he wasn't there TPLF why he wasn't there yeah why he wasn't there እና እንትን አሁን ገቨርንመንታችን ፎርም እያደረግነን ነው እሱ ገቨርንመንታችን ፎርም እያደረግነን ነው ገቨርንመንታችን ፎርም ባናደርግ ብንችል ኑሮ እየተሸነፍነን ነው እንላለን ታንኪው አልኩሽ እኮ አይ ላቭ ዩ ቱ እንዴ ታንኪው ብያለሁኝ ታንኪው ይድገምብሽ ነገ ደግሞ አመዳም ትይኛለሽ እንግዲህ ምን አለ ያንቺ ነገር እንደዛ እኮ ነው ለአንድ ቀን I guess ነገ ደግሞ አመዳም ትይኛለሽ ዛሬ አልተሸጎርክም ትይኛለሽ ሹገር ማማ የለችም ትይኛለሽ ዛሬ ሹገር ማማ መጣለች ትያለሽ ትናንትና አልተሸጎርሽም መሰል ትንሽ ጸባይሽ እንዴት ነው ዛሬ ይኸውልህ TPLF እኛን እኛ ፎርም ባናደርግ ኑሮ ገቨርንመንት በጣም ተጨናንቀን ፖስት ፖንድ ብናደርገው ምን ብንለው ኑሮ
እንደዛ ትል ነበር እያሸነፋችሁ እንል ነበር ግን አይደለማ we're moving forward dude you can't stop us we're forming our government we are forming our government we're moving forward how you can't stop us እስቲ እናንተ ለምንድን ነው ታዲያ why didn't you attend the world meeting United Nations meeting how come we were the deputy minister prime minister he was attending he was addressing the United Nations the world yeah እናንተ ግን በረሃ ነው ያላችሁ እንዴ ቀልደኛ ነው እንዴ ይቀልዳል እንዴ now if our prime minister our lieutenant prime minister deputy prime minister if he wasn't addressing the United Nations yeah you say oh we are in trouble but we are not in trouble he was addressing he was telling the world እናንተ ግን በረሃ ነው ያላችሁ እንኳን በረሃ ነውና መቀሌ ነው ትለኛል መቀሌም አይደላችሁም መቀሌ ሰላም ብለናል አዘብዬ ሰላም ብለናል መቀሌም አይደላችሁም እንዴ በእውነት ነብዩ ደውል ነብዩ እና ምንድነው መቀሌ እንኳን ሳይቀመጡ እንግዲህ ተመልከት እንግዲህ ዩናይትድ ኔሽን ተጋብዘው አልመጡ how no one invited them how እንደዚህ ሳይመጡ ወርልድ ሚቲንግ አቴንድ ሳያደርጉ እናሸንፋለን ይለኛል ጆከሮች ናችሁ እንዴ በፍጹም እያለቅሽ ነው አሁን እኮ ያላችሁበት እንኳን አይታወቅም መቀሌ እንኳን አይደላችሁም ጁንታው መቀሌ አይደለም እንዴት ነው እናሸንፋለን ስትል እኮ we have to see some sign ማየት አለብን እኮ yeah oh 1/3 of America control መንደር ተቆጣጥረ መንደር እያያዝክ አሸነፍኩ ማለት አይቻልም call from hello love you yeah ሰላም ነው to accept press 1 hello ወንድም ጋሼ ሰላም ነው ጋሼ እግዚአብሔር ይመስገን እንዴት ነህ ሰላም ነው ወይ አለን ይመስገን ነው እንኳን አደረሰ ትላንትና እኮ ከቤተሰብ ጋር ነበርኩኝና በሄድፎን አድርጌ እየሰማኋችሁ ነበረ ምንም ማድረግ አልቻልኩኝም እና እያንዳንዱ ነገር ሰምቼ በጣም ቅጥል ብዬ ነበርና በነገራችን ላይ ያ ወርጋት ወይዘሮ መሬትን እንደዛ መናገሩ በጣም አናዶኛል በዛ በጣም ተናድጃለሁ ግን ከሁሉም በጣም ያናደደኝ የእናንተ መናደድ በጣም አናዶኛል የእናንተ መናደድ በጣም ነው ያናደደኝ ነኩዬ እሺ እንዴት በዚህ ወርጋት እናደዳላችሁ አይ የኛን እንዴት እንኳን ትናንትና ብንሳሳት ዛሬ ኮሬክት እናደርገዋለን ምንም ችግር የለውም አትናደዱበት ነኩዬ ምንም ግን ወይዘሮ መሬትን መሳደቡ በጣም አናዶኛል እና ትናንትና በቃ መደወል ስላልቻልኩኝ ነው እንጂ ብዙ ምነግረው ነገር አለ በነገራችን ላይ እያንዳንዱ ነገር አስታውሳታለሁ እና መናገር ይችላል ነጉየለ እንዴ ታዲያስ anytime okay እንት ጠይቀው እስቲ ነጉዬ መኪና ውስጥ ጂፒኤስ አለ ወይ ብለህ ጠይቀው መኪናው ጂፒኤስ አለ ወይ ጂፒኤስ ይጠቀማል ቆይ እንትኑ ጋር ልግባና እኔም እንዳየው ማለት ነው ጂፒኤስ መኪናው ጂፒኤስ አለ ወይ መኪናው ወይ ስልክ ላይ ያለው ጂፒኤስ ተጠቀምበታል ወይ ጂፒኤስ አይመስለኝም አይ ስልኩ ላይ ይታለው መለሰ አይመልስም እንዴ ምን አባቱ ነው የሚመልስ እንግዲህ እየጻፈ ይሆናል ገና ፈርቶ ይሆናል አው ያው አለው ግን ባይመልስም ግድ የለም ነግረዋለሁ አው አንተ ቆረቆንዳ አህያ ጂፒኤስን ኢንቨንት ያደረገው ሳይንቲስት ቅጣው እጅጉ ይባላል እሺ ደንቆሮ
ሳይንቲስት ቅጣው እጅጉ ይባላል። ሰማ ባለ 68 አይኪው እሱን ረስቼዋለሁ እኮ። አዎ 68 ነው አይኪያችኋልን እኮ። ባለ 68 አይኪው አማራው ቅጣው እጅጉ ነው። ጂፒኤስን ኢንቨንት ያደረገው ቲፒኤልኤፍ እሺ። በዛ ላይ ደግሞ እሱ ኢንጂነር ሳይንቲስት ቅጣው እጅጉ ነው የሚባለው። ሁለት ፓተንትድ የሆኑ ሮኬት ቴክኖሎጂዎች አሉ። በስሙ ፓተንት በናሳ ፓተንት የተደረገ እሱ እያለ ምንም አይነት ኮሎምቢያ ይሁን ቻሌንጀር ይሁን ምንም አይነት ሮኬት እሱ ካልፈረመ አይነሳም ነበረ። የት አባቱ እኔም እኮ ትናንትና ረሳሁትኝ። አሁን የእነሱን ይሄ ያበይ ግድቡን ማን ነበር ኢንጂነሩ ሲመራው የነበረ? አማራው አይደለም የገደሉት? ስመኘው ዲዛይን ያደረገው እሱ ነው። አዎ የሰራው እሱ ነው። አዎ ደረጃ የደረሰው እሱ ነው። እና ልንገርህ እንደውም ነጉዬ እና በጣም የሚገርም ነገር ተርባይኖቹን የተወሰኑትን ተርባይን የነ ቲፒኤልኤፍ ኢንጂነሮች ሜትሪክ ሰርተውት አልሰራም ማለት ባለ 200 አይኪዎች ማለት ነው። አልሰራም ሲል የሆነ የጣሊያን ኮርፖሬሽን ነው ቴክ ኦቨር ያደረገው። በነገራችን ላይ ሜቴክ እያሉ እንትን ያቀረሻሉ አይደል? ሜቴክን እኮ ያቋቋመው እኮ ደርግ ነው እኮ ስሙን ቀየሩት እንጂ እግዚአብሔርን ለካ ሰርቀውት ነው። ከመንገድ ሰርቀውት ነው። በእንትን ደረጃ የተወሰነ ኮንስትራክሽን ተደርጎ ነበረ። እንዳለ ብሉፕሪንቱን ያስቀመጠው ደርግ ነው። ደርግ ነው በሙሉ ሜቴክን የፈጠረው ደርግ ነው። በቃ የአዲስ አበባ ልጅ ግደለኝ አንተ ሌባ ውሸታም ከገጠር መጣ ብለህ ነው እንደዚህ የሚዋሸ ይለቃ። ኧረ ተው አራም በለው። የኔ አባት ከገጠር ነው የመጣው ግን በለው እና አይኪዋችን 68 ነው። የእናንተ እስኪ በዓለም ደረጃ የሚታወቅ ሳይንቲስት እስኪ አንድ ጥራልን በለው እስኪ። አንድ እኛ አንድ ጥራልን ለሳምፕል ጥራልን። ያው የሚጮሁበት ኢንጂነሩ እሱ ታዲያ ወያኔ ኢንጂነርማ ቢኖራቸው መቼ ያንን ስራ ለሱ ይሰጡት ነበረ? አይሰጡትም። መኬት ያመጡታል። የእነሱ ኢንጂነሮች እኮ አልኩህ እኮ የህወሓት ኢንጂነሮች ተርባይኑን እንሰራለን ብለው 2 ነው 3 ተርባይን ሰርተው ቢሉት ሊንቀሳቀስ ነው። እንዴ ደግሞ ይሄስ ላይኝ ይለኛል። እንዴ ታዲያ ለምንድን የእናንተን ኢንጂነሮች አልቀጠርክም? ታዲያ ለስመኘው አሳልፋችሁ የሰጣችሁት ሌባ የላቸውም። ኦኬ አምላይንግ ማለት ይገለ ሆለን አንድ ሳይንቲስት ጥራ ሬኮግናይዝ የሆነ ሳይንቲስት ጥራ በዓለም ላይ የታወቀ አንድ ነገር የሰራ ሌባ ይህ ሌባ ውሸታም ሌባ አንድ የላቸውም። ነገርኩት እኮ መኪና ውስጥ እና ስልክ ላይ ያለውን ጂፒኤስ ኢንቨንት ያደረገው ኢንጂነር ቅጣው እጅጉ ወይም ሳይንቲስት ቅጣው እጅጉ ነው። ዋጣት ያንን ጂፒኤስ በተጠቀምክ ቁጥር አስታውሰኝ። እሺ በቃ አሁንማ እኮ ያን የስመኘውንም ለዛ እኮ ነው ገብቷል። ትናንትና ረስቼዋለሁኝ እኮ 68 እያለ 68 ካለው ለምን ቀጠሩት? ሜን ኢንጂነር ቢለው ሜን አርክቴክት እሱ ነው። ዲዛይን ያደረገው እሱ ነው። ስለአሁን ኮንስትራክሽኑን ሲመራ የነበረው እሱ ነው ምናምን እና ነገርኩት እኮ የእናንተ ኢንጂነሮች የሜቴክ ኢንጂነሮች 2 ነው 3 ተርባይን ሰርተው ቢሉት ሂዝ ላይንግ ይላል። ይሄ ከብት ስለ ደብተራ ደግሞ ልንገረው ያያ ንገረውማ። ዋናው ደብተራ የሚባለው የነበረው ገና ሞደርን ስኩል ሳይጀመር አሁንም በቤተ ክህነት ደረጃ ደብተራ ማለት በሃይስት ራንክ ማለት ነው። ኢኩቫለንት ቱ ፒኤችዲ ማለት ነው። የሚለው ታይትል ደብተር ከሚለው የመጣ ነው። የደብተር ኤክስፐርት ማለት የተማረ
ናሌጅ አለው ማለት ነው። በቃ እንደዚህ እኮ እንደ ኬሚስት እኮ ማለት ናቸው እንትን ይሉ ነበር ፍላወሩን ምናምኑን እያደባለቁ ኬሚስቶች ናቸው ሂስቶሪያን ናቸው ብዙ እንትን ሳይኮሎጂ ስትላቸው ትችላለህ እንደውም እነሱ ብዙ ሰው የማይገባው ደብተራ ሲባል አሁን ለምሳሌ በመንፈሳዊ ዓለም ሁለቱንም ነው የሚማሩት ይኸውልህ ተመልከት የእግዚአብሔርን ይማራሉ የሰይጣንን ይማራሉ ገባህ ብለው ነገር ደብተራው መጥፎ ከሆነ ወይ ለሆዱ ካደረ ወደ ሰይጣኑ ዓለም ይገባል ማለት ነው እና ወደ ሰይጣኑ ዓለም ሲገባ አሁን ለምሳሌ አስማት የሚባለው ነገር አለ አይደል አስማት ማለት ስሞች ማለት ነው እና የተለያዩ የአጋንንት ስሞችን እየጠራ አሁን ለምሳሌ ቅዱስ ገብርኤል ቅዱስ ሚካኤል ቅዱስ ሩፋኤል ቅዱስ ራፋኤል የሚባሉ መላእክቶች አሉ አይደል 12 የመላእክት ነገድ አዛዦቻቸው ሴንቶች እና በሰይጣኑም ዓለምም ልክ እንደዛ ነው ስትራክቸር የተደረገው አሁን ለምሳሌ ሁለት ምሳሌ ብሰጥህ አሁን አሜሪካን ሀገር ባፎሜት የሚባል ሰይጣን አለ አይደል ለጉዬ ይሄ የፍየል ጭንቅላት ኖሮት እጁን ወደ ላይና ወደ ታች አደረገ ምናምን ማለት ነው እና ባፎሜት ማለት የሙዚቃው ዓለም ዋናው እሱ ነው እና በመጽሐፍ ቅዱስ ደግሞ ሌጊዮን የሚባል ደግሞ ሰይጣን አለ ሌጊዮን ደግሞ ባህር ውስጥ ያሉትን አጋንንቶች የሚመራ ማለት ነው ስም አላቸው እና ደብተራዎቹ እነሱንም አጋንንት ዓለም ላይ ያሉትን አዛዦቹ ሁሉ በስም ያውቋቸዋል እና አስማት የሚባለው እሱ ነው በስም እየጠሩ እንዲያርግልኝ አሁን በትክክለኛው መንፈሳዊ ዓለም ከሆነ በስማቸው ጠርተው ድብልቅልቃቸውን ነው የሚያወጡት መጥፎ ደብተራ ግን ከሆነ በስሙ ጠርቶ መጥፎ ነገር እንዲያደርግ ጠንቋይ ማለት ጠንቅ ዋይ ማለት ነው ጠንቅ ውስጥ የሚውል ማለት ነው ጠንቅ ውስጥ ዴፊኒሽን ነው ስማንት ደንቆሮ ነው ወደ ጅብማ ቢቀየሩ እኮ መቀሌ መተን በላንተን ይጨርሳችሁ ነበር እንደው እኔ ቮለንቲር አድርጌ ወደ ጅብ ቀየር ነበር ሌባ ተፈጥሮ ጋር የማይሄድ በቃ እንዲህ አይነት ሎጂክ ያለው ሰው ነው እና ደብተራ ማለት ትልቁ ራንክ ነው በቤተክርስቲያን ውስጥ ደብተራ ከተባለ ፒኤችዲ ማለት ነው ሁሉንም ነገር የሚያውቅ ማለት ነው ጥሩ ደብተራዎችም እንዳሉ መጥፎ ደብተራዎች አሉ ልክ እንደ ሂውመን ቢሄቪየር ሂውመን ኔቸር ነው ያ ፖለቲካ አሁን አሜሪካ ባድ ትራምፕ አለ እንደገና ደግሞ ሌሎች ደግሞ አሉ ጥሩ የሚሰሩ ትክክል በቃ ሂውመን ኔቸር ነው መንፈሳዊ ዓለም ላይ ሆነው አሁን ለምሳሌ ጥሩ ምሳሌ ብሰጠው ማለት ነው የራሱ ፓትሪያርክ ማለት ነው አሁን የተቀመጠው ሰይጣኑ መጥፎ ፓትሪያርክ ነው ይሄ ባድ ፓትሪያርክ አይደል እንደ ታዲያስ ያኛው ደግሞ አለ በጣም ጥሩ ሁሉ ጊዜ ሰው የሚያቀራርብ የማያጣላ በቃ እንደዛ ያለ በቃ እንደዛ ነው ሲገለጥ እሺ ጥሩ ፓትሪያርክ አለ መጥፎ ፓትሪያርክ አለ ጥሩ ደብተራ አለ መጥፎ ደብተራ አለ ግን ደብተራ ባይ ዴፊኒሽን ሲገለጥ እንዲገባሽ ደብተራ በጣም የተማረ በጣም ሌላ ሌቭል ላይ ያለ መንፈሳዊ ሰው ማለት ነው ታዲያስ የደብተር ንጉስ ማለት እኮ ነው በእኛ የደብተር ንጉስ ደብተራ በቃ ኤግዛክትሊ ሌባ እና ሌላ ደግሞ ቀደም ደግሞ ስለ ጨው ስለ እንቁላል ስለ ደብል ዲጂት ግሮት ስለ ፓቨርቲ ምናምን ሲናገር ነበር እና በመጀመሪያ ደረጃ ቲፒኤልኤፍ አንድ ነገር ሊገባሽ የሚገባው ነገር በደርግ ጊዜ 100 ብር የነበረው በአሁኑ ጊዜ 5,000 ብር ነው እሺ 5 እንደኔ ቀደም እኮ ነገርኩህ ሰው ፒያሳ ላይ 200 ነበር የምከፍል ነው እኮ ማለት ለአንድ ሩም ሶረንድ ሲስተም ዋተር ኢንክሉድድ ሆኖ ተመልከት 200 እና ምንድን ነበር አሁን ኪሎ ጨው 40 ብር በእኛ ጊዜ እኮ ኪሎ ጨው 50 ሳንቲም ነበር ምንድን ነው የምታወራው እንዴ እንትን ይሰጡ ነበር እንጂ አታስታውስም እንዴ አንድ ነገር ስትገዛ
ምርቃት እየተባለ ከረሚላ ፍሪ ካንዲ እንሰጥ ነበረ ታዲያስ ታሪክ ነው ጉዬ እንደውም ያልሽ ትገለግ ልንገርሽ አሁን ለምሳሌ ቀበሌ ሄደሽ አንድ ኩንታል ጤፍ ከገዛች ባለጌ ወንበር ምርቃት ይሰጥሽ ነበር ታዲያስ እንዴ ባር ላይ ተቀመጠበት ባለጌ ወንበር ምርቃት ይሰጥሽ በእውነት እግዚአብሔር ለካንዲዋ እንኳን ብለን እንላላክ ነበር ካንዲ ለማግኘት ኤክስትራ ምርቃቱ ላይ ነበረ ነገር ነው ፕሮፋሲናችን እናይጠፉት እኮ ገብጋባ የሆነ ጀኔሬሽን የፈጠሩብን ሳብ እንዴ በእውነት አንድ ባህር ዳር ውስጥ እንትን ነበሩ ዳቦ ቤት ነበሩ አንድ ዳቦ ቤት ያላቸው ሰውዬ እና እንደዚህ ዳቦ በየቦታው በየሱቁ ውሰዱልኝ ብለውን እንወስዳለን ስንመጣ እንደዚህ ተሰልፈን ፍሪ ዳቦ ይሰጡን ነበር እኮ በቃ ፍሪ በቃ ሄደን ስላደረስን ልክ ነው እንዴ እስቲ ዛሬ ፍሪ ዳቦ ማን የሚሰጥህ አሁን ትክክል ማንም ይቀማል እንጂ የሚሰጥ የለም በፍጹም በዛ ላይ ደግሞ ቲቪኤልኤፍ አንደንቆሮ ፓቨርቲ 29% ነው ስላለ እንደ ኢትዮጵያ ውስጥ ምንድን ነው የምታወራ ያለው እንዴ አዲስ አበባ በጎዳና ተዳዳሪ ተጨናንቃለች አይደል እንዴ በእኛ ጊዜ እኮ ነበር የጎዳና ተዳዳሪ እኮ የሚባል ነገር አልነበረም እኮ የለም ራሱ ለምነው የቀበሌ ቤት ሄደው ነበር የሚተኛው እንዴ ታዲያስ ሆምለስ በእኛ ጊዜ በጊዜ ሆምለስ የሚባል ሰው አልነበረም ለማኝ የተወሰነ ነበረ ለምኖ ግን የሚያድርበት ቤት ነበረው እንዴ አራንዱ የነበረው ቤት ብታየው እኔ የማውቀው ሰውዬ እየለመነ ቤቱን ብታየው እኮ ሞደርን ቤቱን ብታየው አዎ ፍሩኮችም ነበሩ ለጉዬ ፍሩኮች ነበሩ ቁስል የሚመስል ነገር ተቀብተው ጋዝ እያደረጉ ሻይን እንዲሆን ህፃን ልጅ ተበድረው ልጄ ነው ፍሩኮችም ነበሩ በዛ ጊዜ ግን ሆምለስነስ አልነበረም ሆምለስ አልነበረም ቲኬልፍ ምንድን ነው የምታወራው እንደውም አንዱ ምን አደረገ መሰለ እንደዚህ እንትን አትልም መንግስት የመንግስት ቤት የቀበሌ ቤት ተቀበል ተባለ አንድ ሰውዬ እና ሄዶ ቀበሌ ከሰሳቸው መንግስትን እኔ እኮ ከእናንተ የቀበሌ ቤት በላይ አለኝ ብሎ እና በጣም በዛ ላይ ደግሞ ሌላ ነገር ልንገረው ይሄ እውነት እንጭጭ የሆነ እኔ ልነግርህ አልችልም እኮ በኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ እንደ ወያኔ ጊዜ የተሰደደ ሰው የለም እንደውም ምን አለ መሰለ አብዛኛው የተሰደደው ወደ አረብ ሀገር ምናምን አማራና ኦሮሞ ነው አለ አይደል ያለውን ነገር እሱን አልገባበት ምክንያቱም መጥፎ ንግግር ልናገር ስለማልፈልግ ማለት ነው ግን ቲፒኤልኤፍዬ ጭንቅላትሽን ከተጠቀምሽው ማለት ነው ሂሳብ ልስጥሽ ፐርካፒታ የሚባል ነገር ታውቂያለሽ ቲፒኤልኤፍዬ ፐርካፒታ ሰምተሃል አንተ ፐርካፒታ ምን እንደሆነ ታውቃለህ ቲፒኤልኤፍ ፐርካፒታ ማለት ምን መሰለሽ አዎ በቁጥር አማራና ኦሮሞ ይበልጥ ተሰደዋል ነምበር 1 ፐርካፒታ ግን በዘር አንጻር ከዘር ውስጥ ካለው ሰው ምን ያህል ተሰደዋል በሚለው ግን ከእናንተ በላይ የተሰደደ የለም ቲፒኤልኤፍ እናንተ 6 ሚሊዮን ናቸው አይደለ አማራውና ኦሮሞ ግን 30 ሚሊዮን 40 ሚሊዮን ወይ 20 ሚሊዮን ነው ፐርካፒታ ከ6 ሚሊዮን ግን አብዛኛው ፐርካፒታ ከእናንተ ዘር ብቻ የተሰደደው ከሁሉም ዘር በላይ ነው ያ ፐርካፒታ ተብለሃል አንተ ንፍጣ እናንተ እንደ አማራውና እንደ ኦሮሞ ቁጥር ቢኖራችሁ ኖሮ ከእናንተ በላይ የተሰደደ ሰው የለም ቲፒኤልኤፍ እሺ ስለዚህ እነሱ እኮ ሲመጡ እኮ በቃ በአጠቃላይ እንትን አዲስ አበባን መንገድ ላይ እንትን ብለው የነበሩ ከነሱ ይዘውት የመጡት ትግራዮች ናቸው አዲስ አበባ በሙሉ የሚለምኑ የነበሩ እንዴ ታዲያስ እንደውም አንድ ጊዜ አዲስ አበባ እዛ ከንቲባ የሚባል ለቫኬሽን ጊዜ ጸጉሬን ከንቲባ ጸጉሬን ይባላል ፒያሳ የኤርትራኖች ነው አሁን እንኳን ይዘጋ አላውቅም እና እዛ ሄጄ
ጸጉርን እየተከረከምኩኝ ባለቤቱ ኤርትራዊ ነው ወንዛ የሚሰሩት ኢትዮጵያኖች ናቸውና የሆኑ ትግራዮች መጥተው መለመን ጀመሩ ነጉዬ እና ምን ቢሏቸው ጥሩ ነው ባካችሁን ቤተ መንግስት ሄዳችሁ ለምኑ በጣም ነው ያልኩት ያኔ ያው ጦርነቱ አልጀመረም ከኤርትራ ጋር ምናምን ሰላም ነበር ግን የጨረስኩት እና በዛ ላይ ደግሞ ቲፒኤልኤፍ እናንተ በጣም የሰለጠናችሁ አይኪው ምናምን ኦኬ ነፍሴ በጣም የሰለጠናችሁ መሆናችሁን በምንዳውቅ ታውቃለህ ቲፒኤልኤፍ አፍሪካ ውስጥ አለ የሚባል ቤተ መንግስት ማለት ነው ቲፒኤልኤፍ ልዩ ቤተ መንግስት እንግዲህ አፍሪካ ውስጥ አሉ ከተባሉ ቤተ መንግስቶች ውስጥ ነው በተለይ ድሮ ኮንስትራክት ተደርጎ ማለት ነው በጃንሆይ ጊዜ እንዴት ታዲያስ አይተነዋል እኮ ያ መኪናዎችን 40 ነው ምናምን የድሮ መኪናዎችን አይተው they didn't do anything እነዛ መኪናዎችን አይኪው የሌላቸው መሆኑን እሱ ነው እኮ የሚያሳይ ዶክተር አብይማ የሰራውን አየነው እኮ እነዛ መኪናዎች ሲያገኝ ሌቦች እና ታሪኩ መሰለ ለኩዬ ያንን የመሰለ የሚያምር ቤተ መንግስት ካልሲያቸውንና ሙታንታቸውን አጥበው እኮ አጥሩ ላይ አስቀውታሉ ሆናል እንደው ነው ለታሪክ ፎቶግራፍ ቢነሳ አሪፍ ነበረ ግን ፎቶግራፍ እንዳታነሳ ደግሞ ቤተ መንግስቱ ላይ ፎቶግራፍ ማንሳት ክልክል ነው ጥብቅ እንትን ስላለ ተፈራል ገባ ማንም አያነሳም እና ቲፒኤልኤፍ ዘመዶችሽ እኮ ሙታንታ ካልሲ ውስጥ ሱሪ ኮንጎ ሱቱ ጋቢ ምናምን እኮ ያሰጡ ነበረ ቲፒኤልኤፍ በዛን ሰዓት እኮ እንትን ዋሸር ኤንድ ድራይል እኮ እንትን ውስጥ አለ እኮ እዛው ውስጥ አለ እኮ መለስ ቡቲክ ነበር እኮ የሚባለው እኮ ቤተ መንግስቱ በዛ የተነሳ መለስ ቡቲክ ነበር የሚባለው አዲስ አበባ የታባሽ ሰማህ አይደለም አንተ ንፍጣም እና እሱ ነው እመቤትን ሲሳደብ እኮ አያፍርም እንደው በቃ እዛ ላይ በጣም አናደደኝ ነው ወይዘሮ እመቤት ትልቅ ሰው ነች የልጆች እናት ነች ትንሽ ስርዓት ያስፈልግሃል ማነህ ቲፒኤልኤፍ እኮ እሱ አትሳደብም ከእኛ ጋር መሰዳደብ ከፈለግ ቲፒኤልኤፍ ምንም ችግር የለውም ግን እንደ ወይዘሮ እመቤት አይነት ሴቶችን የምትሳደብ ከሆነ ቲፒኤልኤፍ መጥፎ ስድብ ነው የምትሰድበህ ታገኛለህ ደግሞ አትሳደብም እሷ ተሳድባ አታውቅም እንዴት እሷ አልሰደበችው መጥፎ ስድብ እንዳሰርብ ቲፒኤልኤፍ ቅስምህን የሚነካውን ነገር ነው የምናገረው አማራ ያንተ መሆኑን ማረጋገጥልህ ኤቭሪ ታይም ጂፒኤስ የማታውቀው ቦታ ስትሄድ አስታውሰው ጂፒኤስ በሰማህ ቁጥር ማለት ነው ተርን ራይት ተርን ሌፍት የሚለውን ነገር በሰማህ ቁጥር እስክትሞት ድረስ አማራ ጭንቅላት ከአንተ ሚሊዮን ጊዜ እንደሚወድቅ አስታውስ እንዳረሳ እሺ የታባቱ እሺ እድሜ ልክህን ማለት ነው እድሜ ልክህን ጂፒኤስ በተጠቀምክ ቁጥር ሳተላይት ቴክኖሎጂ ላይ ሁሉ ብዙ ነገር የሰራ ነው እንዴት አረሰንሳኮ ከታውጅጉ ማለት ነው አሁን በዚህ በዋይፋይ በኢንተርኔት የምትገናኘውን ነገር ሁሉ በሳተላይት እሱ ኢንጂነር ቅጣው የሰራው ነው ክሬት ያደረገው ነው ላፕቶፕን ስትከፍት አማራ ሱፔሪየር እንደሆነ አስታውስ ኤቭሪ ታይም ኮድ ስታደርግ የኛ ኮደር ታይፕ ስታደርግ እዚህ ቻትፎርም ውስጥ ሴልፉም ስትጠቀም ኤቭሪ ታይም እንደዛ ስታደርግ አማራ ሱፔሪየር መሆኑን አስታውስ ከአንተ ንፍጣም እሺ አስታውስ ስሙ ማነው ሳይንቲስት ኢንጂነር ቅጣው እጅጉ ይባላል እሺ ሰምተሃል እንግዲህ ኤቭሪ ታይም ነው ሞደርን ቴክኖሎጂ ስትጠቀም አማራ ያንተ ሱፔሪየር መሆኑ ኢንፊኒትሊ ሱፔሪየር መሆኑን አስታውስ
እንዲያውም እኮ እንትን ምንድነው ይሄ ሞባይል ዲቫይስ በጃንሆይ ጊዜ አንድ ጎጃም ውስጥ የሆነ ነገር አለ ልንገርህ እና አንዱ ለፓርላማ ይሮጣል ገብቶሃል እና አባትየው ለልጃቸው ካምፔን እያደረጉ ነው እና በዛን ሰዓት የምታውቀው ይሄ ላንድ ላይን ነው ያለ አይደለ ላንድ ላይን ነው እና ቆርጠው ወስደው ገበሬዎችን እኮ ነው ጃንሆይን እያናገርኩ ነው ብለው አሉ ያናግራሉ አሉ እንትኑን አንድ እና እውነቴን ነው ይሄ ሞባይል ዲቫይስ የመጣው ከዛ ነው አሉ አይዲያው የመጣው ኢንጂነር ከተወጭኩ የባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ ግራጁዌት እኮ እና ታዲያስ አይዲያው የመጣ ከዛ ነው አሉ እኮ ነው የምልህ እነዚህ ሰውዬ እሳቸው እኮ ፉል እያደረጉ ነው ገበሬዎችን ሄይ አባባ ጃንሆይ እሱን ነው ማናገር ይላሉ አዎ ለገበሬዎች መድኃኒት ለከብቶቻቸው እና ማምጣት ይችላል ልጄ አዎ ይችላል ይላሉ እና ተመልክ አይዲያው የመጣ ከጎጃም ነው አንተ ሌባ ይሄ ሞባይል ዲቫይስ እያለ የምንጠቀመው ትክክል ነው ጉዬ እስካሁን ግን አንድ ሳይንቲስት የጠራው አለ የትግሬ እኮ ጠብቃለሁ ካለው እኮ ነው ጉዬ እንደ እየጠበቅነን እያወራን እኮ አንድ የለም ከትግራይ አንድ ዜሮ ንፍጣ ዜሮ እና የማን አይኪው 6 እንደሆነ ቲፒኤልኤፍዬ እንግዲህ አወራጁ እንደነገርኩሽ ቲፒኤልኤፍዬ ኤቭሪ ታይም እኮ በሳተላይት የሚገናኝ ነገር ይሄ ዋየርለስ ላፕታፑ ምኑ ጂፒኤሱ ምናምን ባየሽ ቁጥር ኢንጂነር ከታው እጅጉን አስታውሽው እሺ እና አትሳደብ የሚሰድብ እንደኛ ያለውን ባለጌ ሰው ተሳደብ ግን እንደነመቤት እኛን ስደበን እንደነመቤት ያሉትን ግን ትልቆች አይሳድ እሷ ተሳድባ ሰዋታቸው ለምን ተናገረች ብለህ ግን እንደዛ ወርደ ብትሳደብ ግን እኛ ማት ነው የምንወርድብህ እኔ መጥፎ ስድብ አለኝ አትንፍጣ እኔም አለኝ የፒያሳ ልጅ ነኝ አፌን የፈታሁት በስድብ ነው እና በጣም አጥንት ውስጥ ነው በቃ እኮ ለልጅ ልጆች የሚተርፍ ስድብ እሰጥሃለሁ ለልጅ ልጆች ተጠንቀቅ እና ሁላችሁንም ወዳችኋለሁ ነፍስ እንኳን አደረሳችሁ እና የሚገባ ሰው ካለ ማንም ስሙ ቢመጣ ደስ ይለኛል ማንኛው ጀግናው ነው የትኛው ጀግናው ሽርጣሙ ደግሞ ይደውል ይሆናል ተደውሎ ደግሞ አጠቃቀስኩ ብሎ ያገባለት ደስ ይለኛል ሚካ ለምንድን ነው ደወለሽ አስተያየት ማሰጨው ጭዊሽ እኮ አሪፍ ነው አዶንያስን ትመቸኛለህ ካለ አዶንያስ ሊደውል ይለኛል ሌሎቻችሁ እንኳን ያው ኤሉ ነፍሴ አለች ትንሽ ሚስ አንደርስታንዲንግ ተፈጥሮ ነበር መቸለታ አምግላድ ዴር ክሊር ነው አልገባትም እሷ ምን እንደሆነ ምን እንዳረኩ ምናምን የገባት አይመስለኝም እውነት ለመናገር ስሟን የጠራሁት ያወቀው እዚህ ሩም የሚመጣ ብቻ ነው እዛ ሩም ደውላ አታውቅም በነገራችን ላይ እንደማትደውልም አውቃለሁ ገባህ ምለው ነገር ነጉዬ እኔ ግን እወዝ ማገን ኢንሳይድ ጆክና እዚህ ሩም የሚመጣው ሰው ብቻ ነው የገባው ሌላ ሰው ምንም የገባው ነገር የለም እና በጣም ተናደደች እንዳስረዳት ሞከርኩኝ ምናምን ይቅርታን ጠይቆት አልገባትም ስለፈረለው ዛሬ ወደ ቀልቧ ተመልሳለች ደስ ብሎኛል በርታ ቆንጆዬ ይመችሽ ደስ ብሎኛል ሚኪ ግን ደውለሽ ብትጫወቺ ደስ ይለኛል አንዳንድ ጊዜ አስተያየቶችሽ ኮሚክ ነሽ ምናምንና ብትደውይ ምን አለበት ለምሳሌ ዝም ብለሽ ተሸፈነች የምትተኩሽው ኤርሚን ደግሞ ቢደውል ደስ ይለኛል ካለ ኤርሚ እኮ ልም ያለ ባንዳ ነው ኖ ኤርሚ ባንዳ አይደለም ይኸውልህ እኩዬ ኤርሚ ባንዳ አይደለም ያው ስድቡ ነው የሚቀርበው እንጂ ኤርሚ ባንዳ አይደለም ማለት ኤርሚ የሚናገረው አሁን ኤርሚ እነ ቤቲ ሁሴን እና አዶንያስ የሚናገሩትን ነገር የምጋራቸው ብዙ ነገሮች አሉ ቢያንስ ወዲሁ ያው ታውቃለህ ለብልጽግና ደጋፊ አይደለሁኝ እነሱ ታውቃለህ ግን ይሄ ክፉ ጊዜ ይለፍ ብዬ ነው አፌን የያዝኩት እንጂ ከእነሱ ጋር የምስማማበት ብዙ ነጥብ አለኝ ግን በአሁን ሰዓት ከኢትዮጵያ መንግስትና ከኢትዮጵያ ህዝብ ጋር መቆም አለብን በሚለው እንትን ላይ ነው ምንም አይነት ለወያኔ ክፍተት የሚባል ነገር መስጠት አልፈልግም በዛ ብዬ ነው አልፈልግም ምክንያቱም
እኛ ሰባራታችን ከተበላላን ወያኔ በቀላሉ ያሸንፈናል እንዴ መታቃቸው እንደዛ ያደረጉ ነው ሲያሸንፉ የቆዩት እኮ ለዛ ነው 27 ዓመት ሙሉ እንደዛ ሲጫወተብን ከርሞ እንደገና ኤግዛክትሊ ነው የደፈቅለት አልፈለገም ግን የነሱም ኮንሰርን ይገባኛል የነሱም ጭንቀትም ይገባኛል አቋለው አይከንሲል ግን እኛ ሰባራታችን እንትን ብለን ወያኔ ሾልኳ ገብታ ካሁን በኋላ ሾልካ ገብታ 4 ኪሎ ከገባች ወያኔ ነጉዬ ለዘላለም አትወጣም ከዛ በኋላ ማንቴ ምንም መውጫ የላትም ከዛ በኋላ አትወጣልህም የፈለከውን ነገር ብታረግ አትወጣልህም ይሄንን ነገር ደግሞ ከማይ ራሴን በገል ይሻለኛል ስለዚህ ብልጽግናንም ባልደገፍ ብልጽግናን አልቃወምም በዚህ ሰዓት ምክንያቱም አደገኛ ነው ኮንሲኩዌንሱ አደገኛ ነው ነጉዬ ኮንሲኩዌንሱ አደገኛ ነው ወያኔ ሾልካ 4 ኪሎ ከገባች አትወጣልህም እንዴ እንኳን መውጣት ይቅርናውና ብዙ ህዝብ ያልቃል ነው ማለት ያሁን ቁልቂት መስሎ ነው እነሱ ቢገቡ ተመልሰው የሚያልቀውን ተመልከተ ከዚህ የበለጠ 100 ታይምስ ነው የሚሆነው ሚሊዮንስ ነው የሚያልቁታው እየጨረሱ አሁን ወዘ ቬንጀንስ በቂም በቀል ስለሚመጡ ያሉት ጭፍጭፍ ባርጋው እነሱ ቢጨፈጭፉን ደግሞ ዓለም they don't care ታውቃለ ምንም እንዳልሰማ ነው የሚሆነው ማንም የሚያግዘን የለም ማንም የሚያግዘን የለም አሜሪካ እንዲላ ማንተላላችሁ በል ኬር አሜሪካኖች ላንተ ይሁን እኮ ጦጣ ባሪያ አፍሪካዊ ነው እኮ ምንድነው የሚጮኸው አሜሪካ እያለ እኛ እኮ አሜሪካን እኮ የምንኖረው እኮ እንዴት እኮ ትሪት እንደሚያደርጉን እናውቃለን እኮ እንዴ በፖሊስ እኮ እኛ እኮ ሀራስ ተደርገናል እኮ ፍርድ ቤት ሁሉ ቀርብ ያውቃለው እኮ ነው እኮ ሰዎች እኮ አይደለንም እኮ እነሱ ምንም አሜሪካ እያላችሁ አጭሁ እስካሁን ድረስ 1 ዓመት ሙሉ ጮሃችሁ አይደል ይባስ ብሎ እኮ መቸለታ እኮ ማዕቀብ አደረጉ ገንዘብ እንዳለ እኮ ምናምን ብለው ገና ነገር ቢጠብቀን መሰላችሁ እንዴ ካሁን በኋላ ምንም አይጠብቅም ለዚህ ብለን ነው ዝም የምንለው ወያኔ የጨፈጨፈች ማለት ነው ኢትዮጵያ ህዝብ እኮ አሁን ወሎ ጎንደር እያረዱ ሬፕ እያደረጉ አካያቃጠሉ እንስሳ እየገደሉ ምን እያሉ ዝም ያሏቸው እኮ 4 ኪሎ ቢገቡ እንጂ እየቀጠሉ ምንም እንደማይናገሯቸው ማዕቀብም ምንም አያረጉ ያ ሰውዬ ያቄሱ ሰውዬ ተናገረ ብለው ሲጮሁ ነበር አሜሪካኖች ፕሬስ ሪሊዝ እንኳን አደረጉ ግን ስለ አማራ ስለ እንትን አፋር ስለተገደለው ምን ስላለው አንድም ነገር አልተናገሩ ዋን ፕሬስ ሪሊዝ የለም ምንም የተናገሩት ጌታቸው ረዳ ከአማራ ኢሊት ጋር የምናወራረደው ሂሳብ አለን ሲል ምንም የተናገሩት ነገር የለም ግን አይናገሩም እየጨፈጨፉ እኮ ነው የምልህ ህወሓት እኮ አርህን እያበላ 4 ኪሎ ቢገባ ምንም እንደማይናገሩ ተወቁ ስለዚህ አንዳንዶቻችን ተቃዋሚዎች እንደነ ቤቲ ሁሴን እንደነ ኤርሚ ምናምን ትንሽ ምዛቤ ይኑራል ኮንሲኩዌንስ ነው ማሰብ ያለባቸው እነኚህ ሰዎች በዚሁ ከቀጠለ ምንድነው የሚሆነው መሳሪያ ያቀበሏቸው ምን እያላቸው 4 ኪሎ ይገባሉ 4 ኪሎ ከገቡ እነኚህ ሰዎች ለዘላለም አይወጡም አሁን በኋላ እንኳን ኦፖዚሽን ፓርቲ ቢኖር ጭንቅላትን ይቆርጣል ያለ መንግስት ዝም ነው የሚለው ምንም አስታዩን እኮ በስቷል ስለዚህ ቅሬታ ቢኖርብኝ ብልጽግና ላይ ነጉዬ ምንም የምናገረው ነገር የለም በዚህ ሰዓት ምክንያቱም አደገኛ ነው በቃ እኛ ብልጽግናን ወይ መንግስትን ወጠረን ብንይዘው በአሁኑ ሰዓት ክራምብል ሊያደርግ ስለሚችል ፋክሽን ተፈጥሮ እርስ በርስ እንባላ አንተ ወያኔን በፊት በር ስትጠብቃት በጓሮ በር ገብታ 4 ኪሎ ትጠብቃለች ከዛ በኋላ መውጫ የለም ከዛ በኋላ መውጫ የለም እሱን ነው እኮ እኔም እኮ መፈራው እሱን ነው አሁን አንዳንድ ጊዜ 100 ሰው 200 ሰው 30 ሰው ተገደለ ሲባል እነሱ ቢገቡ ግን እልቂቱ አዲስ አበባ ላይ ብቻ የሚጨርሱት ይበቃል ቀላል ሰው አይደለም የሚጨርሱት ትክክል ነው ትክክል ደግሞ ምን ይኖራቸዋል አንደኛ ምዕራብ ዓለሞች ነው ምናምን አይናገራቸውም ምንም ሁለተኛ ደግሞ በቂም በቀል ስለሚመጡና በጣም ጨካኞች ስለሆኑ ከሚገባው በላይ አሁን ያገኙትን ጠራርገው ነው የሚመጡ ህፃን
እንደባለፈው ባልና ሚስት እኮ የሁለት ዓመት ልጅ ለፊት አይደል የገሏቸው ልጅየው ለሁለት ነው ለሶስት ቀን እማማ ቡም እያለ ለሁለት ነው ለሶስት ቀን ግራ ገብቶት ማለት ነው እና ሲሆን ፊት ለፊት ገሏቸው እማማ ቡም ነው የሚለው በቃ ቲፒኤልኤፍ እኮ ያለን እኮ ምን መሰለ የፋኖ ሜምበር ስለሆኑ ነው የገደልናቸው አለ እናትየዋን የገደልናት አለ ተመልከት በመጀመሪያ ደረጃ ቲፒኤልኤፍ ደንቆሮ ፋኖ ውስጥ ሴቶች የሉም አህያ እኮ ነው አሰለ ፋኖ እንግዲህ ተመልከት ፋኖ አሁን ነብዩና እኔ አንድ ፓርቲ አንደግፍም እኔ ግን ነብዩ በፍጹም መጥፎ ነገር እንዲሆንብኝ አልፈልግም አንድ ደንቆሮ እነሱ ፋኖ ስለሆነች ነው አለ ተመልከት አህያነቱ እኮ ነው ማለት ፋኖ ውስጥ ሴቶች የሉም ሁለቱም ፋኖም ቢሆኑ ነው አይደሉም ቢሆኑ እንዴት የሁለት ዓመት ልጃቸው ፊት ለፊት እናት ትገላለህ ባይሆን ሌላ ቦታ ውስጥ ትገላለህ ሰው ብትሆን ማለት ነው ደግሞ እኮ ጥለውት ነው የሄዱ ልጁንም ጥለውት ነው የሄዱ እዛ በረሃ ላይ ደም ውስጥ ዘፍቀውትና እናትና አባቱ ደም ላይ ዘፍቀውት ነው ጥለውት የሄዱ እና እነዚህ ጋር እንዴት አድርገን ነው ኔጎሽየት የምናደርግ የምን ኔጎሽዬሽን ነው ምንም ጋራንቲ የለም ከዚህ ለካ ኔጎሽየት አድርግ እንዴ ምንድን ነው የሚባለው ከጁ ፍቅር እስኪቸግር ነው የሚባለው እንዴ ታዲያ በጣም እኮ ከሰይጣን ጋር ምንም አይነት ኔጎሽዬሽን ማድረግ አትችልም ምክንያቱም እነሱ በመጀመሪያ ደረጃ ከቲፒኤልኤፍ ጋር ኔጎሽየት ማድረግ ማይቻለው ህሊና የላቸውም በቃ ራይት እና ሮንግ የሚሉት ነገር የላቸውም ፕሪንሲፕል የላቸውም ሞራል የሚባል ነገር የላቸውም ወርዳቸውን አይጠብቁም እና እንዴት አድርገህ ነው ከነኚህ ጋር ምን አይነት ኔጎሽዬሽን ነው የምታደርገው እኮ አንተ እኮ ኔጎሽዬሽን ጊቭ እና ቴክ ነው ግን በቲፒኤልኤፍ እኮ ቴክ ጊቭ የሚያደርጉት ነገር የለም እኮ እንደው ሂስቶሪካሊ ኮንስቲቱሽን እኮ ኢህአፓን አጥፍተዋል ኢቪዩን አጥፍተዋል ሌሎቹም ትግራይ ውስጥ የነበሩ እንትኖች ነበሩ ንቅናቄዎች እነሱም ሰብስበው ኔጎሽዬት እናድርገው ብለው አርዘዋል ኦነግን ገለው ቀብረው ዲስአርም አድርገው አባረዋል ቅንጅትንም ሴም ቲንግ ሂስቶሪካሊ ብትመለከታቸው ከሻዕቢያ ጋር በነበረው ጦርነት አልጀርስ ላይ ባይንዲንግ አግሪመንት አድርገው ማለት ነው ያንን ኢንተርናሽናል እንኳን አልጀር ላይ ተስማምተህ ፈርመህ ፋይናል ነው ብለህ ፈርመህ ፋይናል ባይንዲንግ አግሪመንት ነው አፒል የሚደረግ እራስህ እኮ ነው ዶክመንቱ ማንም እንትን ያለህ የለም ያስገደደህ የለም ስትፈርም እሱን አፍርሰዋል እና ምን አይነት ኔጎሽዬሽን ነው ከእንደዚህ አይነት ድርጅት ጋር የምታደርገው ደግሞ እኮ የሚሉት እኮ በኢንተርናሽናል በኢንዲፔንዳንት በሆነ ባዲ ኔጎሽየት እናድርግ ሲሉ እኮ የትኛውን ሂስትሪ አይተን ነው ሪከርድ አይተን ነው እነሱ ጋር የትኛውን ሪከርድ አይተን ነው እንዴ በቃ በስነ ልቦናው ቲፒኤልኤፍ በባህሪው በስነ ልቦናው ኔጎሽየት ለምሳሌ ኔጎሽየት የማያደርጉት ነጉዬ ስለሚሸነፉ እኮ ነው እኮ አሸናፊ ሀሳብ የላቸውም ሁሌ ተሸናፊዎች ስለሆኑ ኔጎሽየት ማድረግ አይችሉበትም መግደል ነው በቃ የእኛን አይዲያ ትቀበላለህ ካልተቀበልክ እንገላሃለን እናጠፋለን ይሄ ነው ትራክ ሬከርዳቸው አሁን ኔጎሽዬሽን እንኳን ቢጀመር ነጉዬ እንደሚመስለኝ በኢንዲፔንደንት ባዲ ምናምን በራሳቸው ሰው እንኳን መርጠው ኔጎሽዬሽኑ ቢጀመር ጋራንቲ እስናገነዋል የለህማ እነሱ እኮ ይኸውልህ አሁን እኔ እናንተ ኔጎሽዬት ብናይ ፕሪንሲፕል አለ አንተ የምታምንበት ፕሪንሲፕልን ሳትል ዩ ካን ኔጎሽዬት ዊዝ ሚ ገብቶሃል እኔም ፕሪንሲፕልን ሳልል አይ ካን ኔጎሽዬት ዊዝ ዩ እነሱ ግን ምንም ነገር እንደዛ የሚባል ነገር አያውቁም ገብቶሃል ኢንተርናሽናል አሁን አልጀር ላይ ድረስ ሄደው ፈርመው ነን ባይንዲንግ ነው ይሄ ነን እንትን አፒል የሚደረግ ነገር አይደለም it is a one time shot ብሎ ራስ ዶክመንቱ ፈርመዋል ከፈረሙ በኋላ አንቀበልም ማለት ይሄ እኮ እንደው በቃ ውርደት እኮ ነው አገሪቱን እኮ ነው ያዋረዷል
የመጨረሻ እንትን ደግሞ የሚገርመኝ ነገር እኮ አንቀበልም እኮ አይደለም እኮ በጣም ተንኮለኛ መሆናቸው ነው የምታውቀው። በፕሪንሲፕል ደረጃ እንቀበለዋለን ነው። እሺ ፕራክቲካሊ ግን ልንቀበለው አንችልም። ታዲያ ለምን ፈረሟት ያችን ዶክመንት መጀመሪያ እንስማማለን ብለው ለምን ፈረሟት? አዎ ምንም በቃ እንዳልከው እኮ ነው። በቃ ነጉዬ ፋይናል ነው፣ ባይንዲንግ ነው። እዚህ ሚቲንግ ላይ ከተወሰነ በኋላ ምንም አይነት እንትን አንቀበልም ኦኬ ብለው አዎ። ግን በቃ እኮ እንዳልከው ነው። በቃ እንትን ነው ምንም ይኸውልህ ኔጎሽዬት ተደርጎ እንኳን ቢፈራረሙ ነጉዬ ለተወሰነ ጊዜ ሰላም ቢፈጠር ችግር ቢፈጥሩ በፕሪንሲፕል ደረጃ ተቀብለነው ነበረ። ግን ፕራክቲካሊ ስንመለከተው አይሰራልንም ብለው ጦርነት ውስጥ ሌላ ጭንቅ ውስጥ ሊጨምሩ ነው። ጋራንቲ ይኸውልህ እና የሀገሪቱን እኮ ነው ያዋረዷት። አገሪቱን እኮ ነው ያዋረዷት። ተመልከት። እና ይሄ እንደዚህ አይነት ደግሞ ይኸውልህ ነብዩ እንደዚህ ሀገር ወክለህ ብዙ ህዝብ ወክለህ ስትሄድ ስላንተ አይደለም እኮ እንትን የምታወራ የምትል ያለው you give the country's word, you give the country's credit, history ነው እንትን ማየት ያለብህ። ገብቶሃል? ኢትዮጵያ ያ ሌሎች ዓለሞች ላይ በኢትዮጵያ ላይ do they trust ኢትዮጵያ? do they believe ኢትዮጵያ? ገብቶሃል? እንጂ እነዚህ እኮ በቃ አገሪቱን እንዳለ በሙሉ እኮ ነው ያዋረዷት። እንዴ አንድ ቪዲዮ አለ ነብዬ በኋላ ልክልና እሺ ልክልህ ነበረ በፌስቡክ ሁለት የሆኑ ቪዲዮዎች አላያቸውም። እና የሆነ አገሩን ትዝ አይለኝም የኤርትራ አምባሳደር ኢንተርቪው እየተደረገ ስለዚህ ስለ ባድመ፣ ስለ ጮሮና፣ ስለ ዛላንበሳ ቲቪ ኢንተርቪው ላይ እየተደረገ እየመለሰ ማን ቢደውል ጥሩ ነው ነጉዬ? መለስ ዜናዊ ደውሎ አበበ ነው ስሜ ብሎ ስለዚህ ነጉዬ አበበ ነኝ ብሎ ኤርትራ አምባሳደሩን ጥያቄ መጠየቅ እፈልጋለሁ ብሎ ጠየቀና ከዛ የፕሮግራሙ ሆስት ኤርትራ አምባሳደሩን ሲጠይቀው ኤርትራ አምባሳደሩ መለሰና by the way and his name is not Abiy. This is the Prime Minister of Ethiopia, Meles Zenawi. እልክልሃለሁ። እግዚአብሔር ይሄን ያህል የዘቀጡ ፍጥረቶች ናቸው። አፈሪ ብሎ የመለስ ዜናዊን ድምፅ የማያውቀው ሰው የለም። እና ምን ነው አዎ መለስ ዜናዊ ነኝ መጠየቅ እፈልጋለሁ ቤት ምን ነው ክብሩን የማይጠብቀው አበበ ነኝ ብሎ አገር የሚያውቀውን ድምፁን ለምን ይዋሻሉ? በጠቅላይ ሚኒስትር ደረጃ እንኳን ነው። ይኸውልህ እንግዲህ ተመልከት፣ ወራዶች ናቸው። ስለዚህ ምንም አይነት ኔጎሽዬሽን ከእናንተ ጋር የለም። አንሪላየብል ናችሁ፣ ውሸታሞች ናችሁ፣ ፕሪንሲፕል የላችሁ። የድርጅት እንኳን ስማችሁን ስንቴ ነው የቀየራችሁት? አምስት ስድስት እኮ ነው የቀያየሩት እኮ የድርጅት ስማቸው። አሁንም ቀይረውታል። ቲዲኤፍ ብለዋል። ደግሞ ቲዲኤፍ ብለውታል። ይቀጥላል። ምን መጀመሪያ የትግራይ ተማሪዎች ንቅናቄ ሆነ፣ ከዛ ህወሓት ሆነ፣ ከዛ ማለሊት ሆነ፣ ከዛ ኢህአዴግ ሆነ፣ ከዛ መልሰው ደግሞ ነፃ አውጪ ሆኑ። መልሰው ነፃ አውጪ ሆኑ። ቲፒኤልኤፍ ሆኑ። አሁን ደግሞ ቲዲኤፍ። መቼ ነው ነፃ የምትወጡት? ከማን ነው ነፃ የምትወጡት? ግራ ይገባኝ እኮ ነገር እሱ ነው እኮ። እኔ ምን አውቃለሁ? መከረኛ ኤርትራ ይሆናል። ከመከረኛ ኤርትራ ይሆናል ነጉዬ። ይኸውልህ ትግራይን ነፃ አወጣን፣ ኢትዮጵያን ነፃ አወጣን ብላችሁ ኢህአዴግ ሆናችሁ አይደል? አንድ እንኳን ቲፒኤልኤፍ ነፃ አውጥተናል ምናምን አላችሁ አይደል? ምነው መልሳችሁ ደግሞ ቲፒኤልኤፍ ነፃ አውጪ ሆናችሁ እንደገና ነፃ ከወጣ በኋላ እንደገና ነፃ ታወጣለህ እንዴ? እኔ እኮ የሚገርመኝ ከማን ነፃ የምታወጣው? ግራ የገባችሁ ፍጥረቶች።
ዮሐንስን የገደሉባቸው ሱዳኖች ናቸው ነው የሚባል። እኔ እኮ ከኤርትራ ጋር ጸባቸው ምንድን ነው? ከኤርትራ ጋር ያላቸው ጸብማ የስነ ልቦና ጸብ ነው ነጉዬ ማለት እንትን ነው። ጀነራሊ ችግሩ ስነ ልቦና በመጀመሪያ ደረጃ በታሪክም ደረጃ ቆይ ትዝ አለኝ ነው ነጉዬ ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ምናምን እኛንን የፈጠርናት ምናምን የሚሉት ቃል አላቸው እና በመጀመሪያ ደረጃ ቲፒኤልኤፍ አንድ ሁሉ ጊዜ ኮትም ያደርጓል የእነሱ ባይብል አማራ የለም ምናምን አንዳርጋቸው ጽጌ ተናግሯል፣ መጽሐፍ ጽፏል። አንድ ሰው ነው ኮት የሚያደርጉት እና አንዳርጋቸው ጽጌ he's a politician, he's not a historian። እሺ ስለዚህ ሂስቶሪያንም ሪሰርች እንኳን አድርጎ ቢጽፍ ምናምን that's fine ግድ የለም። ግን የአንዳርጋቸው ጽጌ እንትን እዚህ ባንክ ለማድረግ ለምሳሌ ተድላ መላኩ የሚባል ሂስቶሪያን አለ። የተድላ መላኩ መጽሐፍቶችን ማንበብ ትችላለህ። ቲፒኤልኤፍ ተድላ መላኩ ትፍላለህ ከፈለግ። ጭማሪ ደግሞ ከፈለግ ደግሞ የዶክተር ፍቅሬ ቶሎሳ እሱ ማለት መጽሐፎች አሉ። ሌላ ከፈለግ ደግሞ የፕሮፌሰር ዲሳቅ ኤፍሬም እሱም ብዙ መጽሐፍቶች አሉ። ከፈረንጆቹ ደግሞ ከፈለግ እነ ሪቻርድ ፓንክረስት አሉ። እንግሊዛዊ ሪቻርድ ፓንክረስት ኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ ዓመት የኖረ እና ቲፒኤልኤፍ እናንተ በመጀመሪያ ደረጃ ኢትዮጵያውያን አይደላቸውም። ልንገርህ እሺ ሰምተሃል አይደለም? የላችሁም አይደላችሁም። እየሰማ ነው። ኢትዮጵያውያን አይደለም። እሱም በደንብ ፕሩፍ አደርግልሃለሁ ነጉዬ። አሁን ለምሳሌ የመን የኢትዮጵያ ግዛት ነበረች። አዎ እንደሱ እኮ የመን የሚለው ስም የማን የሚለው ቃል የወጣ ነው። የማን ማለት በስተቀኝ በኩል ያለ ማለት ነው። እና ከየመን የመጡ ኩሌዎቻችን ነበሩ። ለቲፒኤልኤፍ ዘመዶች የአክሱም ሐውልትን ቀጥቅጠው የሰሩት እነሱ ናቸው። ምግብ ምናምን ያቀርቡ ነበረ። ምናምን ተላላኪዎች ነበሩ እና አሁን ሞደርን ኤጅ እንኳን ሞደርን ኤጅ አሁን በቀላሉ ፕሩቭ ማድረግልህ ነገር ምንድን ነው? የመንን ተመልክታት። የመን ምን አይነት ሲቹዌሽን ላይ ነው ያለችው? አሁን የመን ተበጣጣለች አይደል? ተበጣጥሳ እርስ በርስ ተበጣጥተዋል አይደል? እንዴ ታዲያስ እሱን እኮ የቲፒኤልኤፍ ዘመዶች እኮ ናቸው እኮ በቃ the same thing። አንተ አጎትህና አክስቶች the same thing የነሱ አጎቶች ናቸው። ሌቦች የነሱ አጎቶች ናቸው። አንድ ናቸው። በቃ አንድ ናቸው። ገባህ ነው ነገር እና አሁን ለምሳሌ እኛን አክሱምን የፈጠረው ነው አይደላችሁም? አክሱም እኮ የመጣው ዋግ ሹም ከሚለው ቃል ነው። በጊዜ ሂደት አክሱም ሆነ እንጂ ዋግ ሹም አክሱም አይደለም ሲቪላይዜሽን የተጀመረው ጣና ሐይቅ ላይ ነው ሲቪላይዜሽን የጀመረው እንጂ ኢቲኤል የኢትዮጵያ አባት ኢቲኤል ይባላል። ኢቲኤል ደግሞ የኖህ የልጅ ልጅ ነው። መቶ ጣና ሐይቅ ላይ ነው የሰፈረው። እነ ዩቶ ምናምን ብዙ ታሪክ አለው። እናንተ አላችሁም። እናንተ ያ መቃብር ነው። በነገራችን ላይ የአክሱም ሐውልት እኮ የመቃብር ምልክት ነው እንጂ ምንም እንትንም የለውም። የረቀቀ ምትንም የለውም። የረቀቀ ነገር ከፈልጋችሁ ለምን ላሊበላ አትሄዱም? ቲፒኤልኤፍ ለዛ ነው እኮ ላሊበላ ገብተዋን ወጣም ያሉ። ትክክል። አሁን ለምሳሌ የአክሱም ሐውልት እንዴት እንደቆመ ነው ግራ የተጋቡት ፈረንጆቹ እንጂ በዘመኑ በነበረው ቴክኖሎጂ አሰራሩን ፊደራት አድርገውታል። ቲፒኤልኤፍ ገባሽ? አሰራሩን ያውቁታል። እሱ ምንም ችግር የለውም። የላሊበላ ህንፃዎች ግን እንዴት እንደተሰሩ እስካሁን ድረስ ፊገራት አላደረጉትም። በተለይ ውስጡ የቤተክርስቲያኖቹ ከአለት ተፈልፍለው ውስጡን እንዴት አድርገው እንደፈለፈሉት ዘይ ከናር ፊገርዛ እስካሁን ድረስ ተመልከት። እንግዲህ አይቺው ስላለ አይደል የቲፒኤልኤፍ ሌባ ደግሞ እኮ ይኸው ላሊበላ ራሱ ላሊበላ የሚለው ስም ትግራዊ ስም አይደለም። አንተ ንፍጣ ሌው አይደለም። ላሊበላ እንዴ የሰውየው ስም እኮ ነው። ላሊበላ ንፍጣ
ቅዱስ ላሊበላ ታዲያስ ቅዱስ ላሊበላ እነዚህ ደግሞ ደብተራዎች ምናምን የሚላቸው የነበሩት እኮ ስበው አማርኛን ዛሬ እንደዚህ አቀለን ሙዚቃ ምኑን አሻሽለው እኮ የፈጠሩልን እነዛ የተባሉ ናቸው እኮ ደብተራዎች ናቸው እኮ ይኸው ዛሬ ትክክል እንደ ልባችን አሻሽለው ምን ብለው ከትግረኛው ከኦሮሞው እንትን ብለው በጣም ከባድ ስለሆነ እኮ ነው አማርኛ የሚለውን እንደገና ፈልስፈው ምን ብለው አቃለው ራሱን ፊደሉን ሰርተው ቁጥር ሰርተው ካሌንደር አወጣው ሞጭላቃ ሌባ ይህን እንኳን አይገባው ደግሞ ሌላ ነገር ሊጨመርለት ይህን ፍግራስ ማለት ነው ጎጃምና ጎንደር ያሉ ገዳሞች ውስጥ ከ1 ሚሊዮን በላይ የግዕዝ መጽሐፍቶች አሉ በብራና የተጻፉ ማለት ነው በፍላወር እንትን በደም እኮ ነበር የሚጽፉ የነበሩ ወረቀት ገና ከመፈለሰፉ በፊት ሌባ ትክክል እና በጣም የሚገርም ነገር ነጉዬ በአፄ ቴዎድሮስ ጊዜ ጄምስ ብሩስ የሚሉት እንግሊዛዊ በኩዊን ቪክቶሪያ ተልኮ ምንድን ነው ያደረገው የአባይን ምንጭ ለማግኘት በሚል ሰበብ መጥቶ አፄ ቴዎድሮስ ተቀብለውት ከንግስት ምንትዋብ ጋር ቤተመንግስት ውስጥ እየተቀመጠ ምን እንዳደረገ ታውቃለህ በሌሊት ተነስቶ 2 ግመል ጭነት የግዕዝ የብራና መጽሐፍቶችን ሰርቆ ሄደ እና እንግዲህ እነሱ ናቸው እኮ ይዘውት የመጡ ይህን ሰውዬ ትክክል እና መጽሐፎቹን ይዘው ሄደው ለመጀመሪያ ጊዜ በምዕራቡ ዓለም መጽሐፈ ሄኖክ ለመጀመሪያ ጊዜ ዌስተርን ወርልድ ውስጥ የገባው መጽሐፈ ሄኖክ በዛ ጊዜ ነው እና ኩዊን ቪክቶሪያ እና ጄምስ ብሩስ መጽሐፈ ሄኖክ መሆኑን ኮንፈርም ሊያደርጉ አንድ እንግሊዛዊ ጠንቋይ ጋር ደብተራ ጋር ሄደው እሱ አጋንንት ጠርቶ ከገሃነም አጋንንቱ ነው ኮንፈርም ያደረገላቸው መጽሐፈ ሄኖክ እንደሆነ እና ማነው ቲቪኤልኤፍ አንቺ ፍግራሲዮች እስራኤል ውስጥ እንደ 1960s የሆነ ኬቭ ውስጥ አንድ ፓለስቲኒያን ልጅ ያሲን የሚባሉ ሴክቶች ነበሩ እስራኤል ውስጥ ጠፍተዋል አሁን እና ባህታውያን ነበሩ እና የእነሱ ስክሮል አለ አንቺ ዴድ ሲ ስክሮልስ የሚባል የተገኘ ጊዜ ማለት ነው ዴድ ሲ ስክሮልስ ሲገኝ መጽሐፈ ሄኖክ ተገኝቶ ነበርና መጽሐፈ ሄኖክ የተገኘው ኦተንቲክ መሆኑን ኮንፈርም ያደረጉት ከኢትዮጵያው መጽሐፈ ሄኖክ ጋር ኮምፔር አድርገው ነው ይኸውላችሁ ተመልከት ይሄ ሌባ እና ትግራይ ውስጥ ክርስቲያኒቲን ትናልና ምናምን እናንተ አይደላችሁ ክርስቲያኒቲን ያስፋፋው ጎንደር ጎጃም ያለው ደብተራው ባለቀኔው ሊቀ መኳሱ ምናምን ነው ዲያቆኑ ነው እናንተ አንድ ያበረከታችሁ ስለ ክርስቲያኒቲ አቡነ አረጋዊ ብቻ ነው አቡነ አረጋዊ በቃ በቀላሉ እንንገረው ሳይንቲስት ማለት እንኳ ሊቃውንት የሚባለው ነው ሊቃውንት ከሚለው ነው የመጣ ሳይንቲስት የሚለው ራሱ ልክ ይሄ ሌባ ልክ ነው እንደውም ይሄ ድንጋይ ራስ ማለት ነው አማርኛ አችልም የአማርኛ ፊደል አለብኝ ይላል አይደል እንዴት አድርገህ ታስረዳዋለህ አሁን ለምሳሌ የእንግሊዝኛ ፊደላት አሉ አይደል አብዛኛዎቹ ኮፒ የተደረጉት ከግዕዝ ፊደላት ነው በደንብ ይሄን ፕሩቭ ላደርግልህ እችላለሁ ለምሳሌ just to give you an example ሀሌታዋል አይደል ሀሌታዋ ምንድን ነው ዩን ነው እኮ የሚመስለው ታዲያስ ለን ተመልከተው ደግሞ ኤች ነው ይመስላል ደብሊውን ተመልከተው ደብሊው ደግሞ ሰን ነው የሚመስለው እንዴ ታዲያስ ንጉሱ ሰው ወይ ሰራተኛው
ረንቻ መልከት ረዳሙ ኤልን ነው የሚመስለው አለን እንዴ ይኸው ኮፒ አድርገው እኮ ነው ኦን ተመልከተው ኦ ደግሞ ጫን ነው የሚመስለው ዳራት እኛ ተመልከት እንግዲህ እኛ የፈጠርነውን ወስደው እነሱ ወደ 26 ኮንደንስ አደረጉት የኛን ኤግዛክትሊ በዛ ላይ ደግሞ ምን እንደሆነ ታውቃለህ ነብዬ የኛ ክሪኤሽን በጣም የሚገርመው ነገር ዓለም ላይ ያሉ ላንጉጆች በሙሉ ስፔሊንግ ሚስቴክ ማድረግ ይችላሉ በኢትዮጵያ በግዕዝ አልፋቤት ግን በተአምር ስፔሊንግ ሚስቴክ አታደርግም ይኸውልህ ተመልከት የፈለገ መሀይም ብትሆን ለመሆኑ በእኛ ቋንቋ ስፔሊንግ ሚስቴክ የሚባል ነገር አለ ነብዬ የለም በእኛ የለም ፕሩፍ እኮ ነው ፕሩፍ ነው ራሱ ፕሩፍ ነው እንዴ እና እነዚህ አሁን ያልካቸው ደብተራዎች ናቸው እንደዛ አድርገው አሻሽለው ጽፈው ለኛ ትተውልን ይሄዱ ይሄ ሌባ እናንተ ለኛ ያበረከታችሁት አቡነ አረጋዊን ብቻ ይገለጽ ከ6 ሚሊዮን ሰው አንድ ሰው ብቻ አማራ ሲደረስ ምን ይላል መሰለኝ ይገለጽ ለቆማጣ አንድ ጣት ብርቁና አኪላል እንግዲህ ተመልከት እኛ ብዙ ልንጠቅስልን እና አቡነ ተክለ ሃይማኖትን እነ ማናቸው ስማቸው ጠፋብኝ ማናቸው አባ ጊዮርጊስ ኦኬ እና አባ ጊዮርጊስ አሉ ብዙ ሊቃውንት አሉ ማነህ ለትግሬ እና አይቺው ምናምንም ትለው ቀልደህን ታቆመው ይሻላል እከራከራለሁ ደግሞ ምትል ከሆነ ዮር ሞር ዘን ዌልካም እኔ ለጠቅላላ እውቀት እንዲሆነን ነው ግን ዲቤት አደርጋለሁ ምትል ከሆነ ደግሞ መደወል ትችላለህ ምንም ችግር የለውም አንድም የለውም አንድ ፋክትም የለውም እሱማ የለውም ድርቅና እኮ ነው የሚያስገባው ትናንትና ወይኔ ምን ነው እንደው ከቤተሰብ ጋር መጥባል ነበር እንጂ እንደው ገብቼ እንደው የተናገረውን ነገር አሁን ስለዚህ ያለኝን ነው የምናገረው ያልኩት እንጂ ብዙ ነገር ተናግሯል እና ይሄ የስደቱን ነገር ሲቪል እንዳልኩሽ ፐርካፒታ ከእናንተ ዘር በላይ የተሰደደ የለም ከቁጥራቸው አንጻር እሱ እኮ ወደ አዲስ አበባ የሚመጡትን አይቆጥራቸውም ከትግራይ ተነስተው ልወይ እነሱን አዲስ አበባ ሲመጡ እኮ እነሱ አዲስ አበባ እኮ ለእነሱ ኢሮፕ ነው የሚመስላቸው አይ ነው እንትን ኢሮፕ ስትል ንጉዬ አዲስ አበባ የሄድኩኝ ጊዜ ወያኔ ከገባ በኋላ ማለት ነው ቴሌቪዥን እየተመለከትኩኝ እግዚአብሔር ከምሬን ነው እና ፕሮግራሙ በአማርኛ ይሁን በትግርኛ ትዝ አይለኝም ኢሮፕ እያለ እንዴ ይሄ ሰውዬ ስለ ኢሮፕ እያወራ ለምንድን ነው ድንጋይ ቁልቋል ነው የሚያሳየኝ ብዬ ግራ ገባኝ ለካስ ኢሮፕ የሚባል ሀገር አለ እነሱ ጋር እና እኔ ስለ ኢሮፕ ነው የሚያወራኝ መሰለኝ አለ አካባቢ አለ እንትን አንድ ካውንት አካባቢ አለው ትንሽ እኮ እኛም እኮ ድክመት አለብን እኮ ሀገርን ፕሮጀክት ላይ ምናምን ብዙም ፎከስ አናደርግም ያው እንትን አካባቢ ነው መንደር ነው ምናምን ብዙም ይታወቅ አልነበረም አገስ የጦርነት ቀጠናም ስለነበረ ምናምን መሰለኝ አሮ ነው እነሱም አይናገሩም ምክንያቱም አንድ ትግራይ እንዳለ አድርገው ነው የሚናገሩ እንጂ አይናገሩም አጋሚ ይናገራሉ አጋሚ እያሉ ይናገራሉ የበላይነት ስላላቸው ግን ሌላውን ግን አይናገሩም አሁን ይሄ ኢሮፕ የሚባለው ሌላ ደግሞ አለ አካባቢ አንድ ካውንት ኩናማ እነሱ አይናገሩም ኩናማ ኢሮፕን አይናገሩም ኩናማም ኢሮብን ኤርትራ ሳይድ አሉ አፋርም ኤርትራ ሳይድ ደግሞ አሉ ጅቡቲም እንዳሉት አፋርም ኤርትራ ሳይድም አሉ እኒ ሌቦች ናቸው እሺ እንግዲህ ነብዩዬ ታንኪው ብለናል ታንኪው ባይ እና ሰምተሃል እንግዲህ አንተ ቲፒኤልኤፍ ሰምተሃል አዎ እና እየተጨፈጨፋችሁ ነው አንተ ሂስትሪህን ኦቅ መጀመሪያ አዎ እንደዚህ አይኪዋችሁ ለስ ነው ምናምን የምትለን አዎ እናንተማ ያንን ግዕዝ ነው እንግዲህ በግዕዝ ነው እንግዲህ ስትማሩ የነበር እነዛ ደብተራ ያልካቸው
አሻሽለው ምን ብለው ነው እንግዲህ ሁላችንም ይሄ ማን ነው አማርኛ የሚለው እንግዲህ ሞደርን ሆኖ የወጣ ነው ከሁሉም ከዚህ ከ80 ምናምን ላንጉዌጅ ውስጥ ሞደርን ሆኖ የወጣ ነው ምክንያቱም ሌሎች ላንጉዌጆች በጣም ከባድ ናቸው ከባድ ስለሆኑ አሻሽለው ኢምፕሩቭ አድርገው የወጣ ላንጉዌጅ ነው ገብቷል እና ደግሞ ህብረተሰቡ ራሱ እንዳለ ካቻፕ ያደረገው ሪሊ ፋስት ኦሮሞ እንኳን ሌላው ይቀርና ኤርትራኖች እንኳን ሌላ ሀገር እንኳን አድርገውታል ሌላ ሀገር በጣም ቀላል ስለሆነ it is easy to communicate ስለሆነ ኤርትራኖች እንኳን ሌላ ሀገር እንኳን አዳፕት አድርገውታል ቁራጭ it is catching ታዲያ እስቲ ሄድና እንግዲህ ሃርቨርድ እስቲ ትግረኛ ያስተምሩ አማርኛ ያስተምራሉ there is a language there is a class Amharic language ካናዳም እንደዛ አለ ሲባል ሰምቻለሁ ኦክስፎርድ ዩኬም አለ እዛ ዲፓርትመንት ውስጥ Amharic PhD ይሰሩበታል እናንተማ እንግዲህ የድሮ ከሆናችሁ ለምንድን ነው ሃርቨርድ ለምን አያስተምርም በትግረኛ ቁራጭ እናንተ አይኪዋችሁ ስትል እኮ አታፍርም አይኪዋችሁ ሎ አይኪው ናችሁ ስትል ንፍታም ሎ አይኪው ከሆነ ለምንድን ነው ያን ኢንጂነሩን እናንተ ሁሉ ጊዜ ብራግ የምታደርጉበት ፕሮጀክት ዘናይል ዳም ያንን አርኪቴክቱ ማን ነበረ አማራው አባቱ ጎንደር ላይ ነው ያለ ለምንድን ነው አርኪቴክቱ ለምንድን እናንተ ትግራዊ አንድ ኢንጂነር ስለሌለ እኮ ነው አንድ ኢንጂነር የለም በቂ ኢንጂነር የለም ስለሌለ መጠሽ ምንድነው የቀጠርሽው ጎንደሬውን መጨረሻ ላይ ራሳችሁ ገደላችሁት ምክንያቱም ከ8 ሚሊዮን ከ6 ሚሊዮን አንድ የለም ወፍ ሞላ ፈሳ ደሞም እኮ አንድ ጸሐፊም የሌለ ሆኖ እኮ ነው ራይተር የሌለ ሆኖ ነው እኮ ያንን እንትኑን የቀጠራችሁት ያ ማን ነው አንድ ኤርትራዊ ያለ ኤርትራን ዲሴንዳንት ሆኖ ስለ ኦሮሞና ስለ አማራ የጻፈው ሰውዬ አንድ ራይተር እኮ የላቸው ትግራዊ አንድ ራይተር አሁን ዶክተር አብይ ስንት መጽሐፍ ጽፏል ስልጣን ከያዘ በኋላ 2-3 ጽፏል መለስ አንድ መጽሐፍ ጽፎልናል ከትግራዊ ውስጥ አንድ ራይተር እንኳን የለም አንድ ለወፍ ለሂስቶሪካል ሬከርድ አንድ ራይተር የለም አንድ ራይተር ወፍ የለም ወፍ የት አለ ታዲያ ስለ የመለሰን እንትን የጻፈው የት አለ አንድ ትግራዊ ውስጥ ጥራ እስቲ አንድ ራይተር ሰብ ኮንትራክት አድርገሽ እኮ ነው ኤርትራዊን ቀጥረሽ ያመጣሽው ያንን እንኳን የውሸት ተረት ምኒልክ ጡት ቆርጧል የሚባል መጽሐፍ ሊጽፍልሽ ያመጣሽው ኤርትራዊን ነው ኮንትራክት አድርገሽ ያመጣሽው ስንት ሚሊዮን ብር ከፍለሽ ቁራጭ ሎ አይኪው ታዲያ ለምን ኤርትራዊን ለምን እንትን አለ ሙነት ስምረትዬ እንግዲህ ያ ማን ነው ያ የጻፈው ሰው የሚባለው እኔ እንደሰማሁት ከሆነ ይሄ ሰውዬ ኤርትራዊ ነው የሚባለው ያ ስለ ምኒልክ ጡት ቆረጠ ብሎ የጻፈው ኤርትራዊ ነው የሚባለው የለም ያማን ነው ደግሞ አንድ መጽሐፍ የጻፈ ደግሞ አሁን እስር ቤት የገባለ በረከት የሚሉት እሱም ኤርትራዊ ነው እና እነሱ እኮ የላቸውም አንድ የለም ሎው ስኮር ያለ አንተና ሎው አይኪው ያላችሁ ትግራዮች እናንተ ናችሁ ኤርትራኖችማ ብዙ በቂ ኑሯቸው ለእናንተ እንደውም ኮንትራክት አድርገው they pay you a lot of money you can contract out ብለው ነው የላኩልህ የለም ያ እና እንደዚህ ብለህ ጻፍ ተብሎ እኮ ይሄ ሜክ ሹር ይሄ ሪሰርች አድርግና ፎልስም ዶክመንቴሽን አገኘ ምንም አድርግ ተብሎ ነው
አዎ እናንተ we eat human being እንዴ ታዲያስ ጄደን ስኪኒ ጄደን አዎ እናውቃለን እኮ እናንተ እኮ ሰው እንደምትበሉ እናውቃለን። አዎ እንደምትበሉ ይታወቃል። ሌባ am I surprised? Jaden, skinny Jaden, Dick Laver Jaden, Dick Laver, dickhead. You're a bonehead. Yeah, you eat human flesh. You eat all of them. You ate them. ሌቦች ሌቦች እና አሁንም እንግዲህ ባብ let's go back into our topic ዶክተር አብይ መንግስት የዶክተር አብይ መንግስት ጀርመን ኤሌክሽን አድርገዋል፣ እኛም አድርገናል። ጀርመን they're forming their government, we're going to form our government. Yes, we are for and nothing. We are not doing something. It doesn't exercise around the world. ምንም ነገር yes, it's happening in Germany. It's going to happen in Addis Ababa. We are forming our government, a working government እያደረግን ነው። አዎ እነሱ ግን የሚያስቡት ግን ሌላ ነገር። እነሱ የሚያስቡት በዓለም ላይ ተውኖ የማይታወቅ ነገር ነው። በ1800 የቀረ ነገር ነው። አዎ በኃይል ፓወር ፎርስ መጠን በቃ በግድ you got to like us, you got to love us, we have to rule you, we are smarter than everybody else, we have a fake higher IQ than anybody else እያሉ ሌክቸር ነው የሚሰጡት። እኛ ደግሞ ፕራክቲስ የምናደርገው በጀርመን ላይ የሚደረገውን ነገር ነው። if German, we're following the German. ያ ክራይም አይደለም። it is happening in Germany, it is happening in Europe, and it's happening in Ethiopia too. ያንን ደግሞ ከተከለከለ America Biden he should tell the German, no, you can't form your government. Why Biden doesn't tell the German people, no, you can't form your government? ለምን አይናገርም? እኛ ምን ስለሆነ ጥቁሮች ስለሆነ ነው? ኢትዮጵያዊ ጥቁር ስለሆነ ነው? because Ethiopians are black, so they can't form their own government. ይህ ሰውዬ ምንድን ነው? Biden, I think he's too old. Or tell the German also to stop forming their government, and now you can come and tell us stop our government. But otherwise there is no difference. We are exercising our right. If the German people has the right, Ethiopians should have the right to form their own government. We are free. Yes, we are free people. Ethiopians are free people. They can form their own government. Yes, they should be allowed. The German people can exercise their right, but Ethiopians, because it happened to be we are in Africa. It's not our choice to be in Africa. Why we can't form our own government without undermining us? Without undermining us. We should be free. The Biden administration needs to leave alone Ethiopian. Yes, they should leave us alone. We are exercising democracy. We are exercising democracy. This is our first time. Yes, there are going to be some mistakes. We're going to make mistakes. But guess what? If we make a mistake today, we'll correct it tomorrow. But we shouldn't be undermining. They shouldn't tell us. Doma hula. If it happened in Germany, we're doing in Ethiopia the same thing. Nothing new, nothing less. No, we are not asking any help. We're doing it alone.
We are doing it alone. Yes, we should be encouraged. We should be helped. We should be encouraged. We should be supported, not undermining. Yeah. እናንተ ደግሞ ይሄ ማን ነው ጄደን ዲክላቨር ጄደን ያ ዲክላቨር ጄደን ያ የነጫ ጨብጫቢ ሃው ባንዳ የባንዳ ልጅ What's up, dude? Huh? Yeah, do you want to say something? Come on. Come here over here. Where your face then? No, that's just something else. Yeah, I am going to destroy that laptop. What? Why? Because it's not working right. Come here right here. For a minute. Someone wants to see you. Okay, Elena, here you go, the young man. What do you have for him? When he's watching 18 people. Yeah, there is one guy. There is one guy, bad guy. What is that? What? Jaden, call up right now. Call up right now. You can talk to him. You can talk to him. Yeah. You can have a conversation with him. There is one guy, Jaden S. What does he do? He thinks that he can understand English. He said, he was born he's born and raised in America. He's just full of shit. He's a full of shit. About what though? Well, he claimed because we have to talk to him in English with our broken English. He's trying to take advantage on us. Oh, I'm pretty sure he went to school here from all his life. Yeah. This one is Elena. She has a crush on you, Junior. I think. How old are you? Woo! No, put him down. Yeah. This is for the Jaden guy. The Jaden guy. Jaden guy. You see this? Jaden, did you look at it? Just Yeah. Jaden, we're waiting for you. Where are you, Jaden? He's scared now. Okay, look at. He has a machete. I have an axe. Where are you, Jaden? yeah, we're coming for you, man. Yeah, we're looking for you. We do our own justice here in America. You're talking about, America? I'll show you America, man. Yeah, the real America. Let's show him. Our English might not be good, but we have weapons. Well, no. You don't have accent. He claim he doesn't have an accent, so. What's his deal? I don't get it. I have no idea what is his problem. I don't know why he comes here anyway. You think is that he graduated he went to an Ivy school. This is between me and you don't involve yourself. Does he have kids? I have Hey, no. if you have a son, I'll take on your son then. How's that? All right, this is a fair game. Yeah. Yeah, she wants. Why you want? She's telling you need to sit straight. Oh, me? Yeah, that's what she said. Well, he's not that short. It's the chair. Yeah, it is the chair. Yeah. Jaden, are you going to call or not? He's scared. No, here's another one. Which one? I'm just reading that. What is this?
There's TPLF in your chat. Yeah, TPLF. Wow. Yeah, TPLF. Wow. Thank you for joining the stream. I'm sure you guys have a lot to talk about. TPLF. Wow, you're brave coming on here. You won't. I want to see him in person. Yeah. No. If Bob work, he say, "Nagash, hide him from Jaden." Oh, I'll take him. I'll take him. Yeah. Wait. It might be him. Oh shit! I gotta Call go. Hello. Hello? Yeah. Who's that? Yo, Star, I heard you're talking crazy, no? No, I'm I heard not. you talking... I'm not talking crazy. Yo, put that sword down. Oh, you're scared. You're a little boy. You're No, scared. that's between... Why Amharas always have to gang up? This is one-on-one between me and you. Why do you have to bring your son? He's asking That's you. crazy. Okay, he's asking you if you have a son. He said he will take him. I'll take you. He will take your son. You could try to take my nephew. Oh, your nephew. So you have no son. No, I don't have a son. Oh, I have a So it's just 2-year-old nephew. Just tell me your thing. It doesn't work. But no, Yeah. you're saying no, he could take, you know what? I'll give him okay, he can fight with my cousin. Oh, your cousin. Yeah. But Nagasha, me and you, yeah. and you can face my cousin. Yeah, your cousin. I feel sorry for you. No kids. So No. No, that means your dick doesn't work. How would you know whether or not it's Well, working? because you have nothing to prove it. I'm not gonna prove it to you, okay? So stop it. Whatever you're thinking, it's not gonna happen. Well, if you say you have a kid, then I would believe that. But otherwise, you have no working equipment. I don't know. That's I'm not gonna prove it to you. Sorry. Well, if you say you have a son, a kid, a girl, I mean, it doesn't matter. A baby, then I know it's working. But so does everyone have one? Or yeah, most of the people here, they have kids. in the chat? Yeah, most of them. Oh, okay. I didn't know. Okay. Yeah, most of them. Like the maybe she has two grown sons. Yeah. Okay. Yeah. No, when I like I said, once we take Gondar, I'll find out. I'll make a kid with one of them. One of the women there. No worries. Don't worry about that. But TPLF will be mad at me. I cannot get with. Maybe in the future. By then. No, TPLF Tigray will kill me if I do that. Yeah, by then we Ethiopian we have another ambition. We're going to go fly to the moon. Oh, you guys have, nice. Yeah. So have you guys started on your journey? Oh, have you started your shuttle? Maybe, but we all the time do something new. We create something new. Oh, you guys are creators. Oh, nice. Yeah. So an idea. So do you believe Tigrayan have Tigrayans have a higher IQ than any other ethnicity in Ethiopia? Do you believe that? Definitely in this chat. Yes. Definitely. In this chat. In the chat. Yeah. Absolutely in this chat. Okay. I know, like, for example,
just in this chat. I'm not talking about, I don't know everyone. I'm saying in this chat, compared to the Ghanaians I knew or grew up with or whatever. Oh, definitely. They're much smarter than, we're extremely, much smarter than the people in this chat. People in this chat, sorry to say, but they're not, put it in a nice way, they're not what you would call intelligent. But you understand what I mean? But maybe some of them, hey, they only came here, they haven't been here long or whatever. They haven't been, they haven't had the same education, like, right? So if they had the education in Addis, I'm not going to blame them for being so unable to decipher and deconstruct media, knowing what's real, what's not. How come you said you don't blame them if they were born and raised in Addis? You said, but the education system is based. Who wrote the education system? Set up the last 30 years. Wayani, TPLF, the party you support are to blame. Was there an education system before? What's that? Wayani? Was there an education system before Wayani? Yeah, I got educated in the high school. I graduated high school before I came here. Okay. No, I'm just saying that it's not up to par, right? It's for example, there's no, I don't think unless it's private schools that you guys have some media studies. No, 95, 98% of the Ethiopian people, they went to public school. Okay, well, the public school, if these people went to public schools over there, I would probably I'm not going to blame them because I would probably sound as ignorant as they do, and not know how basic stuff, like things that you would learn over here. Right? Okay. So TPLF is stupid, right? He's ignorant. No, I didn't say TPLF is ignorant. Yes. No, hold on. See, you're so. I mean, I got you. I'm saying if the ones that I'm talking that are in the chat that are saying these outrageous, outlandish things that don't even make sense, they don't even know how to. Like for example, there's apps you can check. Like for example, you see a picture on the net and someone writes an article on Twitter. It's not no major news network has reported whatever garbage. Like for example. The story you're talking about the other day of some picture from China or something. I don't even know. I forgot. But basically, basic things. There's easy ways to determine whether or not. What was that about the cattle? The deer cattle? Yeah. For example, like if you see, like if there's a photo, someone puts a photo. You can geolocate it. You can find out whether there's many ways to verify. And when no news source picks it up, if it's just like on Twitter or or it's just strictly one side on Hara news source. There is a there is a website called Photo Forensic. You can check it. Yeah, but that's what I mean. Like, for example, the people in the chat, they'll see something and right away they're gonna jump on that story. Like, yes, that's this is what happened. Oh my God! Like they'll eat up any propaganda, anything. They'll consume it. Because they don't have the foundation to because of their education, the education system down there, the public schools. Yeah, I think the public schools are definitely trash. Just seeing if this is how most people sound. Yeah, I don't know if this is strictly the Amhara region or if it's all over. But if this is how people take in information, I'm not surprised they elected Abiy for another term. It doesn't surprise me. Yeah. They're the people aren't informed. They don't know how to think themselves. That's what it seems like. It doesn't seem like they know what's in their best interest. Wait a minute, Iran, right? Abiy, Iran, free election, right? Iran and won. His party won. Would you accept that? Just on the face? No, I definitely don't accept it because of how. First of all, some regions, some parts of regions, our entire region wasn't even involved. Some other parts were involved. He arrested or he made made his competitors drop out because he was making it difficult for them to. I think closing down their offices. I think ONLF and OSC, two major political groups in the Oromia region, were complaining about how he's closing down
their offices and making it difficult for them to, you know, organize and a lot of things, right? So I definitely don't accept it. Not by any stretch of the imagination. Wait. Let me ask you this, okay? There is a national election in America 2020, right? All 50 states. Yes. All 50 states. Yes. All 50 states, right? Mhm. If one state say, no, I'm not going to have my own, I'm going to, a year before 2019, I'm going to have my national election, what would happen? Any state, you pick any state. First of all, the U.S. wouldn't delay their election. It would have to be. What? They did. First of all, they would not delay their election because they know the ramifications. No. In fact, Trump wants to postpone the election, but it wasn't going to happen. Yes, the Congress was controlled by Democratic, so they will never ever will have a vote. They will never have a vote. Yeah. I'm saying this is a hypothetical because that's not going to happen in a true democratic it happens. country. There is countries, other countries, they postpone their election. Yes, there is. Well, I don't know about the other country. I'm saying you give the U.S. as an example. No. I'm telling you, if one state, they say 2020, no, we're not going to have an election. We're going to postpone. If they say that, but all 49 states agree, you think that will fly? First of all, see, you have to give, like I say, like I always say, when you say something, you can't just, try to, say things in a way to fit your narrative. This situation is different from most because it is all the time. You all the time just how like Abiy came into power. No, my way was there an election? No. You all the time. Hold on. When Abiy came. Hold on. When Abiy came into power, was there an election? This is why this is a little different. Was there an election, or did he put in an election? Yeah, there is a parliamentary election. No, the national election was in 2018. Is that what you're saying? But Abiy, okay. How did Abiy come into power? That's what I'm asking you. You are fucking stupid. Don't ask me. If you don't understand the fucking system, if you don't understand, don't come and ask me. But I will explain to you. Just shut up and listen. Okay? Are you listening? Are you listening? I'm listening. Okay. But don't act like an emotional. Okay, I'm not emotional because I'm outraged by your misunderstanding. You're ignorant. Okay, go ahead. But let's stop there. Okay. Let's get back a little bit. Let's go back a little bit. Okay. You remember? I told you before. You remember? Theresa resigned in the UK, right? In the middle of her term. Yeah. Okay. Then Johnson came. UK didn't have any national election. The party chose Johnson. Remember, her term didn't. That's what I'm asking. Yeah, her term didn't come a full term. In the middle of it, the party, she was low in the poll. The party made her to resign because they were afraid to get a defeat in the national election. In the UK, okay, the UK parliament chose Johnson. They brought him. They made her resign, okay? Are you following it? Yes, I am. Yeah, okay. Go to Ethiopia now. Let's go to Ethiopia now. Haile Mariam resigned in the middle of his term. Okay? Yes, we know it. Okay. The party decided, including the PLF, they agreed to have a prime minister election. That's what the constitution called for. Okay? That's the constitution. It is the prime minister election, or do you mean a parliament? The parliament voted for. Parliament voted. Yes, parliament voted. Yeah. Yeah, that the from my understanding. Yeah, it has happened the same thing in the UK. Remember, don't forget that. Okay. Wait. Okay. I know that. I asked you for a reason. See, before you went on your little tirade, I asked you this for a reason. This is a different type of situation. This is not like Abiy. It is not. There was a national. No. Hold on. No. Hold on.
let me finish. Hold on. Let me just say what I was saying. Okay. I'm saying it wasn't a national election where Abiy was in power from the start and then he decided to extend and postpone the election. The fact that he came in there in the middle of Hailemariam's term, TPLF and other groups or other nonsense አውቆ ነው እንደዚህ የሚረብሽ እያወቀ ነው እንደዚህ የሚረብሸው አለ ነው እያወቀ ነው አለ የለም ወጥቷል አሁንም አንተን አቋረጠ ካንተ ጋር ሲደውል አሁን በቀደም ለታ መልቲፕል እንትን ስናወራ ነበረ ከዚህ ላይ የዩቲዩብ ሊንኩን እኮ ላክ ብዬ ነበር አላነበብኩም አንብቤዋለሁ አሁን በቀደም ለታ ግን ሲደውል መልቲፕል እንትን ፎን ኮል እንትን ማድረግ እንችላለን እና ይደውላል መልሶ ይደውላል ወይም እኛ እንደውልለታለን ተናገር እስቲ ቆይ እስቲ እኔ ልደውልለት እስቲ አንተ አውራ እሺ ምን ችግር የለም ነበር ይምጣ እየጠበቀው እሱ ነው የምፈልገው ነው ኦኬ ግን አውቆ ነው ይገባዋል ዝም ብሎ ውሸቱን ነው አይ ምን ችግር እንትን አስፈለው ይምጣና እናናገረው ችግር የለም በእንግሊዝኛ ደግሞ አታናግረው በነዛ አታናግረው እኔ በአማርኛ ከፈለገ ባጋኒክ ማናገረው ችግር የለም ደውል by the way ነጉዬ ቲቪኤልኤፍን ወጥሬ ይዛት ሊስት ስጪኝ ስላት ነገ ሰጣለሁ አለች ያው ትናንትና እኔንም ዋሽቶኛልኝ እኮ ካሁን በፊት ሊንክ ልክልሃለሁ ብሎ አላከልኝም አንድ ስጪኝ አልኳት እኮ ፎክራለች አይደለ አንድ እንኳን ነው ነገ ምናምን ስሬ በቃ ተይው አልኳት አልፈልግም በቃ ተይው ባላይኪው እና የሆነ ምንም አሁን ስለ ኔቸክ የሚያውቁት ነገር የለም ገባህም ነገር ስለ ቅጣው እጅጉ የሚያውቁት ነገር የለም ዝም ብለው በቃ በጆሮአቸው ደውል ኮላጌን ጄይደን ሾርባራስ አሁን ወደ ጄይደን ተመለሰች ቀጥቅጠላት ማለት ነው ጎልደን ጁንታ ቁልቋል ጁንታ ወርቄ ላገር ጎልደን ጁንታ አንተም ብሎ ጎልደን ጁንታ ጎል አለ እንደ ትግራይ የምን ጎልድ ነው ደግሞ ቁልቋል ጁንታ ኮንጎ ጁንታ አንበጣ ጁንታ ቆይ አሁን አልገባኝ እንትን ለካ እንትን የሚሰራው መልቲፕል ፔጅ ላይ መሆን አለበት እንትኑ ላይ ለዛ ነው ለካ እንትን ያለው ወይኔ ደውልልሃለሁ ኦኬ ነብይ እኔ ደውልለትና እንደዚህ ግን እሱ እያወቀ ነው እኔ እንትን ማለት የፈለኩት ዩኬ እንደሆነ ኢትዮጵያም ሆነ ነጉዬ ወንድም አለ እባክህ ወንድም ጋሽ ሰማኝ አንተ ሁሉ ጊዜ የምትከራከረው ይሄንን ፖይንት ይዘህ ነው ደከምክ እኮ ለዛኛውም እኮ ታስረዳዋለህ አይደል እንዴ ምን አስደክመህ በዚህ ፖይንት አትከራከር ብዙ ፖይንቶች እኮ አሉ እኮ 10 ጊዜ እኮ ዶክተር አብይ እኮ የተመረጠው ብለዋል አይሰማህም ለምንድን ነው የምትደክመው እንዴ እየደወልኩለት ነው ተናገር ኦኬ ዳነሳሻራ ለካ እንደዚህ መልቲፕል እንትን መሆን አለበት እሱ ለእንትን ሁላችንም እንድንገባ ኦኬ እና ይገባል ነው ማያነሳው አንሰዋ አነሳውም ይኸው እንግዲህ ንፍጣ ደግሞ እንግዲህ The text now subscriber you are trying to reach is not available. Please leave your message after the tone. እና ምንድነው አውቆ ነው ይገባዋል እንዴ የምታስታውስ ከሆነ እኮ ትራምፕ እኮ ማራዘም ፈልጎ ነበር እንትኑ የአሜሪካውን በኮቪድ የተነሳ ነብዩ ይሰማል
The text now subscriber you are trying to reach is not available. Please leave your message after the tone. አይ እንግዲህ በቃ ሰዎች ያ he's not picking up የነብዩንም ዘጋሁበት ወንድም ጋሼ ይቅርታ ዲስኮኔክት ከሆነ እኮ ያ ዲስኮኔክትድ አደረኩትኝ እኔ ነኝ እኔ ነው ኦፕሬተር ኤረር ነው ችግር የለውም ነብዩ ችግር የለውም እና እንግዲህ እና አላነሳም ማለት እና ግን ይሄንን እንትኑን እንደማይገባው ለምን አይገባኝም እኔ እንግዲህ ለምን አውቆ ነው እንደዚህ ሚስ አንደርስታንድ ነብዩ እሱን እኮ ነው የምልህ እኮ ወንድም ጋሼ ሁሌ ለሱም ለቲፒኤልኤፍም ይሄንን ነገር ሁሌ ትነግራቸዋለህ አይደል እንዴ እንዴ ችግሩ ታዲያ ማን ነው የእነሱ ነው ወይስ አንተ እንግዲህ እነሱ በቃ በቃ እሱ ቶፒክ ውስጥ ወንድም ጋሼ አትግባ ስለ ዶክተር አብይ አታውራ በቃ መስማት አይፈልጉም እኮ ለምንድን ነው ስለሱ የምታወራው እኔ ስለሱ አላወራም ከእነሱ ጋር እንዴ እውነት ነገር ብዙ የምናወራው ነገር አለ በቃ እነሱ ዶክተር አብይ ይጥፋ ነው የሚሉት አንተ ደግሞ ዶክተር አብይ ይንገስ ነው የምትለው አይደለ ምንም አይነት ኮመን ግራውንድ ሊኖር አይችልም ወንድም ጋሼ በዚህ ቶፒክ ሊብራለውን አሁን ለምሳሌ አንተ ጆዋርን ጥራለህ አይደለ እኔ ደግሞ ጆዋርን እወደዋለሁ Thank you. ስለዚህ ምንም አናወራም ስለ ቶፒክ ሆነ እናንተ አናወራም ምክንያቱም አንተ ሚሊዮን ጊዜ ስለ ጆዋር መጥፎ ብታወራ እኔ አልቀበልም እኔ ደግሞ ሚሊዮን ጊዜ ስለ ጆዋር ጥሩ ነገር ባወራ አንተ አትቀበልኝም አይደል ወንድም ጋሼ ስለዚህ እሱ ወይስ ነው በሳይ ስለ ዶክተር አብይ አታውራ ስለ ሀገር እናውራ እኔ እኮ እንትኑን ነው ፕሮሰሱን ነበር እንትን ለማለት የፈለጉት ነጉዬ ስንቴ ነው እኮ የነገርካቸው እኮ አይሰማሁም መሰለኝ ትክክል ፕሮሰሱን ጄደን ይሰማል ሄሎ መጥቷል እንግዲህ አሁን ሁላችንም አማርኛ ትሰማለህ አይደለ No, very little and not ትግርኛ ትሰማለህ yes but it depends what kind of ትግርኛ ከዛረበካ I'm not going to talk to you in English bro okay so, yeah get that out of your mind I'm not going to talk to you in English አማርኛ በደንብ እንደምሰማ አውቃለሁ ትግርኛ በደንብ እንደምሰማ አውቃለሁ I know you do አማርኛ በደንብ ታነባለህ No, I don't understand Amharic. I only understand very little. I called you the other day, bro. Yes, I'm not going to talk to you in English, okay? Yeah, he said he can understand Tigrinya, but Tigrinya Uro. Okay, Okay. Yeah, you can answer in English, it's no problem. Okay, no problem. Okay, I'm not gonna tell you more. The Zara, the propaganda, garbage. Zabo, I okay. I know the historical facts. The historical facts, Galamela, Kanizalam, Naharina. As you tell on Nigeria, TV propaganda, Zabo, Kazala, plus the Zaba, had taken touch more. ናይ ገቨርንመንት ፎርሰስ ገለመለ ሎምሽ ፕራይም ሚኒስተር ከምዚ ተመሪቱ ንሕና ንቀበሎና ገለመለ ዝበሃል እንዳይሽቡ ብዛዕባኡ ከዛረብ ኣካይደር እዩ መሰረጂ ካሚሶ ኦኬ ብዛዕባ አይኪው ክንዛረብ ዶ ብዛዕባ አይኪው about what አይኪው ንሕና Okay, yeah. Oh, you want to talk about? I thought. Okay. Okay. It doesn't matter. Anything, any topic is okay. Okay, no problem. I guess until I never can مسلتي. نتعشمو بزعبة نحن نحن IQ the highest in Africa كلامنا تفريق مش no problem. Okay, I don't have a problem with that. تقل نيلان. نتعشمو سوى No, that's not. Hold on. That's not what I said. I didn't say it like that, but I said you're mixing me up with I said it in a different way, not like okay. Say everyone it in a diplomatic way.
Say it in a diplomatic way. I was saying You're that not going to hurt my there was feelings. someone. I'm not going to get upset. Someone in the. Huh? No, I was saying that when I was talking about IQ, I was talking about there was someone in the chat that said they have no religion or something, and I said, do you know? She was saying it like an insult, but I have religion. But I was saying, okay, let's say we have no religion. I was telling her, do you realize that, or whoever that guy was, do you realize that people that have no religion have the highest IQ? Atheists have highest IQ, have higher IQ than religious people. Name one. That's all I was saying. Name one. Name one. For example, for instance. No, I'm saying, for example. In the last century, who was the smartest man alive in the last century, according to the Western standards? I don't know who's the smartest, but there's a whole bunch of scientists. Albert Einstein. Yeah, Einstein. People say Einstein, but I mean, who's to know? But if you're talking about IQ, no, yeah. Albert Einstein. No, don't say who's to know. You always say back it up, present facts. Okay. There is a general consensus. There is a general agreement. So, Albert Einstein is the smartest man in the last century. Simply put. Okay, fair. What was his religion? I have no idea. You have no idea. Thank you. He was a Jew. He was a practicing Jew. Okay. No, you're not understanding what. Okay, hold on. Let me give you. There was a study done on. Listen to me, my brother. سمعني له. Okay. انت شو كذا تعرف كلها جيدا. كذا تعرف كلها. You have to back it up with facts. So No, I'm going. If you let me give me a chance, I will. Okay, go ahead. I'm saying there was a study done on atheists and non-atheists. So non-atheists would be mostly religious people, right? Or maybe a Gnostic might be in there, but for the most part, we'll say it's religious versus atheist, right? So, because atheists don't have religion, right? And just maybe other small groups, really small percentages. So they found out that atheists had a higher IQ, definitely than religious people. I can send you that study if you want to check it out. Okay. That's all I was saying. That's all. That's the fact. That was like, how these studies are done, right? Let's say Columbia University or Harvard or someone. Basically, they would have they would study so they'd find religious people, obviously, and atheists, and they would say, okay, and they would go into their daily. They'd find out everything about them and their school, their schooling, their day-to-day everything, and they gather all the information and see how they do in are they successful, blah blah blah, and all that other stuff. And they found out that there was, I guess, to some extent, some correlation between atheists and having a higher IQ, right? The numbers. That's all I was saying. Okay, I'm just going by the numbers. Good point. Good point. Good. جيدني أزيد تزارب كايو نقصي بتعني بقى simply debunk Gabriel. I can debunk it. بتعني no, but I'm not saying no. But what are you debunking? I'm saying that the study shows that I'm getting to that, bro. Of course, there could be. Let me say one thing. In any of these studies, there's always factors that can sway the numbers, and maybe, the numbers might not be as they seem. But I'm just saying, I'm just stating the facts, because she said as if it was a bad thing. Like, you guys have no religion. I was just saying, by the way, did you even know? I'm like, the people in the chat are just throwing things out there, like insult, but they don't know what's an insult and what's not, they're clueless, right? So. Okay. That was probably, that was a personal insult. So I'm not going to get into a personal insult. Good? No, I'm not talking to you specifically. I'm saying no. Some of the people. I'm not saying everyone. I get what she said. I'm not Jaden. ሃይማኖት የብልካን አይብለካን. You personally, I don't know. I'm not going to make that assumption. Okay. I'm not going to say, Jaden, you don't have any religion. But I can say,
ሃይማኖት የበላል ኤቲስት ማርክሲዝም they don't believe in God. Do you agree with that? The Hawad party? ሃይማኖት you talking about atheists? Yeah, Hawad, they're atheists. They don't believe in God. Yeah. They don't have any religion. They don't believe in God. They don't believe in God. Yeah. Okay. So let's leave that alone. Coming back to the study, Harvard, Princeton, Columbia, whatever. Do you know all of these Ivy League universities at one point? Do you know that there were theological seminaries? Do you know that? There was what? Say it again? Theological seminaries. They were all schools of divinity. ሃይማኖት የነበሩ well, at some point. All of them. At some point they were. And even if they talk about their studies now, listen. One, these all of them at one point in time, the theological seminary divinity schools narrow. Now they are not. Okay, they are the number one source of agnostic fellow atheistic thought. That's what they concentrate on. So their studies mostly are going to be biased regardless. One. Number two, let's look at most of the religions that we have on earth. For example, because most of us here are Christians, you're a Christian too, I assume. Are you legit? Are you a Christian, Jaden? Yes. Okay, good. So, is there anything that you challenge or question about your faith or the Bible? Is there anything that you consider contradictory that you don't understand? Is there anything? Definitely. Okay. Every give me a couple of examples. Give me a couple of examples that you think are contradictory in the Bible. Well, I'm not sure if I would say contradictory, but to some extent, I'll say, for example, like, okay, you know the difference between Jehovah's Witness and born again, right? Yeah, those are denominations. I'm talking about the Bible. The Bible. I'm not talking about denominations. Don't worry, I'm getting to the scripture. Just give me a second. I'm saying you know the difference between the two. I'll tell you why there's a difference. Well, you can interpret from the Bible. Yeah, I'm talking about the Bible. Hold on. I know, Jaden. I do know. I do know. I know. What do you tell me what you know, and then I'll tell you what I know. Well, for example, there's things in the Bible like that would say you see something about the 3 in 1. Like we are one, the Father, the Holy Spirit, and the Son, or whatever. And then there's where is it, John or somewhere? You might see something like Jesus speaking, and he's saying God is far greater than I am. So you know, like those are not the only two examples. I mean, there's plenty. Those are the only ones I can remember. But I mean, there's examples of like, you know, there's the 3 in 1, and then they're all separate entities. And I mean, you know, it can get confusing a bit. You know, just things of that nature. Right. The 3 in 1, you know, basically simply put, for example, take water, for example. Water, you have the liquid water, you have ice, and you have vapor, right? It's all water, but different forms. See what I mean? No, but you're saying, wait, are you trying to, you think you can debunk the 3 in 1? No. I'm trying to explain to you the theory, the theory about the Trinity. No, I understand the Trinity. I'm just saying water. I understand the Trinity. I get the logic behind the Trinity, but I'm saying it can be like other people can interpret. There's different quotes that say otherwise, and there's some that, you know, prove prove the Trinity exists. That's all I'm saying. I'm saying you asked for something contradictory or
So okay, when you take it at face value, when you take the verses at face value, that's what you can get both. You can get the Jehovah's Witness, where it's they're all separate entities, and then you can have the Trinity, the born again Christian. You can get both. You can prove both. That's my point. You can prove both with verses. You can show the multiple verses. I believe you can show. No, you cannot. I'll tell you why. For example, in the Western world, the authorized Bible is the King James Version since the 16th century. Okay? You know that, right? That's the final authority in the Western world, in Europe, in Europe, in America. That's one of the most popular Bible version. Don't you know the Jehovah's Witnesses, they have their own version? I honestly, I don't know much about Jehovah's Witness. I'm just saying. Oh, okay. I'm saying when I've read the Bible, right, when I was young, and that's what I came across. I realized that then the whole, Jehovah's Witness knock on your door, and you put two and two together when you hear their perspective, and I'm just saying there's verses in the Bible. They don't believe in the Trinity. Yes, because there's certain quotes, verses they can run to and say, hey, look at this, this shows, like same as the Trinity, the Trinitarians can point out many verses and say, hey, look at this. Well, with the Jehovah's Witnesses, all you have to do, Jaden, is the next time they knock on your door, pull your King James Version of the Bible, and then compare whatever verses they want to explain to you, and you can find out that they have their own version. So let's leave that alone. So getting back to the IQ, most of the religions that we see on earth, I can't say they were invented, but they were pretty much wrote by the inspiration of God, by human beings, correct? So, do you believe in religion or God? Let's take Christianity, or let's take even Islam. The Prophet Muhammad was the one who put together the Quran, right? So, Christianity, Judaism, Christianity, and Islam, they have survived thousands and thousands of years. And here we are today. We have Judaism, we have Christianity, and we have Islam. Obviously, these religions were handed over to us by people with high IQs. Is there an enduring? Let's take, for example, let me give you a simple example. Charles Darwin, right? Yes. Okay, so do you believe? Now he's an atheist. Do you believe in the theory of evolution? It depends. There's things that are, like I said, I don't like. There's certain things you can't argue. Science is science. There's certain things about evolution that I guess there's a consensus, right? That's the word you love, consensus, that most intellectuals would believe, right? It doesn't necessarily mean you believe the entire theory. So, right? All right. Even before evolution, Jaden, do you believe in the Big Bang theory? That's where it all started, right? The Big Bang theory. No. Now, if you believe in the Big Bang, then you believe in the theory. But no, I wouldn't say I believe in the Big Bang because. Pre-evolution, you have the Big Bang theory, right? Without the Big Bang theory, there is evolution. I understand the Big Bang theory and why people do believe, because when you look at most things, that's like when you try to look at most theories, that's probably the one that seems the most plausible. When you look at the most plausible, is that what you said? Yeah, when you look at, is anything really plausible compared? Come on, because look, if you're gonna go to
it's going to be divine power or the Big Bang. You're going to have to go to one of the two. Both, All right. most are going to go to divine. I agree with you 100%. But my problem is, if you talk about matter, you cannot get something out of nothing, right? Yeah, I'm with you right there. That's why I said parts of evolution. That's the hard part to grasp for me, right? Exactly. Right. How do you get something out of So nothing? the Big Bang That is the theory key. is flawed. You cannot get something out of nothing. That's why I said So how can you have a Big Bang without nothing? Out of nothing, you cannot have a Big Bang. It doesn't make sense. That's why I don't believe in the Big Bang. It's hard to. Right. I don't understand that coming out of. Okay, thank you. You don't believe in the Big Bang? If you don't believe in the Big Bang, the whole evolution theory, just like the Big Bang, is flawed and it is garbage. You can't have there's one without the other. Components. Yes. If he's talking about overall, but I'm saying there's things that happen after the fact. No one knows. Like, okay, when you put aside matter, beginning, creation, right? There's things that happen, like in the same way of the Big Bang theory, in terms of in space and how things, but obviously not from the jump. From the jump, that's hard to believe. But there's things that you can see where, oh yes, evolution applies here and there. You understand that, right? That's why people believe that the Big Bang theory, you have something happen. Because there are in the sense that things change over time. I believe in that. Definitely, you change over time. Yeah, I sincerely believe in that. Were there dinosaurs on planet Earth at one point? Yes, there were, but they're extinct right now. Were there animals that we don't see any longer? Yeah, plenty of animals. Were there human beings that were 18, 20 feet tall? Yes, there were human beings that were that tall. With time, things change. I believe in that. But I don't call it evolution. I just call it change. Oh, well, that's the same meaning, right? Evolution is change. No, evolution is not change. That's evolving. Evolution comes from the word evolve. It's evolving, right? Evolving is changing. Well, you can say that, but in retrospect, for example, there are civilizations on Earth that scientists are still trying to figure out how those civilizations existed, like how the pyramids were built, how the Mayan pyramids were built. You know what I mean? Like the Seven Wonders, how the Lalibela churches were built. They still cannot figure them out. Can they? Because, for example, take the pyramids or the Lalibela churches, the Western world, the white world claims that, they were built by UFOs, right? Well, right, Jay? No, that's, you're talking about, not today, you're talking about in the past. Right. Evolution is change, but, there are some things, like, for example, a lot of things were invented centuries and thousands of years ago. For example, like the guitar. The guitar was invented thousands of years ago, right? Yeah, but you believe in a religion. So where do you think these religions came from? I believe in religion. So you believe high IQ individuals created these religions for what purpose? I'm not going to say they necessarily created this religion, but they were divinely inspired to put these religions, to put these books together for us. And then if you look at most civilizations, like the Israeli civilization, the Egyptian civilization, the Renaissance in Europe, even the American Constitution and the American so-called American civilization is based on
Judeo-Christian principle, religions, and all of that good stuff. Even in Ethiopia, our civilization is based on religion. Okay, so I don't know. I'm just saying that the younger generation, the new religion is no religion. I'm sure you heard that phrase. So these people believe in God, believe in religion. There's a reason for it. For example, if you found out your parents were forced to learn a certain language, right? And many of their relatives were killed. Would you continue to speak that language? I mean, it's hard to say whether or not you would. I'm trying to get to the whole religion thing. Like, how do these religions come to Africa? Do you have any idea? Where they just Africans just decide, oh, this is an interesting religion. It seems nice. Or were they forced upon them? Both Christianity and Islam, for the most part, were spread by violence. Both Christianity and Islam were spread by violence. Yeah. Interesting. It's a fact. It's a fact. So, then help me understand why you believe in one of the two religions, if they were forced upon your people. Help me understand that. Because what purpose did these people create these religions and force it upon people? Is there a reason for it? No. Religion, maybe, or both Christianity and Islam, let me answer that for you. In its purest form, does not advocate for violence. Okay? But for your own purpose, for your own crooked purpose, a human being can, in the name of religion, commit crimes. They can. Wait, hold on. You said Islam and Christianity doesn't promote violence, or doesn't what? Yeah. Islam is a religion of peace. The same thing with Christianity. I'll tell you one thing. Hey, you're totally wrong. Islam is definitely not a religion of peace. It's definitely not a religion of peace. There is no way going about it. And most people are starting to realize now that Islam is not a religion of peace. I can go for days and days about how religion of peace. Whether it's the Quran, whether it's the practice or the perversion of the religion by Muslim societies. I mean, it's truly a cult. I would have to say Islam is definitely the most problematic religion. What news channel do you watch? Do you watch CNN, Fox, or MSNBC? What do you watch? I don't watch. I don't watch much news anymore. And when I do, it's like independent news. It's not really. I stopped watching CNN. I used to watch CNN, and out of the major news networks years ago, I used to watch CNN and a few other. Never, obviously, because I did study on. I took media studies, and Fox was the worst in terms of misinformed viewers. Right? There are many studies going on. It really depends, because most of these TV networks are partisan. So, for example, if a Republican is in the White House, don't watch Fox. If a Democrat is in the White House, watch Fox. That's the way I look at it. Anyway, you cannot. To be honest with you, Jaden, one of the things I want to correct you on is you cannot call a religion that has over 2 billion followers on planet Earth a cult. That's a very, very irresponsible thing to do. It's not a cult. A cult is usually centered around. No, let me define a cult for you. A cult is usually centered around an individual, a single individual. Okay, when people say cult, is that right or wrong? No, you're right. But when we say cult, we don't mean when we say cult, it's more of like insult to the followers for not condemning. No one means exactly a cult like one
leader in some rural area. I know and everyone following this call leader. Well, they use it as it's consult to the people that are just endorsing and promoting Islam, knowing what it entails on the inside, right? And knowing what goes on the inside. That's what it's kind of a an insult. It's used that term is used. Cult is used when we're referring to religions or people, or even people online and stuff. It's used. It's used as It's not. It's used. It's kind of like an hyperbole. It's an exaggeration. It's just. It's more of just an insult. You're trying to insult a group or a certain person. You guys, right? Even though it might not be the actual. Guys, we need to wrap it up, please. Yeah. Okay. Okay. Let me ask you another question. Yeah. Jaden Taflai. What's your real name? I'm not gonna call you Jaden anyway. And then before I got carried away and I started talking to you in English because you really have a difficult time understanding my Tigrinya. You just kept going, Anyway, Jaden, let me ask you a question. Do you believe the TPLF party, the TPLF party, is a criminal organization? The party, the TPLF party, you think it's a criminal organization? You believe the Abiy regime is a terrorist organization? Answer my question and then I'll give you a response. You don't, Jaden, when you're having a conversation or a dialogue or a debate, you don't answer a question with a question. When you ask the question, so because I'm only asking because Nagasha asked me these questions while endorsing Abiy. He asked me questions like that. No, I didn't ask you. I didn't ask nothing. Bro, Jaden, listen, everybody knows that I don't endorse the Prosperity Party, okay? That's common knowledge. I'm not a follower of the Prosperity Party. I asked you a simple question. I said, is the TPLF party a criminal organization? The party itself. As of 2019, I haven't heard anything that would deem them as, except the election. That's why they're deemed as a terrorist. The election. The election. Going to the election. That's what people have said. They're a terrorist group because they defied the federal government. I'm not. Again, Jaden, I don't have a problem with holding elections, integrity, getting election, and all of that nonsense. I could care less. Okay. I'm talking about the TPLF party, the few, the gang, the group, the select few. Again, the party itself. Are you talking about the entire time or since I became nonsense. Is this a criminal organization or not? Yes, sir. I know. I'm asking you something about having heart of heart. Are you trying to you know what it is. Make a correlation. You know it is. You know it is. No, since Abiy came to power, I've never heard anything about them committing. What did you say? You said a what party? A criminal. I haven't heard anything since Abiy came into power. I've heard about human rights abuses before Abiy came into power. Right. Exactly. Yeah. There were a lot of human rights abuses. There were a lot. So, in other words, yes, they are a criminal organization. Now, again, I'm not exempting the other parties, the other 3-4 parties, alongside the TPL. I'm not exempting them. See what I mean? But, Jaden, but do you understand why, regardless of what TPLF, I don't even know who's in there right now. I don't know if it's the same people during the election regime. But what I'm saying is, do you understand why everyone is supporting them now? Because given of what the atrocities that were occurring in Tigray. There are a lot of atrocities committed in Tigray,
pre the 2020 whatever the war, pre the war, there are a lot of atrocities committed in Tigray by the TPLF. Like you said, yeah, human rights abuses were committed by the TPLF, of course. Did they loot the country? Yes, they did. They've done a lot of criminal things. Yes, they are. It's a TPLF, I can't say yes whether they did or not. I didn't follow that, but I did know about the human rights abuses because they all over. We heard about that. Yeah, definitely heard about the human rights abuses. Yeah. So it's a criminal organization. But thank you for answering my question honestly, Jaden. I appreciate it. Wait, Jaden. Yeah, hold on one second. Let me turn the volume. The volume went down. Yeah, okay. What you say? Jaden, you said, like you didn't know TPLF, or you don't know whether TPLF is a criminal organization or not. Deborah Thion, the party leader, the party chairman, he said, yes, we did bad. The Ethiopian people gave us a second chance. Hello. Yeah. Yes. Your volume is hold on. Why is the volume? I have no idea. The You are volume all is the really time. low. I have no idea. You all the time have a problem. You are the technologically illiterate. You like comment. Okay, so you're saying Deborah Thion himself said, Deborah Thion, I heard him on the TV, national TV. He came out and said, yes, we did bad. We weren't good. We did bad stuff. But the Ethiopian people gave us a second chance to lead. He admitted on national TV all the atrocity, all the criminal records. You're talking about before Abiy came into power. Yes. The whole time I was arguing with you, Nagasha, I was talking about, hold on, because we were arguing about the war plenty of times. And I was saying, since Abiy came into power, I said, what did they do that constituted as what made them terrorists? Because you call them terrorist organization. I said, since Abiy came into power, you just said they were during that time. I said, why would they be committing ethnic cleansing in Tigray, even if TPLF was an organization since Abiy came into power? I said, why would they be committing ethnic cleansing, possibly genocide? Listen. When Lincoln campaigned against the South, was it ethnic cleansing? That's not talking. No. Answer me. When Lincoln campaigning against the South, was it ethnic cleansing? Who was the that has nothing to do with what's going on right now. Who was the president of the United States? Lincoln. Who is the prime minister of Ethiopia? Abiy. There is nothing. I'm giving you example. You're nonsense. You are belligerent. You can't see the difference. No, you are. Yes, that's you what can. You are. Yes, you can. You support. You want someone to say TPLF is a terrorist, while you support Abiy. Abiy is the biggest. I'm asking you: was Lincoln a terrorist? Was Lincoln a genocider? Was when he campaigned against the South. You're talking about two different situations. No, it is not different. Okay, no, quite no, it's not two different things. Jaden, hold on. Nebi, what is he doing? I don't understand. Hold on, Jaden, let me ask you a question. When TPLF was in battle with the Derg for 17 years, okay. The war was mostly in Tigray, right? I'm not sure mostly in Tigray, but it was. Yeah, mostly in Tigray. For at least years. It was in Tigray and Eritrea, but okay. Yeah, for at least for 15 years it was in Tigray. Was there ever a claim by the TPLF that the Derg was committing genocide on the people of Tigray? Was there ever a claim? I have no idea, but there's definitely no indication. None. There was Is that ethnic cleansing? Is that ethnic cleansing? There was never a claim of genocide. Okay. Number two. I'm not saying there was a claim of genocide at that time. Hold on, Jaden. I did not say that. Okay. The only reason why now
TPLF is trying genocide is because we are in the era of ethnic politics. Okay? It's because of ethnic politics that genocide is being used I'm talking about as a diplomatic card. Yeah. Okay? Credible reports here. That's the only Wait, reason okay. I'm here. Yeah. Never you. Okay? Yeah. No, I'm talking about actual federal reports here. We're not- Jaden, do you remember? Nagasha is talking about he doesn't care about eliminating. Listen, Jaden. Okay, that was a because different. see, a Okay, lot of people from his region have hate for people like No. for whatever reason. Because no. the TPLF, the history of them, nonsense. they only Give me come example. 7 I years. said I gave you example. Give me they, the example. TPLF, Give me example. Example. I will give you example in modern Plenty of time. time. If you 2 years ago, when the separatists in Spain, when they rise up, trying to go independent, what did the Spanish government did? They declared war against them. He surrounded them and he put them to jail. This is You're not war. This is war on you're nonsense. war against Get the the hell TPLF. out. You had enough. No, You had this enough. guy's obviously No, getting you are emotional. nonsense. You are a nonsense. But You know what I'm what? saying The is- central government. If Yeah, this the central government is Spain. What did he say? He surrounded them, all the separatists. That's what he did. Okay, maybe I know you've heard because he's never objected, but I know you No, heard you are all not the objective. Give disgusting me rhetoric example. Give me coming from his example. side. Give me All example. hold on, I'm gonna give you. Hold on, let me speak. Let me give him the examples. No. The disgusting rhetoric coming from Abiy's regime and the Amhara militias, the leaders, Fano, all of them, disgusting rhetoric about Tigrayans, and not even when they talk about, they don't even sometimes they don't even be clear and concise about the TPLF. They just throw out blanket statements, and that's why in other regions, wherever even in Amhara regions, Tigrayans are being killed because of the disgusting rhetoric on his side. But he's too ignorant and not objective to even, even realize what's going on. I get your point. Jaden. I get your point. We have to eliminate all of them. These kind of people are the cancer, the weed, all this bullshit. So Only what did Getachew Assefa say? What did Getachew Radda say? What did he say? Our side have been calling Abiy's regime fascist. No. You guys have been calling fascist. No. Fascist. Leader. No. Fascist means fascist. Does Abiy a prime minister or not? Who's the country leader? Doesn't matter. Fascist is different from calling. What is who is the country's leader? Who's the country's leader? I can show you countless. Who is the country's leader? Who is the country's leaders? Generals. No. Talking about elimination. No. Who is the country's leader? You can't show me any videos where you see. Hold on a second. During this war. Jaden. Okay, I understand your logic. But I have a question for you. Jaden, my dear brother, Taklai. During the struggle against TPLF, why were the Tigrayans silent? Why were Tigrayans silent against the struggle to topple the TPLF government? Why were you guys silent? You were silent the whole time. What do you mean? 27 years? Yeah, you were silent. You were not part of the struggle to remove TPLF from power. Why were you silent for 27 years? You know me? Isn't silence compliant? Yeah, that time? Yeah, isn't silence compliant? I'm saying, hold on. I'm saying, did you know me at that time? That's what I'm asking. I know a lot of Tigrayans, bro. Okay. But you didn't know me, right? But let me just give you a little insight. In 2000, First of all, hold on. I don't follow, like I told Nagash, I never followed it intensely. But of course, every now and then when a big story came, yes, I would like protests where protesters were killed and that kind of stuff. I heard about it, big things. But I did know enough to know, this is just me, in 2016, I thought they should have stepped down during the Oromo protests. I thought they should have that's just me. I can't speak for other people, right? I'm not like these sick Amharas that you see all supporting going to church and then praising a genocide the next day. These sick Amharas. That's not me.
I thought the people that should step down. He doesn't know this because he's a fool. He's not objective. I can be objective because people are human beings. You are not objective. This You are not idiot objective. thinks people should be killed because their leader is has committed some atrocities. Every civilian should be killed. Oh, air campaign, making rape jokes. This is the kind of ignorance I see from the Amhara side. When something happens in the Amhara side, the Tigrayans condemns that kind of stuff. What did Getachew say? What did Getachew say? What did Getachew say? What did Getachew say? Yeah. What did Getachew say? What did Debretsion say? That's the What difference, is the memo said? What is the memo said? Their manifesto, what does it say? We have to wipe him out. We have to kill him all. That's what Debretsion said. That's what your memo says. Say said. the whole quote. Don't say half of it. Yeah, that's the memo says. Your manifesto. Don't misrepresent what he says. Yeah, right. Hold on. Jaden. When TPLF was organized and they drafted their manifesto, what was their main objective according to the manifesto written in 1967? In 1967. Their first manifesto. When it was drafted, 1960. what was their main objective? What was their target? What was their number one enemy according to that manifesto? Do you know that? It was the Amhara and the Orthodox Church. Okay? So and who? Don't call the sick Amharas and all of that nonsense, because we can come right back at you and call you a sick okay. You can throw that, you can say that, but that's not the people. I'm talking about people here. Okay? Listen, maybe these people have power because of the people. Now you have maybe listen, you got people in North America, Europe, idiotic Amharas, just blindly supporting this fool when the genocide is being committed, right? Or not genocide, ethnic cleansing. We don't know about genocide. Jaden, but get out. Stop. And then hold on. No. I'm not going to. Don't get mad there. No. He's calling. I'm not going to. We should have a conversation. No. I'm not going to allow him. The conversation. We can have a civilized conversation. He's calling the entire ethnic a Sikh Amhara. You I fucking call idiot. him a Sikh Tigray. Yeah, okay. He's the fucking. I can right back at him and call him a Sikh Tigray. It's no problem. Yeah. I can call him a Sikh Tigray too. I can pull up the 67 manifesto and say, hey, the principal target was the Amhara people and the Orthodox Church. That makes you a Sikh Tigray. Okay? There's no problem. We can, Jaden, go on. No problem. No. Don't get upset. Don't get upset. መናደድ እኮ አይደለም ገብቶሃል እሱ አውቆ ነው የምልህ ግድ የለም ስልክ አማራ ካለ ስልክ ትግራይ እለዋለሁ ከፈለገ ስልክ አጋሜ እለዋለሁ ችግር የለውም ተጉዬ እሱ ምንድን ነው የምትናደደው አትናደድለት ስለሆነ ነው የምትናደድለት ሁለት ዓመት እኮ አይሆነው አትናደድ ተጉዬ ቀላል እኮ ነው ጄንዬ if you complain about genocide and you start and you verbally start attacking a whole group of people, calling them Sikh Amharas, we'll call you Sikh Tigray or Sikh Agame, okay? So get out of that rhetoric. That's not good for you. It's not good for us. Let's not get into that. A tit for a tat, bro. I'm not going to keep quiet. Let's go on, okay? Carry on. I'm listening. ነብዩ ምክንያቱም አውቆ ነው የምልህ አሁን ለምሳሌ እኛ የአሜሪካውን ኤግዛምፕል ሰጠሁት ሞደርን ታይም ደግሞ 2 ዓመት በፊት የስፔን ፕራይም ሚኒስተር የኖርዘኞች እነዛ እንገነጠላለን ሲሉ ምን እንዳደረጓቸው አይተናል እና ዶክተር አብይን ግን መጥቶ ዶክተር አብይ እነዛ እኮ ስፔን ላይም ባይሆን ኑሮ እኮ አዎ እውነትህን ነው እለዋለሁ ስፔን ላይ ባይሆን ኑሮ አዎ ትክክል ነህ እለዋለሁ እኮ ጄደን ግን ስፔን ላይ አጠቃለው በሙሉ እኮ ነው እንደ ያስገቧቸው ይሄው ደግሞ ይደውል ያስገቧቸው እንደዛ ያደረገ ያወቀ በአለም ላይ የሌለ ነገር ግን ኤክሰርሳይዝ ይደረጋል ኢትዮጵያ የሚለው እሱ ክሌቨር መሆኑ ነው በእኛ ላይ ገብቷል
ውሻ የውሻ ልጅ እና እሱን ነው የምልህ። እነሱ ግን ኤግዛምፕል አይሰጡህም። ኤግዛምፕል እስቲ በዓለም ላይ የማይደረግ ነው ወይ የሚደረገው ይላል። እና አሁን ደግሞ መጥቶ ደግሞ ሲክ አምሃራ እያለ ሲሳደብ ያንን ቶለሬት የማደርግበት ነገር የለም። ገብቶሃል? ከራሱ ቤት ሂዶ ይጫወት። ሁለተኛም ደግሞ አውቆ ውሸቱን ነው። የት ነው እንግዲህ ይህን ታኪንግ ፖይንቱን የሚያገኘው? ሲኤንኤን ዋች አደርግ ነበር፣ አሁን ግን አላየም። የት ነው ቲኤምች ነው የሚያየው? ኢንዲፔንደንስ ሚዲያ። ኢንዲፔንደንስ ማን ነው ኢንዲፔንደንስ? ስም የላቸውም ኢንዲፔንደንት ሚዲያ ወይስ ቲኤምችም ኢንዲፔንደንት ሚዲያ ነው ወይ? ቲኤምች ሚዲያ ነው እና ኤግዛምፕል እስቲ በዓለም ላይ ሲክ አምሃራ እያለ የሚሳደብ ምንድን ነው? ነብዩ ወጣ እንዴ? ነብዩም ወጣ መሰል አስወጣው እንትኑ። ሶሪ ይቅርታ ነብዩ። እና ምንድን ንፍጣ ውጣ። አንተ አትፈልግ፣ ያንተ ኮመንት አይፈለግም ካሁን በኋላ ውጣ። ነንሰንስ በዓለም ላይ የለልና ይሄ ሲክ አምሃራ ጄኖሳይድ ዶክተር አብይን ይደግፋሉ ይላል። ይሄ ፋኖ ምናምን እናንተ ብቻ ስትገሉ ነው። እናንተ ሰልፍ ዲፌንስ ነው የምታደርጉት አይደለም። ዶክተር አብይ እኮ ሰርትይር ሰገው ገና እኮ ሃይ ስኩልም አልገባ ነበር። ያ ፓርቲ ነው እኮ መጥቶ እስካሁን ድረስ ጄኖሳይድ የሚያካሂደው ፓርቲ ያ ነው። ገብቶሃል? ያ ፓርቲ ነው። አንተ የምትደግፈው ፓርቲ ነው። አለቅ ያለ ንፍጣ እከካ። ያ ፓርቲ ነው የምትደግፈው ፓርቲ ለ30 ዓመት ያህል። ዶክተር አብይ ገና ሃይ ስኩልም አልደረሰም ነበረ አልነበረም ንፍጣ እንጂ አሁን አለ። ስፔን ላይ ሲደረግ ባላየው ኑሮ ዶክተር አብይን አንተን ዶክተር አብይ ትክክለኛ አይደለም ብዬ እነግርሃለሁ። ግን የስፔን ፕራይም ሚኒስተር ኖርዘርኖችን እንዳለ ነው እነዛ ሰፓሬት እናደርጋለን እያሉ የሚሉትን የነበሩ ካብ እና ደግሞ የአሜሪካ ሊንከን ክሪሚናል ነው ልትለኝ ነው? ሊንከን ክሪሚናል ነው በለኛ ታዲያ። ዶክተር አብይ ክሪሚናል ነው ካል ሊንከን ክሪሚናል መሆን አለበት። እና እያወክ ነው ይህን መጠምጥ እና አልፈልግህም፣ ውጣ፣ አትምጣ፣ አትግባ፣ አትደውል፣ ሬሳ አትምጣ፣ አልፈልግህም። ከዛው ከዘመዶች ሂድ፣ ሂድና ግባ። ይህ ነንሰንስ። ከዛው ዘመዶች ግን አትምጣ እዚህ። we have no room for you። ክሪሚናል ነው እናንተማ የምታደርጉት። እንኳን ሌላው ይቅርና የትግራይን ህዝብ ራሳችሁ በትራንዚሽናል ገቨርንመንቱ ጊዜ ስንቶችን ነው የገደላችሁ? የራሳችሁን የእናንተን አይዲዮሎጂ ማኒፌስቶ ቲፒኤልኤፍን ያልተከተለ እነሱንም ፋኖ ነው ገደላቸው በለኝ። ፋኖ ነው እነሱንም የገደላቸው አይደለም? የዶክተር አብይ ተከታዮች ለምን የተለየ አስተሳሰብ አላቸው? ኦልተርናቲቭ አመኑ። ለምን ኦልተርናቲቭ ፖለቲካል አይዲዮሎጂ አላቸው ብላችሁ ራሳችሁ ትግራዎችን ራሳችሁ የገደላችሁ የራሳችሁን የገደላችሁ እናንተ ናችሁ። የገደላችኋቸው ለምን የተለየ አስተሳሰብ ያላቸው ተብለው አብንን እኛ ሲገላ አይተሃል? አብንን ሲገላቸው አይተሃል? እነ ዳውድ ኢብሳን የኦሮሞንትን ሲገላቸው አይተሃል? እነ ዳውድ ኢብሳን። እናንተ ግን የተለየ ለምን የዶክተር አብይ ፓርቲ ሆናችሁ ብላችሁ ራሳችሁን ትግራዎችን የገደላችሁ ናችሁ። እና እየመጣ እዚህ አትንቀጭቀጭ። ፋክ ዩር እንግሊሽ ካፕ put him in your desk. I don't need your English. You're fucking idiot, bitch. You are a bitch, son of a bitch. አትምጣ። እያንዳንዷን ቴክስትን ብሎክ እያደረግ I'll make you to create 100 account in a day. ካፕ ሄዳ ልውጣ። አትምጣ። You are not welcome here. Finally, you showed yourself. You are the objective. You are reasonable people by insulting a crazy psycho Amhara. If we are a psycho, if we are not objective, why are you keep coming in my page?
Yeah. Why are you coming in my page? I'm a psycho. I'm an objective. If I'm not objective, if I'm not reasonable, get the fuck out of here. Leave me alone. You son of a bitch. Dick lover. How? My dick አይገኝም. How? አይገኝም የለም። ንፍጣ እዛው ሂድ እዛው አልፈልግህም። አንተም ቲፒኤልኤፍ ሙጡ። አልፈልጋችሁም። ሙጡ። አትምጡብኝ። ሪዝነብል ያልሆናችሁ እናንተ ናችሁ። ዲሞክራሲ አናምንም። አዎ እኛ ባል ነው። ያ our way or no way in the highway ንፍጣሞች የኛ ፓርትማ አዎ እናንተ እኮ የተባላችሁት እኮ በህገ መንግስቱ ግቡ ነው የተባላችሁ። you practice you play under the constitution ነው የተባላችሁ እንጂ ሌላ ነገር እንኳን ፍጠሩ አልተባላችሁም። ገብቷል? ሌላው 100 ሚሊዮን የሚከተለው ከሆነ አንተ ማንነን እና ከ100 ሚሊዮን በልጠህ ነው አንተ ማትከተለው። አይኪው ከ80 በላይ ስለሆነ ያንተ አይኪው ከ80 በላይ ስለሆነ oh yeah you can follow we need to have special exemption መሰጠት አለበት ለናንተ ነው። exemption የለም። ይሄ ሃዳግ ላቨር ንፍጣ እንግዲህ ይሄ ጌይ ነው። ይሄ ሆሞሴክሹዋል ነው። ገብቷል? አዲስ ሆሞሴክሹዋል ነው። አንድ አማራ he fucked him in the ass እዛ በኋላ በቃ ከአማራ ቤት አልወጣም። በቃ እኔ እኮ ክሬዚ የሆነ አማራ ፋክ አድርጎት እኮ ነው he fucked his ass ከዛ በኋላ አልወጣም በቃ እንዴ እንዴ እዛ ቂጥ ግን እንትን ያለህን እሱ ፈልገህ እንትን በለው። ምንድን ነው አንተኛ? you are obsessed. Why are you obsessed with us? We just speak in our own language. Yes, this is not English based channel. ምን አስመጣህ? አንፈልግህም። በቃ አልፈልግህም። get a life. get a life. ሄድና እዛ የምታወራበት አውራ። ንፍጣ you are not objective. you are not reasonable. ንፍጣ if you say Abiy is a criminal, Lincoln must be a criminal. How? Lincoln must be a criminal. Yeah. Prime Minister ነው ተብሏል እኮ እሱ Prime Minister ነው። ፋኖ ቢገባም ትግራይ ጀኖሳይድ ቢያደርጉም they were invited, they were called by the Prime Minister. They were called, they were ordered. Yes, they have a permission to go. In difference ማየት ካቃተ you are the one unreasonable. You are the one unobjective. ገብቷል? እኛ ካልነው እኔ ያልኩት ብቻ እውነት ይሁን because I can construct a better English. You clever. ያንተን ጠፍቶነን እኮ ነው። ያንተ ፕሮፓጋንዳ ጠፍቶነን። እናንተ እኮ ለፕሮፓጋንዳ ነው የምትመጡት ከኛ ጋር። ገብቷል? ለፕሮፓጋንዳ ነው የምትመጡት እንጂ ትሩ ዲስከሽን ለማድረግ አይደለም። እኛ ግን ከናንተ ቤት ማንመጣው የራሳችን we have enough people to have a conversation. Yes, we can have a conversation our own. ገብቷል? አዎ። እና አንፈልጋችሁም፣ ውጡልን። እዛው ጦር ሜዳ ላይ ሴትል እናደርጋለን ከናንተ ጋር። እሱን ጋር ጦር ሜዳ ላይ we'll settle it on the battlefield. እዚህ ግን አንገናኝም እኔ እናንተ። አዎ። እና ሁለተኛ እንዳትገባ። ሁለተኛ አልፈልግህም። ንፍጣ Sikko Amahara. If I am Sikko Amahara, you know what? I never called you. I will never invite you. I don't want you to come on my page.
I don't want to have any conversation with you. I have nothing in common with you. Nothing. Yeah, I don't like your ass. I don't like your skinny ass. I'm not interested. I'm not interested. Yes, I have no interest whatsoever. Yeah. See? Leno Amara, maybe another Amara guy, he fucked your ass. Go find him somewhere else. See? I'm not an ass lover. Yes, I don't like ass. Yeah, I use my ass for something else. Yes, for elimination. See? No, Sophia, I don't love him. No. ምንድነው ነብዩ ያ እንዴ ለምን አልናደድም እንዴ? አማራ ሲኮ አማራ ኦብጀክቲቭ አይደሉም ብሎ ይናገራል እንዴ? ኦብጀክቲቭማ በመሆኔ ነው፣ ሪዝነብልማ በመሆኔ ነው እየመጣ የሚወሸክተው የሚናገረው። ግን እሱ ነው ፋክት ይዞ የማይመጣው፣ ትሩስፉል ሆኖ የማይመጣው፣ ኤቪደንስ ቤዝ ሆኖ የማይመጣው እሱ ነው። ኤግዛምፕል የማይሰጠን እሱ ነው። ኤግዛምፕል ሃው እኔ እኮ ይኸውልህ ሊንከን if Abiy is a criminal, Lincoln must be a criminal. How? እሱ ግን በቃ ራሳቸው ራሱ እንኳን ደብረጽዮን እንኳን አልካደም። ደብረጽዮን እንኳን አልካደም። Yes, we did bad. Yeah, we are not innocent. We did a lot of bad stuff ብሎ እኮ but the Ethiopian people gave us a chance ብሎ እኮ መጥቶ እኮ እንትን ተናግሯል እኮ ደብረጽዮንም ተናግሯል፣ አብይም ተናግሯል on TV። ያንን ዲና ያደርጋል። ከዛ በኋላ የሰሩት ስራ ነው። ከዛ በኋላ በየቦታው እየሄዱ ይሄ አማራ የሻሸመኔውን ኮኦርዲኔት ያደረጉት ፕላን ያደረጉት እነሱ ናቸው። በየጊዜው አማራን የሚያስገድሉ በመተከልና በወለጋ እነሱ ናቸው። ዘር ቢሃይንድ አሁን መጣው አማራን የከበቡትም እነሱ ናቸው። ወታደሮች ካምፑን እንትን ያሉት ራሱ ቲፒኤልኤፍ እንኳን አልካደም። አዎ ለዲፌንሲቭ ብለን ነው። አብይ እኮ እየተዘጋጀ ነበር በኤርትራ ጦር ሊያስመታን ስለሆነ we took a defensive action ብሎ እኮ ራሱ ቲፒኤልኤፍ ራሱ እኮ መስክሯል። ናው አብይ ገና they have no evidence። ራሳቸው ይሄ delusional state እኮ ናቸው። ናው delusional they making it up in their head። አብይ በኤርትራ ሊያስመታን ነው ብለን እና ለዛ ነው ወታደሩን በተኙበት የጨፈጨፍናቸው ብሎ እኮ ቲፒኤልኤፍ ራሱ እንትን ብሏል፣ ራሱ ተናግሯል። ያ ግን ራሳቸው እነጌታቸው የተናገሩትን ሰምተናል። እነጌታቸው ያሉትን መብረቃዊ አክሽን ወስደናል እያሉ ራሱ ቲፒኤልኤፍ ምንድነው ያለ? ራን ወይን ኤርፖርቱን የመታ ነው። አዎ እና ኃይላቸውን ለመቀነስ ነው፣ ከዛ ሆነው እንዳይመቱን ነው። አብይ ፕሪፔር እያደረገ ነው እያሉ እኮ ነው የነገሩት። እና ያሞነ maybe Abiy was his planning. We didn't see it. Good, he didn't declare the war. He didn't attack him. They did. How? They did. How? They did. How? ደግሞ ያው አብይ ደግሞ ሀክ እያደረገ ነው። አዎ ያድርጋ። ታዲያ ምን ላድርግ? ቅምጣ አዎ ሌቦች ገና አብይ he was preparing እያለ Abiy was building the national defense to defend from exterior enemy. Yeah, not inside, outside. From the outside he was building. እነሱ ግን እኛን ሊያጠቃ ነው አሉ። እኛን ሊያጠቃ ነው። ምክንያቱም በኢትዮጵያ ቁጥር they left the country 160,000. that is minuscule for a country number 2 in the Ethiopia in population. They should have 1 million army, 1 million to defend the country from not inside, to defend the country from the outside. how እንደዛ አድርገው እሱ ለአገሪቱ ዲፌንስ ሌላ አገር እንደ ሱዳን እንደ ኢጅፕት ሌላም ደግሞ ኮንቲኔንታልም ይሆናል ይመጣብን ይሆናል።
ለዛ ፕሪፔር እያደረገ እነሱ እኛን አታክ ሊያደርግንን ብሎ አታክ አደረጉ። how ግን they have nothing, no evidence, no indication, no tangible evidence. Abiy was preparing to attack Tigray. Nothing. Delusional. በዛዝ delusion አድርጋችሁ ያ ባህር ዳርን ጎንደርን ኤርትራንማ እንትን አላችሁ። ወያን ወታደሩን ብቻ አይደለም። ያው እነሱ ግን አብይ አገሪቱን ጦር ለሌላ ለዶሜስቲክ ሳይሆን from foreign attack ነው ፕሪፔር እያደረገ የነበረው ስታብሊሽ እያደረገ የነበረው that's the fact እንጂ ትግራይን ለመምታት አይደለም። የናንተ delusional state ነው የገባችሁ። delusional አንኦብጀክቲቭ የሚባለው እንደዛ ነው እንጂ አብይ he wasn't prepared to attack Tigray. how ንፍጣሞች ያ ነው ፋክቱን ያ ነው እኛ የምናውቀው ፋክት ያ ነው። how ምክንያቱም አገሪቱን 160 ሺህ ብቻ ነው ጥላችሁ ሄዳችሁ እናንተ ለአንድ ክልል ለአንድ ስቴት ለ8 ሚሊዮን ለመከላከል 250 ሺህ ሲኖር የ100 ሚሊዮን ህዝብ ግን 160 ሺህ ጦርነት ብቻ ነው አድርጋችሁ ጥላችሁ ሄዳችሁ። ያው ለአንድ እንትን ግን 200 ምናምን ወታደር አለሽ ለአንድ ስሞል ስቴት number of people አሁን for 8 ሚሊዮን አንበልጥም ብለሃል። ያንተን ናምበር እንውሰድልህ። ከ5 ከ6 ሚሊዮን አትበልጡ ነው የምትባሉ፣ ግን ያንተውን ናምበር እንውሰድልህ። TPLF ከ200 ሺህ በላይ አለ። የኢትዮጵያ ሀገሪቱ ወታደር ግን 160 ሺህ ነው የነበረው ንፍጣ እና ያንን ቢውልድ ለማድረግ from outside እንዴት ኢትዮጵያ ናምበር 2 ካንትሪ ፖፑሌሽን ሆኖ ለምን ከሌሎች ሀገር ጋር እያወዳደረ ነው? ኮምፔር ኮንትራስት ከሌሎች ሀገር ጋር ሌሎች ሀገሮች እንትን እያለ እየተባለ it's minuscule the number doesn't lie። እሱን እያደረገ እኛን ለማጥቃት ነው ብላችሁ you create a problem it doesn't exist አድርጋችሁ you attacked, you start the war. Why? Because Abiy እንትን እያለ ነው። Abiy he was working, he was expanding, he was putting money to build the country's defense from the outside world. እሱ ነው እየሆነ የነበረው። እናንተ ግን you justifying it። የእናንተ ፖለቲካ ይሄ ነው እንግዲህ። የእናንተ የTPLF ፖለቲካ እኛ አንስማርት እንደሆነ እያደረጋችሁ የምታዩን ይሄ ነው። እሱ እኮ እንደዚህ ነው። አብይ 160 ሺህ ከሌሎች ሀገር ጋር ኮምፔር ሲያደርገው it is very minuscule. It's not enough for the country to defend itself from a foreign power, foreign enemy. እሱን ነው እንትን እያለ የነበረው። ግን ምን አለ ይሄ TPLF እኛን ለማጥቃት ነው አለ። እነሱ በቃ እናንተ ክሌቨሮች ናቸው፣ እኛ we're stupid እና እኔ እኮ ምን ልታደርግ ነው እኛ ቤት የምትመጣ ነው ማለት TPLF እንደሱ ብለህ የምታስብ ከሆነ እኛ እሱማ ያው እናንተ እንትን ለሳይኪው አይደል ብለህ ያልከን ለሳይኪው ነን። ለሳይኪው ከሆንኩ ባትምጣ ሃየር አይኪው ካላቸው ሄዳ ለሳይኪው ነው ብለሃል። ለዛ ነው እንኮ እኛን ለማጥቃት ነው። no sign, no indication. Addis, he thinks that we're stupid. No, እንደዛ አላልኩም ይላል። ለሳይኪው አልከን፣ ከዛ የበለጠ ምን አለ? ለሳይኪው ናችሁ ብለሃል። እንደገና ደግሞ እኛ አብይ የሀገሪቱን ወታደር ሲያይ 160 ሺህ ብቻ ነው። ራሱ ናይጄሪያ ከ300 400 ሺህ ብቻ ነው፣ ከዛ የበለጠ ነው ያለው ናይጄሪያ። እኛ ናምበር 2 by population ሆነን at least we should have 300 400 500,000 እና ያንን ነው አብይ ቢውልድ ሲያደርግ የነበረው። እኛን ሊያጠቃ እኮ ነው፣ እኛን ሊያጠቃ ነው። እናንተ እንዴት ነው በቃ ይሄን እንደዚህ አይነት ክሌቨር ሆናችሁ በቃ ክሌቨር ካለበት ቦታ ሂዷ። TPLF ውጣ፣ አልፈልግህም፣ ውጣ፣ ሂድ። ጭቃ ራስ
አትምጣ አልፈልግም ያንተን ፖለቲካ ያው እናንተ ለሳይቸው ናችሁ ከማለት ሌላ ምን ትጠብቃለህ አልፈልግም በቃ አልፈልግም ያ አልፈልግም I don't want to see your name on my screen yeah I don't want to ወይም ደግሞ at least ኮደ ጄደን ምን ኦብጀክቲቭ ነኝ ኦብጀክቲቭ ከሆነ you have yeah ሄዴ ጨምላቃ ዝም በል ይለኛል እንዴ ከብት እኔ እኮ ካንተ ቤት አልመጣውብም እኔ እኮ ካንተ ስክሪን አልመጣውብም አንተ ነህ የምትመጣው እንዴ ራስህ እኮ ነው የመጣው እኔ አይደለሁም ስደተኛ ቤት የለሽ ሆምለስ ታይፕ ሄደና ዛሜ ኢንተርቴን የምታደርግበትን ፈልግ ዝምበል ዶማ ይላል ደግሞ እንዴ ካንተ የባሰ ዶማ ኑሮ ነው ደግሞ ጨምላቃ ምን እኔ ያ አንተም ባገኘ እንዳለ ይኸውልህ ትፒያለህ ታያለ ዋን ባክ ስላፕ እዛ ማውዝህ ላይ ነበረ ማውዝህ ላይ ዋን ባክ ስላፕ ውጣ ብያለሁ አትምጣ you're not welcome you're not welcome እና ገርማርኒ በላናል አንፎርጌተብል እና አንሪዝናብል የምትሆኑ እናንተ ብልጅረንት የምትሆኑ እናንተ ኤግዛምፕል የማትሰጡን እናንተ ኤግዛምፕል የማትሰጡን እናንተ አሁን ጀርመን ላይ ሲደረግ ምርጫ ተደርጓል አሁን ፎርም እያደረጉ ነው ከእንትናቸው ፕራይም ሚኒስተራቸው ቻንስለራቸው ኢትዮጵያም እንደዛ ነው ያለ ምንም ለውጥ የለውም በአለም ላይ የሚደረግ ስራ ነው እየሰራን ያለ ነው በአለም ላይ ያለ ስራ ነው እየሰራን ያለ እና ዝም ብለህ የሌለ ነገር ነው የምታወሩት የሌለ ነገር እሱማ እንደዛ ብለህ የለኝ ትግራይ እንዲጠፋብን አንፈልግም ብለህ የለ ታዲያ እንደሱ ካልክ ምን አባ ልታደርግ ነው ምን አባ ሆነህ ነው ሲያትል የተቀመጥከው ለምን ሄደህ እዛው ትግራይ አትገባ ሲያትል እኮ የበላይነት ነው በል ደግሞ እንግዲህ የበላይነት ትግራዊ የበላይ ነው በለ ከነጩም ከዛም ከጥቁሩም ከምኑም ከፊሊፒኑም ከምኑም ሲያትል እኛ እንደምንሰማው ከሆነ መልታ ኤትኒክ ካንትሪ ነው ምን አባ አቀልሃለሁ እዛው ገቨርንመንቱ ጋር አታችመንት ያለህ አንተ ነህ እኔ አይደለሁም ንፍጣ ማልዌር ምን አባ ማልዌር ይሁን ቫይረስ ይሁን ምኑን አውቀው ነው ደግሞ ማልዌር ይሁን ምኑን ማልዌር ቫይረስ ትሮጅን ሆርስ ምን አባ እንትኑ ኑሮህ ነው ደግሞ የትኛው ዕውቀት ኑሮህ ነው ደግሞ ማልዌር ይሁን ትሮጅን ዌር ይሁን ቫይረስ ይሁን ምን አባ ምኑን አውቀው ነው አንተ አንድ ዶማ ራስ ንፍጣ ይሄው ነው ሁሌ ጊዜ አውልሻውትዩ ዶማ አሁን በእውነት እንደው የፎን ማልወር ቢኖር ኑሮ ሁላችንም አሁን ይሄ የምታየው በሙሉ ሃንድ ሄልድ ፎን እንትን አለው እንዴ ቫይረስ እና በቀላሉ ማልወር የሚገባው ቢሆን ኑሮ ሁላችንም ይሄንን ይዘን እንዞራለን እንዴ ዝም ብለህ ደንቆሮ አትሆን አንተ ከብት ሱፕ ሄድ በእውነት በቃ እንደዚህ እኮ ነው ዲው የሚሻው ትሮጅን ትሮጅን ዘማ ንፍጣ እንግዲህ ፎኑ ነው ያልከኝ ሁሉ ሁላችንም ሃንድ ሄልድ የምንይዘው ስማርትፎን በሙሉ እንዳለ ቫይረስ አለው አለ አይደለ ቫይረስ በቀላሉ እንደዚህ የሚሆን ቢሆንማ ኑሮ እንዴት ነው ወይስ ደግሞ ፕሮቴክሽን አለን ማለት ነው ዝም ብለህ ዶማ አትሁን ዝም ብለህ አንተ ሄዴ
ሲባል ሰምተሃል? ወሬኛ ወሬ አውራ ዝም ብለሽ አንቺ ወሬኛ ብዬሻለሁ። ትንሿ ወሬኛ ውጣ አንፈልግህም ብያለሁ እኮ በቃ እንዴ ሲጠሉህ ወቅ ያው ፋክት ቤዝ ሆናችሁ አትመጡም። ትሩስፉል አይደላችሁም። የሌለ ነገር ነው የምታወሩት። ያ ባክታው ስክሪንሻት ያንተ ስክሪንሻት እቺን ደግሞ ተመራሻል መሰለኝ ስክሪንሻት ቆየ እኮ ቴክኖሎጂ ነው አሁን አደረከው እንዴ የኔ እናትም ያቺ ማታውቀው ማትማራው ስክሪንሻት ማድረግ ጀምራለች። ሃን እንኳን አታውቃትም። አዎ ስክሪንሻት ማድረግ ጀምራለች። በቃ እንደዚህ የሄት ሪሌሽንሽፕ አላቸው ከአማራ ጋር ዝም ብለው አዎ ልቀቁን ስንላቸው አይለቁንም። በቃ ውጥ አልፈልጋችሁም አልፈልግም እናንተ ጋር ኮንቨርሴሽን ማድረግ አልፈልግም። ዶክተር አብይ ማልወራ ልኮብህ እንደሆነ ከሱ ጋር እንትን በል አዎ go balance your own hate and love relation with Dr. Abiy ከኛ ጋር አይደለም። እና እኛ ደግሞ በአለም ላይ ያለ ነው በአለም ላይ የሚደረጉትን ነገር እያደረገ ነው ዶክተር አብይ። በአለም ላይ የማይደረግ ነገር እያደረገ አይደለም። ገብቷል? if you declare war against you, if you send an army the national guard against in Tigray, yes the constitution guarantee him. Yes the constitution guarantee him. Yeah ያ ኮላሉላ እዛው ነው እዛው ራሱ ሆሞሴክሹዋል የሚያስተማራችሁ ራሱ አሉላ ነው እንጂ እዛው አሉላ ነው ያስተማራችሁ። አዎ ንፍጣ እንጂ እኛ ጋር የላችሁም። እኛ ጋር ምንም የቀረ ሂሳብ የላችሁም። አዎ ዊዝድሮ አደረግንላችሁ መጣችሁ ከበባችሁ። አዎ ፈሳ በእናንተማ እስካሁን ድረስ አንድ አማራ የቀረ ሴት ነበረ እንዴ አሉላ ያ ዜር ካልት ሊደር ኢዝ አ ካልት ሊደር አዎ ካልት ሊደር ንፍታሞች ደግሞ እኮ እንደው በእውነት አዲስ ኤግዛምፕል እንኳን ቢሰጡን አንደርስታንድ እናደርጋቸው። ኤቪደንስ ቤዝ ሆኖ ቢመጡ ፋክት ቤዝ ኤቪደንስ ቤዝ ሆኖ ቢመጡ ግድ የለም። ግን አይደሉም። በቃ ብልጅረት ናቸው። እኛ ያልነው ካልሆነ በስተቀር እኛ ያልነው ጊቨን ቴክ የሚባል ነገር የለም። ያ ጊቨን ቴክ sometimes you win sometimes you lose የሚባል ነገር አያውቁም። ለዛ እኮ ነው ዶክተር አብይ ጋር እንትን ያላቸው ችግር ያለባቸው ለዛ ነው። እና ደግሞ እኮ የነሱ ዲፌንሳቸው ሁሉ ጊዜ ይሄ የተለየ ነገር ነው። no fact no symbolic fact nothing no fact based no truthful no honest debate እኛ ያልነው ብቻ ትክክል ነው እኮ በቃ እነሱ ብቻ ናቸው እውነተኞች። እነሱ ብቻ ናቸው ሃየር አይኪው ያላቸው። ይኸውላችሁ ደግሞ እንግዲህ እቺ ደግሞ አድኖስ የሚሏት ደግሞ መጣ ደግሞ አብይና ወያኔ አንድ ነው ትለኛለች። አንድ ነው ይለኛል። ሂዴ እንዴት ነው አንድ ነው ትለኛለህ? እንዴት ነው አንድ ነው ትለኛለህ? ይኸው ወያኔና አብይ አንድ ላይ ነው የመጡትኝ። ገብቶሃል? አንድ ላይ ነው የመጡት። ወያኔ ክሬት ሲደረግ አብይ he wasn't even existed እና አንድ ናቸው ማለት አትችልም። አንተ አድኖስ አንድ ናቸው ማለት አትችልም። ወያኔ has been around for over 50 years. አብይ he's a kid, he's a toddler እና አንድ ናቸው ማለት አትችልም። እንዴ ያ እንኳን ራሱ ሰልፍ ኤክስፕላናቶሪ እኮ ነው። እንደገና ደግሞ ወደ ስልጣን ሲመጡ ደግሞ አብረው ነው ዶክተር አብይም yes the Ethiopian people yes we did bad stuff, we did a lot of crime, we did a lot of genocide, we did a lot of illegal activity. ራሱ አብይ he came out on the TV on a camera he said it.
Debretsion also said it. He said it. But the Ethiopian people, they gave us another chance to lead, to do better. Below, ሁላቸውም ከዜሮ ግራውንድ ዜሮ ጀመርን። ግራውንድ ዜሮ ነው የጀመርነው። ገብቶሃል? አድኖስ ግራውንድ ዜሮ ብለው ጀመርን። How? ከዛ በኋላ yeah, they both promise us we will do better. Publicly, they came out. They promised us. They promised the Ethiopian people, the public, we're going to do better. We're going to show you a clean government. We're going to show it to them. We're going to prove it. Prove it. We're going to prove it to you. But guess what? Who broke that promise? Who broke that promise first? Dr. Abiy or Wayani? Who broke the Adinos? Who broke that public promise? Wayani is the one broke that promise first. Abiy was just defending his administration and the public interest. ይህን እንኳን ልዩነት የማይገባችሁ ናችሁ እና አድኖስ yeah, I wonder why you're living in Texas. Yeah. Of course. What do I expect? You know, people from Texas. They all are low information voter on Russia Limba, low information voter. A low information voter and low information people lives in Texas, guys. But yeah, I wonder why you're living in Texas. Munad, I don't know, you are not a bright person. Not very smart. Not very bright. My goodness. Yeah, I'm not going to sit here and lecture by a low information low information person from Texas. Call from. Hello. ወንድም ጋሼ እንዴት ነው? ሰላም ነው። አንድ ጊዜ የተወሰኑ ነገሮች ለአዶንያስ ልመልስለት እባክህ። እሺ። አዶንያስ እኛም ይከለክለናል፣ ይቆረቆረናል፣ ያመናል። አሁን ያለው ሁኔታ ይረብሸናል፣ እናውቃለን። ቅድምም ተናግሬው ነበረ። ከመንግስት ጎን ካልቆምን ህወሓት 4 ኪሎ ልገባ ስለምትችል ለጊዜው ነው ዝም ያልነው። ግን ይሄ ነገር ህወሓት ከተዳከመች በኋላ በመጀመሪያ ደረጃ የአማራ ክልላዊ መንግስት የሚባለው አይደለ ደመቀን ጨምሮ እነሱን እንጠይቃለን። እነሱ ላይ እርምጃ ካልተወሰደ ጠቅላይ ሚኒስትሩን እንጠይቀዋለን። በህግ አግባብ ማለት ነው። ወለጋ ላይ በህግ እንጠይቃለን። አዶንያስ ግድ የለም ምንም አታስብ። ወለጋ ላይም ደግሞ ይሄ ሁሉ ለታረደው አማራ ሽመልስ አብዲሳን እነ ታዬ ደንደአን ምናምን በህግ እንጠይቃቸዋለን። እነሱ መንግስት ደግሞ እነሱን በህግ ካልጠየቀ ጠቅላይ ሚኒስትሩን እንጠይቀዋለን። ለጊዜው ነው ዝም ያልነው አዶንያስ፣ እንዳላየነውን አይደለም። ለጊዜው ነው ዝም ያልነው፣ እንጠይቃቸዋለን። ግድ የለህም። ስለዚህ አዶንያስ ለጊዜው ነው ዝም ያልነው እንጂ አይተን እንዳላየን ወይ ደግሞ እንዳልሰማን እንደውም ብዙዎቻችን ለተፈናቀሉት ወገኖቻችን ብር ሁሉ አዋጥተናል። አዶንያስ ዝም ብለን አይደለም የተቀመጥነው፣ ለጊዜው ነው የተቀመጥነው። አንበሳዬ ግድ የለህም። አሁን እኛ እርስ በርስ መናቆር ከጀመረን ከመንግስት ጋር ህወሓት ተረት ብላ አዲስ አበባ ነው የምትገባው። ቅድም ተናግሬያለሁ። ህወሓት ደግሞ አሁን 4 ኪሎ ከገባች አዶንያስ ለ1000 ዓመት አትወጣለህም። እሺ፣ ለዛ ነው ዝም ያልነው። እግዚአብሔርም አለቃቸውም። ማንም ይሁን ማንም አለቃቸውም። እሱ ማወቅ አለበት።
እቺ ሲቪል ደግሞ ኢንሳን ምናምን ሀክ አደረግኝ ብትይው ሲቪል ምን አይነት ፎርም ሳይት ላይ ወጥተሽ ነው ሀክ ይዘረግሽው በሆነ በኮሪያን በቻይኒዝ በቪየትናሚስ ሀከር ማን ነው ኔሽናችን ኢንሳ ሀክ የሚያደርገሽ ሲቪል ደግሞ እኮ ፎኒን ነው የሚለው ፎኒን አረ ምንም ይሁን ምንም መረበና ነኩዬ ኢንሳር ለማች ያደረገሽ ምን አይነት ፎርም ሳይት ላይ ወጥተሽ ነው ሀክ ይዘረግሽ ሲቪል ስንት ነገር ጆከር ካለኛ ኢንሳ ይላል ረበና ሲቪል ኢንሳ ያንተን ጎፈራ ያበጥርም እባክህ ስንት ሀክ የሚደረግ ሰው እኮ አለ እኮ እነ ኤርሚያስ አሉ እነ ሀብታሙ አሉ አይደል እንዴ ባይደን ይሄ ማን ነው የባይደን እንትንስ የነ ባይደን እንዴ የነሱሳ እነ ሳማንታ ፓወርስ አሉ እነ ፈልስፋን አሉ እነ ብሊንከን አሉ ማን ስለሆች ነው ቲቪኤልኤፍ ምንም እኮ ሀሳብም እኮ የለሽም እኮ የሆንሽ እኮ እኛ እንኳን ንቀንሻል እኮ ቲቪኤልኤፍ እንኳን ኢንሳን ይከታተልሽ አንቺ ግልገል ጁንታ በጣም እኮ ነው የምንቀሽ እኮ ማንሽ ነው ምንድን ነው የምታወሪው አረ ተው ቲቪኤልኤፍ እንደ አይነፋም ነፍሴ ይልቁንስ ፎርን ምናምን የምትመለከቸውን ቀን ሙሉ ብታቆሚ ይሻልሻል get alive get alive ለምንሽ ትገባ 5-1-24 ሰዓት አትጫወት ፎርን እያየ ላይንም ጥሩ አይደለም ቆይ ነብዩ እስቲ አንድ ጥያቄ ልጠይቅ ከመውጣት በፊት ከጨረስክ እሺ ነብዩ ጨርሰሃል ግን አንድ ነገርም ልጨምር አንተ ማለት ነው እሺ ይኸውልህ ነብዩ አትናደድባቸው እነሱ እየመጡ ባትንህን ፉሽ እያደረጉ ያሳብዱሃል ይስቁብሃል እየሳክ ነው የምታገባላቸው ነብዩ ለምንድን ነው የምትናደደው ሱፕሪየር ጭንቅላት አለን እኛ እንትን ምናምን ይበሉ ኢትዮጵያ እኮ ነብዩ እኔ እኮ አሁን አስቀኑኝ እባክህ ምን አለ እንደው ምን አለ አባቴ ከትግራይ ቢሆን እናንተ ነው አይደለም ነው የምነክፋል አንተ ጎጃም እኮ ነው የጎጃም ሽናል ቦራይ ጎጃም እኮ በጣም ጀግና ኩሩ ነው እኮ እና ፎርጌተብል እና ፎርጌተብል እናንተ እኛ ከአማራ ጋር መሻጎርተው ከትግራዮች ጋር ሄዳችሁ ተሻገሩ አረ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ነው እኔ ግን የምልህ እኮ አንተ እኮ የበላይ ዘለቀ የንጉሥ ተክለ ሃይማኖት ዘር አይደል እንዴ ታዲያስ ለምንድን ነው ሱፕሪየር ምናምን ሲሉ እኛ የበታች ምናምን ብለህ ኮምፕሌን የምታደርገው የጎጃሜ ስነ ልቦና የለህም ይቅርታ አድርግልኝ የለህም አንተ ደግሞ እንጂ ነብዩ ተው እንጂ ወንድም ጋሽ እኛ እኮ እናውቃለን እኮ ጎጃሜዎች እንዴት እንደሆኑ እኛንም እያስጠቃህን ነው ነብዩ ተው ምንም ኮምፕሌን አታርግ ተከራከር በሀሳብ አትስደባቸው መዝደብ እኮ መሸነፍ ነው ነብዩ ፈርባቸው ቀስ ብለህ የሳት እንደኔ ያልባላቸው ገባ አትናደድ አትሳደብ በሀሳብ ሞግተው አልሰማ ካለ አትሰናብተው አሁን ጄልን መቶ ይሰድብሃል አንተ አሁን ማለት እንዳለ እኮ ነው እየተሳደበው ሲካማራ ሲካጋቢ ያልኩት በቃ ግን አንተ ፐርሰናሊ አይሰድብህም አንተ እኮ ማትሰድበው እኮ ስድብ የለም እኮ ምን አኮምፕሊሽ አደረግ እሱን በመሳደብ ካልተስማማን ትሰጓለህ አትናደድ እንደ ጎጃሜ እኮ ነው እኮ አንበሳዬ ይሄ ጥያቄ ላንተ ነው እሺ የምታስታውሰው ከሆነ እንግዲህ የለውጡ ጊዜ ዶክተር አብይም ዶክተር ደብረጽዮንም መጣው በካሜራ ላይ በጣም ብዙ ስህተት ሰርተናል ብለው ሁለቶችም እንግዲህ አይን ላይን የማይታዩ ናቸው የነገሩን ለኢትዮጵያ ህዝብ ባክንቷቸው ክሮኮዳይል ቲርስ ግን የብሬክ ስራ አልቀበለም የኢትዮጵያ ነው ነብዩ የኢትዮጵያ ህዝብ ይቅርታ የምጠይቅ ከሆነ አሁን ሌላ ቶፒክ ውስጥ አስገባኝ እነግርሃለሁ አሁን ለምሳሌ ትሩስ እና ሬኮንሲሌሽን ሲደረግ
ይሄ በገደም ዳሜ ይቅርታ አልቀበለውም አይደለም እሺ አንቀበለው ነገር ግን እኔ እኮ የምልህ እንትኑን ሳይሆን ግን መጣው ሁለቱም ተናግረዋል በቲቪ መጣው የፌክ ካንገት በላይ ነው የፌክ ነው ግን የፌክ ነው የሁለቱም የፌክ ነው በቃ እውነተኛ ቢሆን ኖሮ ይሄ ሁሉ ችግር አገሪቷ አይደርስም ነበር የፌክ ነው እሱማ እኮ እንደ የፌክ ነው የሁለቱም የፌክ ነው አልቀበለው አንተ ከልብህ ነጉዬ ተጸጽተህ አዝነህ ይቅርታ ከጠየቅ በኋላ ይሄ ሁሉ ሰው ጦርነቱ አገባም ነበረ ሰው አይፈናቀልም ነበረ ሰው አይታረድም ነበረ ሰው በማንነቱ ማህፀኑ ተቀዶ ከሆዱ ህፃን ይችል አይወጣበትም ነው እንደ ሳውዝ አፍሪካ መሆን ነበረበት ነው የምትለኝ አይደለም አንተ እንደ ሳውዝ አፍሪካ ሪመምበር ሳውዝ አፍሪካ ነኩዬ ወይ ደግሞ እንደ ሩዋንዳ ወይም እንደ ሳውዝ አፍሪካ ሁለተኛ ሁላችንም ይሄ ሎ አይኪው ነው ሃይ አይኪው ላንባባል ትሩዝ ኮምቢኔሽን ተፈጥሮ ነበር ነገር ግን እኔ ግን እንደኔ አስተያየት ምንድነው መጣው ከተናገሩ በኋላ መጀመሪያ ያን ፐብሊክ ፕሮሚስ ብሮክ ያደረገው ጁንታዎች ናቸው መጀመሪያ አይደሉም ለምን በላይ አይደሉም ጁንታዎች እንደመጣላቸውና እንደምትጸየፋቸው ያክል አሁን መንግስት ማንዴት አቀረበላቸው አይደለ ቻሉ ክሪሚናላቸውን ማስረከብ አለባቸው አላቸው አይደለ በህግ የሚፈልጉ ሰዎች ምንድነው ህወሓቶች አሉ አንሰጥም እኛ ብቻ አይደለም ያጠፋ ነው በአዴን ውስጥም ኦህዴድ ውስጥም ሌሎች ውስጥም ክሪሚናሎች አሉ ሁላችንም ቀርበን ኢንቨስቲጌት እንደረግና ይፈረድምን ለምንድነው እኛን ብቻ አይሶሌት አድርጋችሁ አታክ የምታደርጉን አሉ እስማማበታለሁ ህወሓቶቹን ብጠላቸው ብጸየፋቸው በጣም እስማማበታለሁ ዋሹ እንደ እሱማ ይኖራል ግን ያኔ ምንድነው ሞልቷል ይኖራል ብለኛ እንነጉዬ ቆይ ልነግርህ እኮ ነው ይኸውልህ አሁን ያኔ እንደዛ ብዙዎቹ እኔ እንደማውቀው ከሆነ ያ ክሪሚናል የሰሩት ስራ እዛ በፊት ባለው አይደለም የተከሰሱት አሁን ከዛ መጣው ከተናገሩ በኋላ የሰሩት ስራ ነው እነጌታቸው ማን ነው የሚሉት ያ ሴኩሪቲ ሰርቪስ የነበረው እሱ ጌታቸው አሰፋ ምክንያቱም ዶክተር አብይ እንግዲህ ፕራይም ሚኒስተር ሆኖ ተመርጧል he can change ገብቷል he can change anytime he can fire anyone he wants to ገብቷል እና ሪሙቭ አደረገው ሲባል አሁን እሱ ፕሮቶኮል ተጠብቆ አይደለም አሁን አንተ እንትን አለ አይደለም you have to give all the code all the security ያንን ሁላ ሳያደርግ እንዳለ ዶክመንቱን ይዞ ጠፋ ዶክመንቱን ስካን አድርጎ ከድሮ ከአፄ ሚኒሊክ ምናምን አፄ ቴዎድሮስ ጀምሮ የነበረው ዶክመንት ስካን አድርጎ ዲስትሮይ አድርጎት ነው በሪሙቨብል ዲስክ ይዞ ተገባው እንጂ አሁን አንተ በምትለው እኮ እስማማለሁ ከዛ በፊት ባደረጉት ከሆነ ትክክል ሁሎችም መጠየቅ አለባቸው ገብቷል ሁሎችም መጠየቅ አለባቸው እኔ ግን የወሰድኩት ምንድነው ይኸውልህ የወሰድኩት ያ ሰውዬ ፕሮቶኮል ጠብቆ እንግዲህ ከዶክተር አብይ ጋር አልተስማማም ከቸርመኑ ጋር አሁን አንተ ለምሳሌ ስትመጣ you can fire anybody you want president ከሆነ prime minister ከሆነ you can fire you can replace anyone ገብቷል እና አሁን እሱ ያ ሰውዬ እኔ የተጠየቀው ያንን ፕሮቶኮል እንትን አለ አይደለም ፕሮሲጀሩን ሳይከተል ማን አለብኝ ብሎ ስለሄደ ነው የተጠየቀው የተከሰሰው እንጂ ያ ክራይም በሰራው አይደለም ከዛ በፊት ባደረጉት ይገባኛል ግን ምንም ቢሆን ምንም ማለት ነው እርስ በራሳቸው ታወቃሉ ማክራይም እንደሰራ ምን እንደሰራ ያውቃሉ እሱማ እና ነጉዬ በዚህ ብቻ ነው የተከሰሰው እንኳን ብትለው ማለት ነው ሎጂክሊ ስትመለከተው ጌታቸው አሰፋ ገዳይ ነው መርደረር ነው ቆሻሻ ሰው ነው ሰይጣን ነው እሱ እንዳለ ሆኖ ማለት ነው ግን መሰለህ የ27 ዓመቱን ተሰናል በዚህ በአዲስ ክስ ነው መንከስ ስትለው
እሱ ደግሞ የያንዳንዱን ወንጀል ስለሚያውቅ ገባ ሎጂክሊ ስፒኪንግ ነው ለጉዬ አይ እኔ እሺ እንዳዲስ በዚህ ክራይም ብቻ ነው የምትከሱኝ ችግር የለውም እቀበላለሁ እናንተ ደግሞ የሰራችሁት ክራይም አለ በሱ መጠየቅ አለባችሁ ይላል እኮ አይደል አሁን ለጉዬ እናንተ ሌቦች ብንሆን ካሜሮች ብንሆን እሱማ መብቱ ነው እንደዛ እኮ አጉሽ ኮርት መጥቶ እኮ እንደዛ ብሎ ቢከራከር ምንም እዚህ ሁላ ነገር አንደርስም ነበር አዎ ግን ምንም አይነት ሪስፖንስ አላገኘም ሪስፖንስ የለም ጀንስ ይኸውልህ ብዙ ጊዜ አሁን ችግራችን መሰለ ነው ጎጥ ውስጥ ዘር ውስጥ ገብተናል አየህ ዘር ውስጥ በጣም ስለገባን ችግራችን ኦብጀክቲቭ መሆን አልቻልንም ማመዛዘን አልቻልንም ዘር ውስጥ ስለተወሸቀን ማለት ነው ባዴንስ ወንጀለኛ አለ አሁን ሞልቷል ኦሄድንስ ወንጀለኛ አለ ሞልቷል ከተጠየቀ ሁሉም ነው መጠየቅ ያለበት ህወሓት ብቻ መጠየቅ ያለበት ለዛ እኮ ነው መጀመሪያ ተሳሳት ነው እኮ ኮሚሽን ተቋቁሞ ያን ሁላ ኢንቨስቲጌት ተደርጎ ይቅርታ የሚደረግለትም ተደርጎ ምን ብሎ ነበር ግን ገብቷል እንደዛ አልሆነም ነጉዬና እንደዚህ በዚህ ዋናው ችግሩ በቃ ከህወሓቶች ጋር ግጭት የተፈጠረው በዚህ ኬስ ነው ከዛ በኋላ ያው ለእንትን ገባን በቃ ያልሆነ እንትን ይሄ በላይነት ነገር ነው አታካራ ተጀመረ ማለት ነው ከኤርትራ ጋር የሚፈጠር ነው ደግሞ ውል ደግሞ አንደኛው ኮንትሪቢዩቲንግ ፋክተር ነው ወደንም ጠላ ነው ለምን ቢባል ህወሓትን አግልለን ነው ከኤርትራ ጋር ሰላም የፈጠር ነው ህወሓት የኛ ጠላት ነው አይደል የኤርትራም ጠላት ነው አይደል ህወሓት ኢንሴኪዩር እኮ ነው የሚሆኑት እኮ ናቹራል ኢንሴኪዩር አትሆንም አሁን ለምሳሌ ነጉዬ አንድ አፓርትመንት ላይ እኔ አንተና ቲፒኤልኤፍ ብንኖር ማለት ነው ቲፒኤልኤፍ መሀለኛው አፓርትመንት ላይ ነው የሚኖረው እኔም ሲያበሳጨኝ ከርሞ አንተን ሲያበሳጭ ከርሞ እኔ እናንተ አጣልቶ ማለት ነው እኔ ከዛ በኋላ እኔ እናንተ ሰላም ፈጥረን ከፈጠርና መፋቀር ከጀመርን ቲፒኤልኤፍ መስራት አይጀምርም ይጀምራል ተደብቆ ሁሉ ከቤቱ የሚወጣው እንዳደበደበው ምናምን ኢንሴኪዩሪቲም ተፈጥሯል በእነሱ በኩል በዚህ የተነሳ ማለት ነው ተፈጥሯል ብዙ ፋክተሮች አሉት ነገሩ እና በወንጀለኛ ስለ እውነት ከተናገርና ስለ እውነት ከቆምን ህወሓት ብቻ ሳይሆን የሚከሰሰው ብአዴንም ኦህዴድም መከሰስ አለበት ይሄ ሁሉ ሰው ሲጨፈጨፍ ሰው ሲያስር ሬፕ ሲያደርግ ምናምን የከረመ ሰው እኮ እንደ ልቡ እየተንቀሳቀሰ እኮ ነው ኢትዮጵያ ውስጥ እኮ ትቀልዳለህ እንዴ አረን እንዴ ነጉዬ እሱማ ትክክል ለምንድን ነው ዝም የምንለው ትግሬ ስላልሆኑ አይ ይቅርታ ጠይቀዋል እነሱ እነ ዶክተር አብይ ይቅርታ ጠይቀዋል እነ ደብረጽዮንም እኮ ይቅርታ ጠይቀዋል እኮ እሱማ ጠይቀዋል እኔ እኮ የምለው እኮ ከዛ በኋላ መጀመሪያ እንትን ገብቷል እንትን ያንን ፐብሊክ ፕሮሚስ ብሮክ አድርገው እዚህ ሁላ እንደዚህ ያስገቡን እኔ ግን እንደዚህ ወያኔዎች ናቸው ብዬ ነው ማምነው ምክንያቱም አትሊስት እነዚህኞች እኮ አሁን እኮ ለምሳሌ ከዚህ ከነደመቀ ከነዛም ቢሆን እኮ ይኸውልህ አሁን እኮ አሉ ስላሉ መጠየቅ እንችላለን አሁንም ክሪሚናል ካለ ገብቷል ቻንሱ አለን እነዚህ ግን ቻንሱ አለን ሞልቷል ካለ ስላለ እንደምንነካው ቻንሱ አለን ግን ምንድነው እነዚህ ግን እንዳንነካቸው እንኳን በቃ አሁን ደግሞ ኢንዲፔንደንት ልንገነጠል ነው ይላሉ ደግሞ አሁን ደግሞ ይኸውልህ ታውቂው እሱ ይገንጠሉ ካልፈለጉም እኛ እንገነጠላቸዋለን ምንም ችግር የለውም ግን እንትን ነጉዬ ከንትን ውስጥ መውጣት አለብን አሁን ለምሳሌ አብዛኛው ኢትዮጵያዊ ስለነ ጌታቸው ወይ ስለነ ደብረጽዮን ይኸውልህ ትልቁ ችግራችን እንደሚመስለኝ እኔንም ጨምሮ ማለት ነው የምንደግፈውን አካል ካልሆነ በፖለቲካ ባህላችን አንሰማም አሁን ይሄ ጦርነት ከመጀመሩ በፊት ደብረጽዮን የሚናገረው ጌታቸው የሚናገረው ነገር ሰምተህ ታውቃለህ ቁጭ ብለህ ነጉዬ በስነ ስርዓት ሰምተህ ታውቃለህ
እንዴ ለዛ እኮ የምነግርህ እኮ ለዛ ነው እነሱ ያሉትን የምነግርህ እኮ ኮት እያደረኩ የምነግርህ ስለሰማኋቸው ነው። ይኸውልህ ብዙ ጊዜ ኤግዛጀሬት ተደርጎ የሚወጣውና ፓብሊሽ የሚደረገው ፉከራቸው ቀረርቷቸው ነው። ቁጭ ብለው ግን አሁን በእርግጥ ነጌታቸው ነዘብረቸው ቁጭ ብለው የአንድ ሰዓት የሁለት ሰዓት በአማርኛ ኢንተርቪው ሲያደርጉ አብዛኛው ሰው አይመለከታቸውም። የፖለቲካ ባህላችን ደጋፊ የምንደግፈው ካልሆነ ኦፖዚንግ ቪው ያለውን ሰው ዲስሚስ የማድረግ መጥፎ ባህል አለ። መጥፎ ባህል በፖለቲካ ዓለም ውስጥ አንተን ኦፖዝ የሚያደርግህና የሚቃወምህን ሀሳቡን መስማት አለብህ። ዝም ብለህ ዲስሚስ የምታደርገው ከሆነ የምትሰድበው ከሆነ የምታጣጥረው ከሆነ ይኸውልህ መስማቱ ጥቅሙ መሰለህ ሀሳቡን ሰምተህ ብዙ ጊዜ የዶክተር አብይ ደጋፊ የሚባሉት ማለት ነው ሰውየው የሚናገረውን ነገር እንኳን ጠንቅቀው አያውቁም። እውነቴን ነው የምልህ ጠንቅቀው መንጋ አትሁኑ እያለ ይጮሃል ሰውዬው አይደል እንዴ? ከዶክተር አብይ ደጋፊዎች በላይ መንጋ እንደዚህ ያለ ሶሪ ፐርሰናል ብቻ ሶስት አልገባም ነጉዬ ምንድን ነው የፖለቲካ ባህላችንን ማስተካከል አለብን። የምንደግፈውን ብቻ መስማት የለብንም። የምንቃወመውንም መስማት አለብን። ምክንያቱም የምንቃወመው ነጉዬ እነ ጀዋርም ይሁን እነ እስክንድርም ይሁን እነ ዶክተር መራራም ይሁን ማናቸውንም ቢሆን ኢትዮጵያውያን ናቸው። እንደኛ እኩል ዜጎች ናቸው አይደል እንዴ? የኦሮሚያ ባንዲራ የያዘ የምን ባንዲራ ያዝ እሱ መብቱ ነው። ሀሳቡንም ሊያስታውቅ ይገባል። ሀሳቡንም ቁጭ ብለህ የሀሳብ ፍጭት በሀሳብ ታጠቅ ነው የሚለው ዶክተር አብይ አይደል እንዴ? ለምንድን ነው በሀሳብ ማንታጠቀው? ለምንድን ነው ካልተስማማ ወደ ስድብ ወደ ዘለፋ ታብሎይድ ርካሽ ፖለቲካ ውስጥ የምንገባው? አሁን ለምሳሌ አንዳንድ የዶክተር አብይ ተቃዋሚዎች አብዮት ካሳ ነው ስሙ፣ ግማሽ ኤርትራዊ ነው። ርካሽ ፖለቲካ። ወይ የጅዋር ተቃዋሚዎች አባቱ የመን ነው፣ አክራሪ እስላም ነው። አባቱ የመን አይደለም የጅዋር ቢሆንስ ምን ችግር አለው? ተወልዶ ያደገው ኢትዮጵያዊ ነው። ከሌላ ዘር የተወለደ ኢትዮጵያ ውስጥ የለም እንዴ? አክራሪ እስላም ነው ጀዋር። አክራሪ እስላም አይደለም። እናቱ ኦርቶዶክስ ናቸው። ሚስቱ ጴንጤ ነች። ምንድን ነው የምናወራው? ለምን እንደዚህ አይነት ታብሎይድ ርካሽ ፖለቲካ ውስጥ እንገባለን? በሀሳብ ማሸነፍ ካቃተን ለምንድን ነው ሰው የምንሳደበው? በሀሳብ ታጠቁ። መግደል መሸነፍ ነው ይላል አይደል እንደ ዶክተር አብይ ደጋፊዎች? መሳደብም እኮ መሸነፍ እኮ ነው እኮ። ለምንድን ነው የዶክተር አብይ ደጋፊዎች ወይ የሆነ ፖለቲካ ፓርቲ ደጋፊዎች በሀሳብ ካልተስማማችሁ ወይ ካልተስማማሁኝ ለምንድን ነው ስድብ ውስጥ የምገባው? ምን አሳደበኝ? አልስማማም፣ በዚህ አልስማማም። በቃ ይኸውልህ ይሄ ፖለቲካ ባህል አገሪቷን መቀመቅ ውስጥ ይሄ የትግራይ ፕሮብለም አሁን ፕሮብለም ይመስላል አይደል? ነጉዬ ትንሽ ጊዜ ጠብቁ፣ ግድላቸው ትንሽ ጊዜ ጠብቁ። የፖለቲካ ባህላችንን ማስተካከል አለብን። በሀሳብ ካልተስማማን አንሰዳደብ። በቃ ለምንድን ነው የምንሰዳደበው? መሰዳደብ እኮ ራሱ መግደል እኮ ነው እኮ። ዶክተር አብይ እኮ መግደል እኮ መሸነፍ እኮ ብላል እኮ። ከዶክተር አብይ ደጋፊዎች በላይ እዚህ ዓለም ላይ ሰውን የሚያሸማቅቅ አለ? ትግራዮችን ተዋቸው። ከዶክተር አብይ ደጋፊዎች በላይ እዚህ ዓለም ላይ ሰውን የሚያሸማቅቅ አለ ወይ ኢትዮጵያ ውስጥ? እንደዚህ እንኳን ብለህ ኧረ ይሄ ነገር ትክክል አይደለም ስትል ወደ ስድብ ትክክል አይደለም ይሄ። እሺ እንግዲህ ባልሽ እንግዲህ እሺ ጋሼ ባል እሺ ጋሼ አመሰግናለሁ። እሺ በቃ እንግዲህ እኔም እንግዲህ ልወጣ ነው። ኦኬ ያ ልወጣ ነው። አንድ ቆይ አንድ ጊዜ አትውጣ። አሁን ለምሳሌ እኔ እንጃ በቀለ ገርባ ይሁን ጀዋር ነው ከሁለቱ አንዱ ነው እንደዚህ ነገር ያሉት። ለምን የነሱን ፖለቲካ ለዋናው እኔ እንድጠላ ያደረገኝ ገብቷል።
በቀለ ገርባ ወይም ደግሞ ጀዋር ነው የተናገሩት ከሁለቱ አንዱ ነው የተናገሩት ምን አሉ በቀለ ገርባ ነው ብዙ ጊዜ የማይሆን ነገር የሚናገረው ምንድነው እንትን ያለው ምንድነው ሞሮምኛ ካልተናገሩ እንዳቸጦላቸው ምናምን አይደለም እሱ አይደለም ማጆሪቲ ስላለን አለ ማጆሪቲ ስላለን ፓርላመንቱም ህጉንም የምናወጣው እኛ ለኦሮሞ ብለን ያወጣነው የምናወጣው ህግ ለኦሮሞ ህዝብ ለማጆሪቲው ያወጣነው ህግ ቆንጆ ከሆነ ለሌላውም ህብረተሰብ ቆንጆ ይሆናል ብሎ የተናገረ ሰው ነው ከሁለቱ አንዱ ነው የተናገረው እንደዛ ያንን ከሰማው በኋላ እነዚህ ሰዎች በፍጹም እንትን ማይሉ ናቸው ገብቷል ይሄ የማይሆን ንግግር ነው ግን መጥራት የለብንም መኮንንም የለብንም ለምን እንደዚህ ያሰብክ ብለህ ጠይቀዋለህ ለምንድን ያሰብከው ምክንያቱም ኢትዮጵያ ውስጥ 80 ምናምን ብሔሮች አሉ እና ለአንተ የሚሆን ህግ ብቻ ሁሉንም በመጀመሪያ ደረጃ በቀለ ገርባ ፌደራሊስት ነው አሁን ወደድን ጠላንም ጽንፈኛ ብሔርተኞች አሉ በኢትዮጵያዊነት ደግሞ የሚያምን አለ እንደውም 50-50 ነው ይመስለኝ ነጉዬ ቢያንሱት እና ለምንድን ነው እንደዚህ በፌደራሊስት አንተ በብሔር ብሔረሰቦች መብት የምታምን ሰው ነህ ለምንድን ነው በዚህ በፌደራሊዝም የምታምን ከሆንክ ለምንድን ነው እንደዚህ አይነት አስተሳሰብ ያለ ብለህ ጠይቋለህ እኮ ቀላል እኮ ነው እኮ ለምን ትጠለዋለህ ለምን ትሰድበዋለህ በሀሳብ ቻሌንጅ ታደርገዋለህ እና ከዛ በኋላ ነው አንዳቸው እንደዛ ብለው የተናገሩ አሉ እና እዛ በኋላ ጀዋር እንኳን አልተናገረም እኔ ጀዋርን በደንብ ነው የምከታተለው በቀለ አንዳንድ ጊዜ ኤክስትሪም የሆኑ ነገሮችን ይናገራል ልክ ነህ ግን ቻሌንጅ ማድረግ ነው ይሄ ትክክል አይደለም አንተ በብሔር ፌደራሊዝም የምታምን ሰው ነህ ስለዚህ ይሄ ነገር እኮ ከብሔር ፌደራሊዝም ጋር ከኤትኒክ ፌደራሊዝም ጋር የሚጋጭ ነገር ነው አይመስልም ወይ አይጋጭም ካልክ ደግሞ ምንድነው ምክንያቱ ብለህ ጥያቄ ጠይቀዋለህ ከዛ እየጠየቀው እንትን ትለዋለህ እንጂ እንደዚህ ተናገርክና ሁለተኛ አላናገርህም ብለህ ኮንነህ አይሶሌት የምታደርገው ከሆነ በቀለ ገርባ እኮ በሚሊዮን የሚቆጠሩ ተከታዮች አሉት ልክ እንደ ጀዋር ልክ አንተ ነጉዬ አፄ ምኒልክን ትወዳቸዋል አይደለ ጃንሆይን ትወዳቸዋል አይደለ እኔ እኮ ፎልት አልሰሩም እያልኩ አይደለም ግን ኖ እዛ ውስጥ አይደለም ገባ ያለው ነጉዬ አባባሌ አልገባህም ልክ አንተ አሁን ለምሳሌ እሱን ሂስቶሪካሊ ተውና አሁን ዶክተር አብይን ትወደዋለህ አይደለ ትወደዋለህ ምንም ችግር የለውም ውደደው ፍቅር ጥሩ ነው ልክ አንተ ዶክተር አብይን እንደምትወደው ጀዋርን የሚወዱ በሚሊዮንስ የሚቆጠሩ ሰዎች እንዳሉ ታውቃለህ ኢትዮጵያ ውስጥ አይደለ በሺህ አይደለም በሚሊዮንስ ስለዚህ መጠንቀቅ አለብን ጊዜው የዘር ፖለቲካ ነገር ስለሆነ ገና ለገና በሀሳብ አልተስማማሁኝና ጀዋር አሸባሪ ነው እንደዚህ ሰው ገሎ በዚህ ገብቶ በቀለ አሸባሪ ነው ምናምን ስትል ነጉዬ ከልቤ ነው ወንድሜ እኔ ታውቃለህ እኔ የነ ጀዋር እንትን ቤተሰብ አይደለሁም ታውቀኛለህ ግን ነገሩ በጣም አደገኛ ነው ምክንያቱም በሚሊዮንስ የሚቆጠር ቲፎዞ ያለው ሰው ልክ አንተ ዶክተር አብይ ስትነካው እንደሚያንገፈግፍህ ማለት ነው ነጉዬ እነሱም ጀዋርን ወይ በቀለ ገርባን ወይ መራራ ጉዲናን ስትነካባቸው የሚያንገፈግፋቸው በሚሊዮንስ የሚቆጠሩ ሰዎች አሉ ሀገራቸው ስለዚህ የሁሉንም ሀሳብ አኮሞዴት ማድረግ መቻል አለብን መቻል አለብን በአሁን ሰዓት ነጉዬ ከዚህ በፊትም ተናግሬያለሁ ልዩ ኃይል የሚባል ጣጣ አለ ሀገራችን ልዩ ኃይል የሚባል በዘር ኦርጋናይዝ የሆነ ጣጣ አለ ሀገራችን ትግራይ የተፈጠረው በዛ በልዩ ኃይል የተነሳ በምንም አይደለም ስለዚህ ትንሽ ጥንቃቄ ያስፈልገዋል ማንን እንደምንኮንን ማንን እንደምናገር ምክንያቱም አሁን ሁሉም ዘሩ የተወሸቀ ነው መጠንቀቅ አለብን
ጥንቃቄ በጣም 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 ጥንቃቄ የሚያስፈልገው ነገር ነው። በጣም አሁን አንድ ነገር ጋራንቲ ማድረግልን ነገር እንደሆነ ታውቃለህ ለኩዬ ወደድንም ጠላንም ማለት ነው። በቀለ ገርባ፣ ጀዋርም እነ ሐምዛ እነ እስክንድርም በተለይ እነ ጀዋር ወደድንም ጠላንም ይፈታሉ። ምን አለ በለው ይፈታሉ፣ ይፈቷቸዋል። ይሄ 20-30 ዓመት 100 ዓመት ሊፈርዱበት ሊገሉት ምናምን ቆይታ ያለ ነጉዬ ይለቋቸዋል አሁን እና እባካችሁን በእግዚአብሔር እንጠንቀቅ እባካችሁን። እኔ ብዙ ጊዜ ስለ ዶክተር አብይ ክፉ ነገር አልናገርም፣ ደጋፊ አይደለሁም ታውቃለህ። ግን አደጋ አለው የምናገረውን ነገር ትንሽ አደገኛ ጊዜ ላይ ስላለን በተለይ ኢትዮጵያኖች ወያኔዎችን ተዋቸው እኮ ቅድም ጄይደን ራሱ እኮ ሂውማን ራይትስ ቫዮሌሽን አለባቸው ምናምን ብሏል አይደል? አስቢን ተብሎ ማለት ነው። ቀሰው ለታወጣተዋለ ምንም ችግር የለውም። ኮንስትራክቲቭ በሆነ መንገድ ቻሌንጅ እያደረገው መናደር የለብህም እና ቀስ ብለን እኮ እየተነጋገርን እንደውም ከጄይደን ጋር ባወራ ደስ ይለኛል። ምክንያቱም ቀስ እያልክ መግባባትን ትፈጥራለህ። እንዴት ነው ህሊና ያለው ሰው ከሆነ ነጉዬ ቀስ ብለህ እያናገርከው ለህሊናው የሚሆን ነገር እያናገርከው ልትመልሰው ትችላለህ። ገባህ ብለው ነገር ገብቶኛል። እንግዲህ ይበቃናል፣ ብዙ ቆየን። እሺ ነጉዬ ታንኪ በለን ቻው በል። እንግዲህ ይበቃናል ጋይስ፣ ይበቃል። 3 ሰዓት በላይ ሊሆን ነው። አዎ። እና እንግዲህ መቼም ያው ሁላችንም የተለያየ አስተሳሰብ ነው ያለን፣ የተለያዩ ሰዎች ነን፣ የተለያየ አስተሳሰብ አለን። አዎ ነብዩ የሚለውም ይገባኛል። ግን እኔ እነዚህ እንደነ ጄደን ያሉ እንትን ይላሉ ብዬ አላስብም። ምክንያቱም ጄደን እነሱ አኪውስ ሲያደርጉ የነበሩትን ነው አሁን ወርልድ ባላንስ እያሉ ነው የመጡት። ስለመጡ አንተ ዝም በል ይለኛል። ከብት ውጣ ማን አባን አለ። ከዛ ነብዩ ፔሸንት አለው ከናንተ ጋርና ከሱ ጋር ሄደህ ማውራት ትችላለህ። ገብቶሃል? እና ከአንተ ጋር ኮንቨርስ ላደርግ አይደለም የምመጣው እኔ። እና እኔ ግን እነሱ ግን ራሳቸው አኪውዝ የሚያደርጉትን ነው አሁን በአማራና በአፋር ህዝብ ላይ ያደረጉት። የስተርዴይ ራሳቸው ያደረጉትን ነው የሚያደርጉትን ዛሬ የሚሰሩትን። እና እንደዚህ አይነት ሰው ደግሞ ወደ ሰላም የሚመጣ አይደለም። ትናንትና አኪውዝ ካደረግ ዛሬ አትሊስት እንትን ማለት ነበረበት። ስንበል ይለኛል እንዲህ በገንዛ ቤቴ ደግሞ ይሄው ምን አባልት ሆነ። ሄድና ፕሮፋይልህን ቀይረህና ደግሞ ፕሮፋይልህን ቀይረህና ዶማ የታባ ዝም በል ራስህ እዛው ዝም በል አፍ እዛው ሄድና አፍህን ከምትከፍትበት ክፈት። እና ምንድነው ራሳቸው ያደረጉትን ነገር ነው ራሳቸው እንደዚህ ጄኖሳይድ ሆነን እያሉ ሲሉ ቆይተው ራሳቸው አሁን ጄኖሳይድ እያደረጉ ነው። ጄኖሳይድ እያደረጉ ነው ራሳቸው። ወይም ደግሞ አለማድረግ ነው። እኛ ከዛ የበለጥነ ሰዎች ነን፣ ማድረግ እንችል ነበር ግን እኛ እናደርግም ማለት ይችላሉ። እና ደግሞ ይሄ ደግሞ ምንድነው የሚለው ፋኖ ነው የገደላቸው እነዚህ ሰዎችን ደብረታቦር ላይ ራሳቸው ጌታቸው አሰፋ እኛንን እያሸነፍነን ደብረታቦር ልንገባ ነው እያለ ፋኖ ነው የአማራ እንትን ነው የገደላቸው እያለ ይነግረናል። እንደነ ቲፒኤልኤፍ ያሉት ያለ ይነግረናል። ምን አባ ሌላ ስራ የለኝም፣ አንተን ብሎክ ማድረግ ብቻ ነው፣ ያንተን ቴክስት ብሎክ ማድረግ ብቻ ነው። ስጽፍ ልይ አልፈልግህም። ንፍታዛ ነብዩ ከራሱ he can give you his personal message, he can give you his personal phone, I don't care። ግን ከኔ ላይ ግን ከየመጣ ግን
ይሄ belligerent incoherent የሆነ አርጊውመንትን ነንሰንስ የሆንክን እየመጣህ አትነግረኝም no more no more every እንትን ጻፍ አንተ ታይፕ ታደርጋለህ ሴንቴንስ እኔ ደግሞ one click I will remove your text ገብቷል አንድ ቴክስት አንተ ጻፍ full አንተ ጻፍ ንፍጣ ደግሞ ጻፋ እና ራሳቸው አኪዩት ያደረጉትን ነገር ራሳቸው እኮ ናቸው እና ዶክተር አብይ የሰራው ስርዓት መጥፎ ስለሆነ እነሱም መስራት አለባቸው ሂሳብ እናወራረዳለን ብሎ የለ ሂሳብ ማወራረድ ከተባልኩ ዶክተር አብይ ነው የገደለልኝ እንጂ አማራ ህዝብ አይደለም የገደለልኝ እና እሱ ጋር ሄደ ባላንስ አለ ከሱ ወታደሮች ጋር ሄደ እንትን አድር ፋኖዎችን እንትን ፋኖ ነው አይደለም አማራ ክልል ትግራይ ክልል ገብቶ እንደዚህ የሰብላችሁን በቆላችሁን ያጠፋው ታዲያ የአማራ ህዝብ ኢኖሰንት ሲቪሊያኑ ምን አደረገ ራስን ያልከው ፋኖ ገብተው እንደዚህ በቆሎ እንደዚህ የዘመዶችን በቆሎ እንትን አሉት አልክ ካለ ፋኖን ግደላ የአማራ ሚሊሺያን ግደላ አማሩ ሌላውን ህዝብ ምን ሲቪሊያኑን ምን አስጨረሰ ጥፍራ አትምጣ አልወድህም መሽገራ የታባ እና ታንኪዩ ብያለሁ ጋይስ ይጋይስ ብዙ ቆየን ግን ያ ተብዛዛን አይደለም ይገባኛል እና ታንኪዩ ብያለሁ ጋይስ have a good day everyone ይንፍታ ሱ ብሎ ደግሞ እንትን